дӀаяккха, хьо мусульман, хьо соблюдать деш, валлахӀи, Афганистан охьавулло, цхьа проблема яц. Шарикат долчу охьавулло. Вукхарна санна тӀехьа мийра а ца бетта хьуна. Мохь бетташ волуш буй, царна мийра бетта, хьоьга хӀума а ца бу, хьуна мийра бетта, сейчас хьо гнейднаш Ӏехина ву, хьоьга хӀума а ца боху, хьо нормально хета хьуна цаьрга хьаьжча. Но хьуна реза ву боху, деза боху, ахьа шарикат, ой, тӀаьхьа цу тӀайкӀел Афганистане охьавулло, тӀаккха хӀора дара, цаьрга хьо бо ца дохуш, хӀу еза хан, хьожур вара со. И хӀума дан ца ло, и хӀума дан долуш цхьа а вуй оцу агӀор, и власть хилла, я гӀуллакх хилла. Дагадоуьйтуш ду-кх вай, кефиршна гӀо деш ду-кх вай. Жуьгти ма дуй вай, нохчашна. Хьалаваьлла вац и. Афганистанехь хаза дац, цхьа а грам постоянно тӀемаш движение, цигахь вадам сих цӀа вахало ду, И деза боху цара, нохчийн къоман, и паргӀато еза бохуш бу-кх уьш, вай хьовсур ду-кх кхарна, и еза ца еза. ПаргӀато яц, и наоборот, тӀом бу. ПаргӀато ма ю, постоянно. Царна хазахета, цӀий Ӏийнош хазахеташ ма бу уьш, вай Ӏийно йиш йолчу дӀахьовсур бу-кх уьш, цундела ма проблема яц. АллахӀе гуреш болчу дӀабовлуш бац уьш, ша берш тахана дӀа ма долар, хӀинца дӀадолуш ма долар. Мила? Халиф, кхиниш ца летча, шаьш вовшаш летча, шаьш ца летча, кхиниш летча, иштта лаьтташ дуккха ю-кх хьайна хаьа хьуна. Цига боху бара, и кху дуьненна мел йолу ваххабизм, ца ваххабизм, цига йоцуш хӀун ю. Цига иштта постоянно тӀемаш ю-кх уьш. И вовшаш летча хӀун или иначе кхиниш хьан боху, кхеча тӀе етта. Ан, то дукхаш дуьнен чохь вай бен вовшаш цхьа а ван ма вац хьуна. Любой проблема юкъахь нохчи ву-кх вовшаш, дехьа-сехьа ваьлла дац, вовшаш снимать йиш дац, мелла гайта гӀерташ ша, мелла ву. Шинна а ву лечу ву. Вай дукха Иср ву, шен цец инзар ваьлла, видео. Пехкун биллани. А вай байра сам дукха декъаделла, бакъдерг деза, хӀинца хӀара хӀума создать динчу наха вообще чугӀо движенеш. Суна иштта разносторонний хир бу аьлла ца хетара нах, как бы цхьа вай нохчий а ду, Делахь, тхан хӀара определённый велахь цхьа мостагӀа ву, тхан хӀара хӀума ду, хӀара ду аьлла, сан дагахь, ну, сан дагахь дара кхин, типа того, иштта хир бу-кх нах, оказывается, совсем по-другому. Делахь бекъабелла нохчий а дукха разносторонний. Делахь бекъабелла. Цхьаберш. Оцу дин тӀехь в любом случае барт хир бац, мел чӀогӀа дийцча, баьхча, укх дийцча, цхьаьнниг цхьа кхидерг деза, укхунна кхиерг еза, хӀуллениг цхьа вообще хьанах теша ца хууш ву. Цхьа инзаре мос метте вала веза бохуш чу гӀерташ. Хьал бераш царна, зударий царна тӀаме кхуьллу. Чёрт возьми, кхара гӀо леладо. Валлахь, цӀа мукъа а Ӏийса, и маьӀна вогӀий, действительно, хьажа Ӏаш, тӀаккха ма цу тӀаме воьдуш вала Ӏаш, хьан баьхкинехь. Ца баьхкинехь, Ӏад хьайн чу а Ӏе. Всю жизнь ле а бойтуш, нах ма буй хӀаллакбеш. Вай тӀом дӀаболабелча, ма дӀа чу а кхуьйсуш, жихӀад ду хьуна. Валлахь, и вай дӀабоьхкинарш ма бац уьш, жихӀад ду бохуш. Ши жихӀад постоянно цига велла бен вац, Ӏарбо гӀазотехь хуьлуш ву, и веза а ву, и шадерг ду. Ткъа вет вай кешнаш ма ду дӀадоьттина, значит, теттан боьрша хӀуманех, конкретно. Вай къомах самый элита. ТӀаккха. Уьш лара ца мега. Цхьа хӀун яхьа Абу Хьасан, Абу, не знаю кто, уьш лоручул. Эццахь бан ма бу вайн церш яхар, орта къонахий кӀентий кхелхина. Дийна чекхбевлла, кхелхина. Дала гечдойла царна, Дала декъал бойла уьш. Уьш бу къонахий. Вай мостагӀий гӀазкхий бу Россия. 2023 годехь хилла ю-кх, 2023 годехь. Хьо велари, легенд, хӀокху интерес ду гӀай шуна. 2023 годехь хилла цхьа видео ю. Бехкун била. Публиковать дина цхьа видео ю, суна сийсара бен гина яц. Мила ву цхьа Сацалинский, открыто ду, телевизор чу вахе, короче, эфирехь, цхьа шо хьалха, ши шо хьалха, 2023 год. Тхан хӀара план ю, тхан хӀара план ю, тхо хӀара да дохку боху. До цхьа Украинехь цхьа движение вовшахтоьхна ду. Юххе вахе ош. Важа воху цхьа Ингушетехь, цхьа Нохчийчохь цхьа движение вовшахтоьхна вахе ош. Юха хӀун агӀор беш бу. Ош цхьа скачкашкахь санна ду, цхьа шайн муьлхачу агӀор чекхйолу хьоьжуш ма бу нах ду. Вана де гуш дац де ду. Цхьа шо, ши шо хан ю-кх, и къамел дина прямой экранехь, массо а нагахь гуш телевизор чу. Тхо оха дийр долуш ду, тхуна да лаьа, тхан да маста йора бохуш. Вай со хууш вац вообще ду. ХӀара мича даьлла Дала мукъане ду. Хьо шена тӀе хьарам ша шена луъург хьуна тӀе дийр ду бохуш хилча, цхьа суна хаьа, ницкъ цхьатерра бац, короче, йиш йолуш хуьлу, йиш йоцуш хуьлу. Тахана суна далуш хӀумма доций хаьа суна. Хотя бы хьекъал мо а ду хьуна цхьа. Сан нисдан мегаш дац ду хьуна цхьа. Зене ца хила ца мега хьо, хотя бы пайден вацахь. Цхьа вон эккха ца эккха, цхьа урс маьрша цхьа отта, топ ца тохха. Иза доцу боху, буй цара дуьйцу теш леш бо. И нах бел дӀабоьлча, гӀоле долуш ду. О, Дала хӀора дийна печать биш ма бу уьш, короче, вай, со тахана 40 кӀезиг хан ю сан. 200 хьабиллина ду хьуна, дуьне дуьйцучхьана дуьйна. 96-го года 10 шо хуьлу ю тхо сан. С 96-го года, короче, и нах ду хьуна, дебар бехи гуш хӀума дац а. ТӀе таьӀа бойуш бу уьш вовшийн, тӀе таьӀа дебаш бу уьш, короче, вай. Суна бац. Инкубатор ю хӀетте. Родительши бехк бу, беш, уле дӀа Родительши бехк бу. Метро бохуш беза, телефон шо уле ду, хьаьнга ду хьажа беза. Второй ю шайн кӀанта травма, вай та кӀант вийна орца даьлла. Идис било ю. Нийса хьажа веза дера обязательно бераш. ХӀун леладо чохь, телефон чохь, миччуьйла хӀун леладо, полностью проверка еза шен доьзална. Иначе тӀехь бала хуьлу цунах цхьа шен хенахь хӀуналла ца дича. Цу юкъе болу кхин гӀуллакх мел доцуш. Хьо ваха ма ца оьший цӀахь хьан, хьо ма лайши лайк хӀоттийна цӀа, суна цхьа комментарий язйина, цхьа палле йой. ГӀурт хуьлу цунах вообще. Цундела берашка обязательно хьажа беза. И шарӀаца деза, царна мила дӀахаьчча бен дац хан. Хьуна-м цхьа оцу и шарӀ тахана кхара дуьйцу, валлахӀи, вай дика а ву вайна, вай иштта вайн нахана юкъа даьллачу наха. Суна-м ца гина цига цхьанна а Ӏарбой хӀумаш хьадахкош, хӀумаш къастош вай. Всю жизнь цхьа спокойно век хьадохуш долу хӀуманна царна къаста деш хила дукха баккхий нах, ша мел долу адам хӀума вовшах а кхетий. Дас-нанас. Вистхилла. Дас-нанас кхето деза бер олуш долу хӀумаш. Цхьа масийтта цу хӀуманна юкъахь нисвелла ву со, да, иштта хезна ойла гӀиртина цуьнан. Дас-нанас кхето деза бохуш дӀадаьлла дукха хан ю шуна хӀара. И да-нана дуй, иза до Сибрера дуьйна хьайолу, оцу Сибрера хьайолчу темехь дуьйна дӀа, уже и дов, тӀом, и Ӏалгош кӀордайна дац, просто иштта цхьа дуьнен чохь иштта цхьа хан яккхийча бу и баккхийнаш дац. Цара бохург деш бац и доьзалш. Уьш беш бац дуьйна цара дуьйцуш. Царна тоха а ца лаьа, Ӏовжо а ца лаьа шен доьзал, лазо а ца лаьа царна, цхьаьнниг цхьана хӀуманна юкъагӀерта а ца лаьа царна, кхетий, царна просто тӀеха бала а белла, дӀабула лаьа царна дуьнен чохь нахана дац, дов дезаш бац и баккхий нах, переменаш езаш бац, измененеш езаш бац. Царна кӀадбелла уьш, къарбелла уьш. Царна къизалла гина, царна хаьа, любой хуьлуш бу хийцам, цхьа къизалла ца хуьлуш хир боций. Хьо дика ву, хьо дика ву, ну, догахь хьо санна баьӀ ву, зуламица шена луург толо гӀо ца дош. Царна хаьа и цаьрга опыт ю. Дика царна веру на сваттина, бехк ма белла. ХӀинца сус боху кхин сайх лаьцна. ХӀинца деций, Делахь, агӀойне со иштта кху хӀочу вер вац, дехьачу вер вац, со гӀертар вац аьлла, хӀунда аьлча со-м со вигча вига виг, валочу вала вин, чогӀучу чогӀа вин дац. Со-м хӀочу вала йиш йолуш ваьлла вац вообще-то. Цунна Ӏа ца ло гӀерта со дац, адамалле дохуш долу хӀума дац те, хир долуш дац те хьуна бохуш, хӀунда аьлча чохь доьзал болу дела, кхий долу дела, веший, иший доьзал болу дела. Зуьйцург ца товий хаьашна. Дас тӀаьххьара, хьажа, кӀант, хӀинца суна сан дин хийца ваха яц, суна ахь деана дин ца девза. Иштта тхан дайша, ден дас дуьйна, сесна воккха хьаьжча, и цо деана долу дин, и девза шена, мухха делахь, и девза шена, шена зуькар деш, шена шовкъ йохуш, шена самукъа а долу. Шена иштта, короче, и сагӀина хӀума луш хазахета, гӀурба дуьсуш хазахета, кхин хета, тхан нанас шена вирд доккхуш хазахета. Массаьрга хӀиттина кхин дойна ца вуьйш. Муха ду, хӀун ду те, муха кхаьчна те соьгара бохуш. Иштта цхьа хӀораммо шен луург хьааьлла. Юха ас аьлла, вай цкъа хьалха вай адамаш хила деза, Дала дуьнен чу хьакхавелларг. Цул тӀаьхьа вай хоржур ду, дин хоржур ду, бакъдерг хоржур ду, харцдерг хоржур, кӀезиг хӀума дац. Суна тахана сан бехкам бира, цхьа баха дийш нисло кхара. ХӀинца со чохь хьара доьзал бацахьара, со, может, Делан тоху цхьа ирх улле велла хила там ца лууш дац. Я цхьа топ тоьхна хила там бара, нахана зим ас дийр дацара, гӀазкхичун наха суна далур дац, уьш бехкам белла. Сайна хьан зедина волу даг нисса цунна дуьхьал зедаш ду аьлла, ара ца ваьлла, цунна цхьа просто хӀумаш лелалур дац цунна букъ тӀе яхьаш цхьа. Хеча кхин некъ ара а баьккхина, хӀара некъ лелалур бац цунна. Цундела цунна адаман зе ца деш, цхьа теркаш иккхина, цхьа аварийн перан дӀакхетта велла, со дӀаваьлла хир вара, дуьнен чуьра дац, оцу хьоле ваьлла. Ну, со дӀаваьлча а пайда бац, цо чо хьалакхуьуш йолу хӀума ши дац. ТӀаккха нийса ма дац, короче. А тевашига аьлчи, дӀаяьлла иблис дин дай оха дӀахӀутту. Накъостий аьлчи, короче, жин даьлла оха дӀахӀутту. Дас дуьйна хьо оцу юкъа гӀертахь, шо хӀокху чоьга вистхир вац боху. И, тӀаккха вон кӀант хилла ма вац, сари къамел дала. Вообще, ваш сан диъ шу воккха ваш ву сан. Хьо юкъа гӀерта, дийр юкъа гӀерта тӀогӀун. Сибрех хӀалло Ӏаш наш уже почти бац с Богом. Инс родитель после себя родитель. 3000 телефон шу, уж дура ситуацию, ю, и новости аш Инстаграм массана. Цхьа чуть-чуть цхьа пример хьа лаьцча бешан, хьо картин гуш хилча, цхьа хӀума дӀакхачо ма дийна, хьовсал, чу ма довлаш, хьо ма довлаш. ХӀара ма ди, важа ма ди. Цу родительчу корта хила беза, да, если корта ца хилча, ца дийцало, ю шаьш а бу-кх вукхунна веза. Сибрех берш дӀабойла биснарш, биснарш, бан болуш бац. Сибрех хилийра бохуш, иза пусти дайш ма яцара вукху. Оха ло Ӏайшан битта беш корта бе даьтта муха боху. Кхеташ вац аса дуьйцу, со ваша, хьо кхеташ вац. Вай дай бохург ду, хӀинца Ичкериг аьлла, сехьа болу бууш, уьш хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманашна, и бусулба динехь ахь лаьцна дуьйцуш долу хӀуманна, иза хӀуманах уьш тешаш бац, уьш ваххабисташ бу, галбевлла бу, тилбелла бу, шу, например, хьо чохь беш, вообще Делах тешаш бац, вообще шу Аллах вообще признать вуьйш вац, пророкна луьйш ду шу, церан шайн даг чохь цхьа аддан цӀена хӀума ду. Хьовсалуш бац вообще ахь дуьйцучуьнга, дочо дуьйцучуьнга, царна тумсо ца веза, царна вообще и Сулейманов, Эдалбиев, хьанна хаьа, цхьа разный фамилияш ю кху заграницаш кхуллуш йохуш. И нах признать биш бац цара, шу нах признать биш дац цара. Цара шай и суьлхьа даккхар, и ламаз дар, марха дакхабар, и сагӀина хӀума ялар бен оццул дехьа даьккхина долу дин оцу наха признать деш дац. ТӀаккха цара и мичара хьаоьцу соответственно, хьоьгий, соьгий масала передать дан. Цхьа ладогӀа ца деза и мича догӀа, и хӀокху хӀума ду хӀара аьлла. Дуста ца деза. ХӀун дӀаеллуш ца хилча, пайда буй хьайн даг чуьра неӀ кхин хӀума чу даийта. Оцу чохь дерг дӀасадатта, полкаш тӀе охьадиллинарш лаьтташ ду хьан тӀе чан диллина, хӀун ду ца хууш. Оцул дехьа болуш бац и нах, хьо дукха ваккхий ду ас хьоьга бохург. Таханлерчу дийнахь диъ шо воккха ваша ву сан. Хьаста что группе чохь сан тӀе нисвелла суна что чохь, латин телефон йолуш. Тхойшинна дӀасаош, дӀаош, схьаош хӀума хилла. Диъ шо воккха ваша ву сан, дуьнен чу цхьаъ бен ван вац сан. КхетӀо цуьнан дуьхьа вала реза йолуш дукха веза суна, хӀоранна везаш хир ву уьш. Со иштта объяснить дан гӀерта, Делахь хьенех, со иштта гӀиртина лелла, иштта валаш шийла йолуш, йовха йолуш, хӀун хьолехь, и ламазаш дина, тӀек-тӀекъала дина уьш, 100 ракаӀат дина, кхетий хьо суннат ду аьлча, кара суьлхьанаш ас дӀа а хӀоьттина. Массалийра ма дина и хӀумаш. Марханаш кхаьбна, мел марханаш кхаьбна, массеран хилла истори ю. Ас бо деггамаш лелийна ас боху. Аса дӀахаьттича, соьгара дац ца олу боху ас. Да ду, тӀелаца а деза олу. А бехк бира суна, тӀе ца лацало боху ас. ТӀаккха и шен панике ваьлла, короче, да, тхо движение аьлла, тхойшинна стичка иккхина, дуьйцуш товш дац и, ну, тхойшинна стичка иккхина. Ас боху, хьо дукха вахарг, хьо тахана ца кхета со боху ас. Ва хӀаллакьхуьлуш ду боху ас, ва хӀаллакьхуьлуш новкъа тӀе даьхна ду ас, дӀадуьгуш ду ас тӀехь. Ва хӀоранна чохь доьзалш бу. Ас хьоьга кхин хӀумма а ца бохура, шу цхьаьнниг дин хийцаде ца боху, шуьга ламаз, со соя а вуна, ламаз деш, сайн кхаьбна, шен мара кхобуш. Шух ваьлла суна кхин ваха меттиг бац ца боху, шу гӀучче гӀур ву со, жоьжахати вода, ялсамани вода, бидӀачи кхалла вода дуьнен чуьра дуй. Шу сан цӀийнан охӀла ду боху ас. Ткъа зим самавале, ойла е, ванах, суна хӀан тӀелацо ду те, я дац те? ХӀан-хӀа, и хир долуш ма дац. Ас боху, со бан де, бо 97-й, 8-й годахь хила ма хилла уже боху ас. И миччахь хенахь дуьйна, хӀокху цхьана ког кечйинчул тӀаьхьа дуьйна, хила йиш йолуш хӀума ма ду. Любое время хила йиш йолуш хӀума ду-кх и, всё, Сирехь хилли, Афганистанехь хилли, особенно ю. Ткъа иштта хьажа, ойла хӀума дехьа аьлча, хӀан-хӀа, реза вац. ХӀунда заблокированный ву шен хӀуманна тӀехь. Блок тоьхна цуьнан полный рост. ТӀаккха Ӏовдал ву бохуш дац цуьнга. ТӀаккха ас и Ӏовдал ву аьлча, сайн да Ӏовдал ву бан деза, сайн деда Ӏовдал ву бан деза, нохчийн къам Ӏовдал ду бан деза, хуьлу ас и Ӏовдал ву олуш даьлча, со цхьаъ бакъ хилла. И ала вариант яц, бесстыжий хуьлий. ТӀаккха ас боху тӀаьххьара, хьажа боху ас. О дуьнен чохь последний ас вас йийр йолуш стаг ву хьо боху ас. Последний вас йийр йолуш стаг ву, хьуна со вевза боху ас. Ас дуьнен чу яьккхина хан хьуна со вевза боху ас. Сайначул дика, хьуна дика дан гӀиртина со. Мел дукха сайн хӀума ца тайчи, са еш зе хилчи, къурд бен накъа Ӏаттийна со боху. Вайшинна юкъахь барт бохуш ду, хӀума ду-кх и, кхин хӀума ца хилча боху ас. Шина вешина юкъахь нанас дена вина волу барт бохуш хӀума ду-кх хьуна, кхин хӀун оьшу боху ас, и хӀун ду хьажа, уже хӀун ду хьажа везаш ву-кх и цхьа, уже стопроцентный гаранти ю-кх хьажа везаш хӀун ду. Дуьнен чу цхьаъ бен оцу вешина юкъахь барт бохийна, дена кӀантана юкъахь барт бохийна, дас дина боху, девашас иблис ду аьлла, хӀара стаг бала галваьлла те? Йохо цхьаъ дуьйцу де аьлла. Стаг хьажжал бахьана мукъа оха тӀелацахьара. Иза ца лоцу тӀаккха, хӀун дан деза? Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар! ТӀаккха и нах и церан берший жихад ду бохуш, дӀа а буьгуш цигахь бахийча, ши копеек хӀума ду аьлла, ца хеташ, бакъдерг дийца. Пускай умирают. Делла, тӀаккха вай адекватный болу нохчийн къомах уггар адекватный болуш дӀабойр боху, хӀара хьаьрбалаш буьсур бу-кх вай идахь. Уьш зуламе бац, уьш пока уьш хӀумма кегош бац и нах, уьш шаьш цхьа дуьнен чу шайн хан яккхийча бу цхьа сатийсам болуш, цхьа тешам болуш, кхерехь болу хӀумма эша ца оьшуш. И нах бац зуламе. И нах къестош болу нах бу вайн, юкъа зулам деш болу нах бу вайн балех боллуш. Вай нийса 30 шу хьалха, 40 шу хьалха, вай барт болуш, Ӏа ма делла вай, и дин мегаш, кхин мегаш, и зукар мегаш, ламаз мегаш, ца дичи мегаш, дичи мегаш, къаркъа меллаг мегаш дуьйна. Шайн къайлах цхьаьна ваьлла мелчхьана, оьзда волчу ца лелчхьана, иштта хӀума дӀа а дуьрзуьйтуш, 30 шу хьалха, 40 шу хьалха, короче, Ӏийна ма дай вай Ӏалуш, даха а луш. ХӀинца хӀунда ца Ӏало вай? ХӀокхарна и дин хӀунда ца мега, вукхарна важа дин хӀунда ца мега? ХӀара хӀун ду дан мукъане? И суьрх хьийзош, зуькарш деш, и нах буй, олеш койхуш бу, и нах опасный бац, и но жихад ду хьан бохуш, и козлопаш, уьш ю опасный. Уьш ю дӀаяхийта. Суьрх хьийзош, кхочче суьрх хьийзадеш Ӏийр ву, и тӀехь ваша ма вита. Пускай че суьрх хьийзадайта. И ну хьан бохуш берш бу, уьш бу дӀабаьлла нах. Бахш лехар ю, уьш мичахь бала. Уьш хӀинца, валла, хӀинца параллельно хьалакхуьуш бу хӀинца. Кертахь шиъ-кхоъ доьзалхо вуй, анчваьлла. Цхьаъ, короче, левый хуьлуш ву, уже цхьаъ правый хуьлуш ву, цхьаъ цхьа хӀуманна тӀегӀерташ хуьлуш ву, цхьаъ цхьа пекъар хуьлуш ву. ХӀора семья чохь уже йолуш ю-кх и теченеш, цхьаъ а кхин вариант йоцуш. Вообще, цунна дукха вежарий бу, цунна дукха ши вежарий бу, цунна, короче, вообще вовшийн отношение цхьаьна ца йохуш дац оцу хӀуманна тӀехула. Важа бан дӀаваьхьа ву. ХӀара, короче, вообще ву а вална тӀехь ву. Короче, дакъаза ма болуш дуьйна. И нах совцо мегаш бац те, и Миру, и Сослинский ву, и Абдул ву, и Мабдул ву, и цхьа обезьянаш ду-кх, одним словом, короче, да, шен бехк хӀун белла, шен цхьа чувство верующего сан цхьа трогать йина, да, со и нерв хьайн лууш вазар жу. Цхьа суьйли обезьянаш дац. Шу Ӏаддадите, короче, цхьа шен семья чу хӀу ду хьа усиш, короче, дукха дахаш дуьйна. Ва хьан ваша вац и, хьо муха хуьлу, хьан вешан цӀе барт ца хуьлуш дуьйна. Любой хӀуманна тӀехь, дуьнен чохь любой хӀуманна тӀехь барт хир бу ша, таг ваша, таг дуьйна. Зуламе тӀехь доцург, шен доьзалца. Зулам деш ваьлла, зулам ма де ала кхета вир. Цхьа разный обезьянаш шен тӀе а хӀиттина, короче, толпами, кучками, короче, шу лела мукъане. Хьо со егге дӀайолуш ма ю дуьнен чу ду, а дуьчу долу цӀоган хӀун ду ахь? Оцу цӀоган бала бита гӀерта хьо, ахь тӀаьхьа тесна кхиош долу. Кхиош-м ай да дацара, короче, дац, и йолаелла езаш, короче, цхьа хан дӀайоьдуш ю-кх церан. Короче, къа дац оцу бере дуьйна, сан хӀун дика боху кечбеш ву хан Ӏуьйре. Хьо Афганистан я гӀерта хьо, хӀун дан гӀерта хьо? Ишшо кхаьчча, йоӀ маре юьгуш дуьйна, га ца гина хӀинца дуьйна, Далла закон ду аьлла. Делан хӀума, Делан нахалт хилла, короче. Хьо сан иштта, и хӀун таг хир ю, и хӀун хир ю вообще дуьйна? Барх ишшо ду, бер, короче, цунна тӀе и коч йогӀа эхь ду-кх, Делан къонах ду, дуьненан хьалха эхь ма ду и. Цуьнца вехар ву, Ӏийр ву бохург-м хьехор дацара. Ас боху. Со, хӀокху Сослане, хӀокху Сослан керла фатва ду цо. Девушке нельзя носить откровенную одежду перед отцом. Некоторые молодые девушки с красивой фигурой носят обтягивающие брюки и короткие топы. Выходит к отцу так одетой. Отец тоже молод, может соблазниться, не дай бог. Если он её обнимет или поцелует, дьявол может искусить. Призываю девушек не носить неподобающую одежду перед отцом. Декъа Дела яхь, натуральный петух юкъе мел елла. Ӏарбаш юкъахь ду те церан и хӀумаш, уьш да тӀе гӀерташ, бе йоӀан тӀе гӀерташ, хӀума хир ду? Ца хилча, я так понимаю, ца хилча, я так понимаю, ца хилча, хир дац цара, шуна магийна бац, шуна, ну, йижарий, туда-сюда. По всей видимости, действительно. Иштта, и хӀу, коьрта чохь барьер яц ахча. Шу ца кхета царна оьшуш ду и, не женитесь на мать, на дочь, царна оьшуш ма ду и. Халиф, суна хьакхосса в личку, и цхьа гайтинарг. Эцу оьшуш ма ду, чӀогӀа оьшуш ду, Ӏа дита иза цаьргахь. Запрещены ваши матери, ваши дочери боху. Цара хьагойтуш ду цара? Кхин хӀума цхьа, и цхьа интересный цхьа хӀума. Цунна исло, хиджаб лело еш ца волу цо дена хьалха, да волчуьра дӀа ма дели иза, долуш. ХӀинца и магам ца до и да. Ден йоӀан хӀума дагадогӀуш хилча, тӀаккха кӀант шен ненах ларвала везаш хьал ма хуьтту цига. Вообще гена догӀуш ма ду. Аьлла дац цо хьехам баьлла. Дена даг ца даийта бахарг. А, кхеташ вац просто. Принимать дой хи белла хьалуш ду. Дукха кхеташ вац. Пиша и 20-30 лет хьал хьакхвесна, нохча принимать ю хьажа. Юха суьйли получить бина. ГӀалгӀашна вайна хьакхвесна, вежарий бу. И пиша вай принимать йина, юха чам кхетта, елчкхий хьа а вуьцур йолуш бу нах бойла вайн юккъахь, эзарнашкахь. ТӀаккха сийсале видео бах бу боху цо, ставка шаьш муха еш. ТӀаккха хӀокху а болу хьа. А суфисташ буй ду, со доккхуш кхин деш хьош беш. Вообще, зуламе нах бац, уьш чойне нах бац, может, цхьа юккъа вала там бу царна. Ну, это не толпа. И дӀатепа ош бу нах буй. Царна тӀехь туьйлар юхи а царна. ХӀара яьлла йолу движение. Шаьш хьалха йоккху практиковать шег ю, салафизм ю, ю. Всё. КхидӀа пиша ду шуна дениг. ХӀара ялий, важа ялий, дениг лаца, йоӀе ма хьажа, йиша ялий, зуда ялий, лулахо ялий бохуш. Хьакхуьйсуш ош бу, кхетий дӀайоьдий хууш. Ша Делан латта хилийла цаьрга, ша Делан дахар вац, со-м реза, короче, цӀа а хилла а ма вац, я хир ма вац. Шен луъучу ара ваккха, шен луъучу ваккха дуй, со вега бехар вац. До такой степени боьха ду и дин. Дуккха хӀума ду-кх. Вай нохчийн паргӀат нах бу уьш, дашо а дала, уьш Эмире ладогӀал хӀинца тахана, эмир Суба хьовсал даӀват. Телефон тхала ду. Хьал, кел фатва дайтин тахана пятница, рузбане. ЛадогӀалаш. Хьалха долу, хьалха болу, бӀаьрг хьалха болу, цӀенош хьалха долу, дуьне хьалха долу. Цул тӀаьхьа уже шадерг дӀадаьллачул тӀаьхьа, кхин буьйсанна чу вийзачу хьан дог догӀехь, салам дан кортам тухур бу, и всё. Иштта оцу гӀоле дӀахӀоттийна ду тахана вайна юкъахь долу хьал. Окху чохь тохара хьалха вай чат йолуш, ас ешам ца йийшира ас, ну, вай цхьана ваша волу. Хьа а кхуьйсана, ас цхьана юкъана билгал яьккхира ас, оцу хенахь вайнахский элира ас, Чеченский демократический партия аьлла. Партия ю боху оцу Европехь. Ас соьга хаьттича, цхьа шайн по взаимодоговорённости, суна хьайтахь иштта ша, цхьа мел а, бусурба дин тӀехь чӀогӀа ваха ву аьлла, билгал ваккха. Закаев вара, акхар вовшийн барт бина иштта цхьа бекъа а белла, сурт дуй теша аьлла. Аса дагадогӀу цхьана а вара. Оцу окхуза язйина ю, окхо Чеченская демократическая партия аьлла. Угроза исламизации и уничтожения основ нохчалла бах окхо. Позиция ЧДП, ЧДП. Шайн позици билгал йоккхуш ву. ХӀинца вай санна болчара деш долу къамелашна, хӀинца вай беш болу кхайкхамашна дуьхьал хӀинца шаьш болх бан беза, шаьш паргӀат хуьлийла дац, къахьега деза аьлла, иштта беш болх бу хӀинца кхара. Чеченская демократическая партия выражает глубокую озабоченность боху в связи с усилением риторики исламских радикалов. Суна ца хаьа, вай бу-кх хӀинца кхара буьйцуш берш буй, призывающих к строительству шариатского государства Чеченской Республики Ичкерия. Мы категорически отвергаем любые попытки навязать народу чуждую систему ценностей боху, основанную на интерпретации далёких от нохчалла, уникального кода чести и основного принципа, формировавшего нашу культуру и общество на протяжении веков. Попытки построения шариатского государства подчиняют нашу независимость внешнему влиянию боху, угрожают разрушением светских принципов, закреплённых в Конституции редакции от 1992 года, и создают предпосылки для полного подчинения арабским радикальным интересам. Чеченский народ рискует утратить не только свою свободу, но и собственную самобытность, став инструментом в руках экстремистского движения боху. Чеченская демократическая партия напоминает: только независимое демократическое государство, уважительное к нашей истории, культуре и национальным особенностям, способно сохранить и развивать нохчалла. Мы выступаем за государство, где права человека, свобода вероисповедания и народный суверенитет будут защищены, а шариат останется делом частной жизни, а не государственной политики. Мы призываем всех, кто разделяет эти принципы, противостоять этой угрозе всеми возможными путями. То есть, кхара сайга велахь ве а боху, маттаца эшалахь, маттаца эша а ве боху, бехвалахь, бехве боху, хьагучу суртехь дуй, полностью вайн дуьхьала тӀом, болх хьабе боху кхара. ТӀаккха вай такфиристаш до кхара, вайх анархисташ до вай, вайх ваххабисташ бу кхара дуй. ХӀинца оцо на протяжении веков вай лардина хьадена долу хӀума, на протяжении веков вай Советский Союзан куьйга кӀелахь долуш, цул хьалха Российский империн куьйга кӀелахь долуш, цара вайга лардайтинарг лара а деш, хьадаьхкина ду вай, самосохраняться а деш. Тахана оцу чохь долуш долу Ӏедало, хӀинца аша дуьйцуш дерг шул в 10 раз чӀогӀа, оцу чохь нохчийн гӀиллакх, Ӏадат, культура шаьш ларъеш ю полностью. Ша йолу вай крепостиш, ша йолу вай гӀаланаш восстановить еш, эггур никъ боцучийн некъаш тӀедуьгуш, полностью нохчийн форманаш зударшка а, божаршка а тӀеюхуьйтуш, воти фондар керла боккхуш, куй, черкеска, ша долу хӀума юкъа а даьккхина хӀинца. Аша дуьйцуш дерг полностью цунах тӀехь стопроцентном отношении, примерно, кхочушдина оцу чохь долуш долу Ӏедало. ТӀаккха, субханалла, шу дӀа цӀа а дахана, царна муьтӀахь долуш, дӀа цӀа а дахана, цӀа хӀунда ца доьрзу, оцунах ца кхета со. Валлахи, ца кхета. ХӀинца аша шайна еш противоречиш ма ю аша. Конституция от 92-го года. Конституция от 92-го года вай 30-за а баьхна, оцу тӀехь долу хӀуманашна шайна аша интерпретировать деш делахь, уьш чохь болчара массо а агӀора лардеш, как бы превозносить деш, хӀинца ас хьалха ма-аллара, 1500 маьждиг хьадиллина, шен ловчонгахь цара хьакхайкхош латтош ма ду. Шен ловчонга чохь бусурба дин леладойтуш ду. На государственном основе, примерно, ас дӀакхайкхина дацахь, шариатана, динна полный маршо ю бохуш, массо а агӀор хьакхайкхош лаьтташ ма бу чохь берш. ТӀаккха цӀа а гӀой, цара дӀа а кхетий. Царна, примерно, шайн пачхьалкх дӀанисъеш, дӀакхоъеш, примерно, шайн болх хӀунда ца бо, оцунах ца кхета со. Масала боху. Хьо кхетар вац. Масала, тахана хьуний, суний, шу санна болчарна дезарий, ца дезар ма дац, аса вайн в обязанность минить дина, вайн тӀедиллина хилла ма ду. Масала, тахана арабизация я гӀерта бахьаш. Масала, тахана аша нохчийн мотт хьаэцча, оцу юкъехьа, я нохчашкара Ӏарбош дӀаэцна хуьлура уьш, я Ӏарбошкара нохчаш хьаэцна хуьлура уьш. Шорта дешнаш ду-кх, масала, вовшийн заимствование, перезаимствовать дина, вовшийн вай употреблять деш дуй. Масала, бах ас, 100 лет назад вай дайша, вай наноша, вай церан духарш муха хилла, церан яздар муха хилла, церан письменность милох хилла. Царна наизусть Къуръанаш ховш, Ӏарбойн маттахь яздеш, полностью хиджабаш дӀакъевлина зударш болуш, гӀарчӀ аьлла, оьзда къонахий болуш, хьабаьхкина нах ма бу уьш, примерно, масала бах ас. ТӀаккха цара хӀунда ца дина арабизироваться, оцунах ца кхета-кх со. Тахана вай дуьйцуш дерг-м сотая часть того, что у них было, кхин хӀума а ма дац вайн тахана. Дин деза тхуна, шариӀат деза тхуна, Дала тӀедиллинарг цу тӀе кхача а гӀерта тхо бохург. Вай дайшкахь, церан дайшкахь, церан дайшкахь, иза в основе, за основу Ӏа а диллина, полностью довзуш долуш, именно оцу тӀехь руководство деш, пример, хьабаьхкина ма бу уьш, а цара хӀунда ца дина арабизироваться, оцунах ца кхета со. Масала бах вай, даже тахана Иордани дӀа а бахана, окху чохь а нет-нет вайн гуш ма хуьлу, цац блогерш кхидӀа болу вежарий выступать деш, уже 100, 120, 130, по 150 лет назад дӀаихна болу. Даже а цара а ма ца дина арабизироваться. Аша лелош дерг тахана просто динах нах юхатоха, нах Ӏехабан, нах тилабан, бусурба нахана юкъахь зулам латта болх бу аша беш дерг, буй? ХӀунда аьлча оцу Собар де, собар де. А чекхвалийта, чекх хӀунда ца валийта? Чекхвалийта, чекхвалийта. Ас элира цунна просто, бехк ма биллал. Юкъ ма лела. Динаца шайн долу мостагӀалла билгалдаккха ца доьхьу шу, шайгахь пух доцу дела. Амма оцу дин тӀе гӀерташ болу вежарий буй, церан сий дай гӀерта шу. Царах радикалаш бо аша, царах ваххабисташ бо аша, царах аша ца деш цхьа а хӀума а ца хуьлу. Царна тӀе ца кхуллуш, шуна дага ца догӀуш, цхьа а хӀума дисса а ца дуьсу дуй. СубхьаналлахӀ, ас юха а ма боху, примерно, аша юьйцучу образ жизни в десятикратном лучшем виде, примерно, цӀахь долу Ӏедало дӀахӀоттийна ма ю. Ва окху арахь тахана болуш болу бусурба нахана юкъахь зулам ца латтош, ткъа цӀа а дахана, тем более тахана суна хетахь ша дерг на уровне гӀала, танцплощадка, ша долу хӀума дӀанисдина, примерно, вати пондар, соцуш боцуш, сикъера ма боцу, чу дӀабоьдуш, примерно, дӀа цӀа гӀойша, субхьаналлахӀ. Ма йоккха харцо ю оцу наха лелош дерг. Касательно внешнего вида вай хьааьлча, ши ког бац бича, вай сразу, пример, арабизация еш хуьлу. Масала, тӀейоьхна йолу коч жимма больше положенного еха хуьлахь, арабизация хуьлу, маж Ӏахеттача арабизация хуьлу. Ва субхьаналлахӀ, оцу жуьгти тахана мила вай, хӀунца оцу Россия эгур гӀараваьллиг хасидаш яхар цхьа, Бен-Лазар олуш ву церан цхьа. Иза цу тӀера дӀаволийна. Любой тахана оцу жуьгти, примерно, дин тӀехь болуш, шайн дин леладо бохуш болуш. Церан массеран а специфически шайн форма одежды ю церан, массеран а мажанаш ю церан, ва аша я окху дуьнено цаьрга ма ца олу аша цхьа хӀума. Или наличие силы и денег, примерно, разрешено всё и вся, а если человек полагается на Аллаха, ну, не имеет такой силы, значит, цуьнгахь цхьа а бакъо хила езаш яц, иза, как бы, он никто, и звать его никак. Иштта хьал ду кхунца аша дуьненан юкъахь дӀахӀоттош дерг дуй. Амма Аллаху иштта ма ца боху. СубхьаналлахӀ. Цундела тахана окху бусурба нахана юкъахь я зулам, бусурба нахана юкъахь я барт ца хуьлуьйтуш берш, в первую очередь, шу санна болу нах бу. Ас юха а боху, тахана оцу национал-демократаш буй, я более чем уверен, сознательно шайна юкъахь группанаш йина, тохара хьал шен цхьана къамелехь Заки Ахьмада элира, мы находимся между молотом и наковальней, дера цуьнан, муха дера, цхьана агӀор радикалаш бусурба хила бохуший, вукхара ЛГБТшникаш хила бохуший, мы выбрали золотую середину бохуш. Партиш, хӀуманаш специально шайна юкъахь иштта размежеваться а дина, на фоне их, примерно, вот я какой красавчик, ала. Цхьа специально иштта шайн разработанный схема, система ю аьлла хета суна, оцу национал-демократаша кхо Европе дӀахӀоттийна дуй, партиш ю хӀунца. Масала, тот же Хьусейн Исханов, оцу ЧДП юкъахь ву-кх аса, насколько мы знаем. Иза хьалха Неправильно, вы знаете, Хьусейн ЧДП юкъахь вац, сразу дӀабаха. Хьусейн воккха саг ву, шен юьстах а ваьлла, шен политик лелош Ӏаш ву иза, хӀанна ЧДП юкъахь вац. Харц ма дийца. Как раз бусулба дин муха аша харжа йиш йолуш яц конституци аьлла, цу тӀе вогӀу. ЧДП юкъахь хилла болу нах дукхахберш хьалха Закаевн юкъахь гина бу вайн масала бац. ТӀаккха шайга Ӏехабелча нах Ӏехорг бара аша, субханаллахӀ. Аса юха а боху, аша къуьйсуш дерг, аша лоьхуш дерг, аша дуьйцуш дерг, оцу чохь йолу божо уже давным-давно дӀа ма хӀоттина. Шу дӀа цӀа а дахана, царах дӀакхеташ дуй? Аша хийца кхин шу чу бахча, кхин тодан цхьа хӀума оцу чохь дан ма дац. Амма нагахь санна вай бусулба делахь, вай ша болу дӀабоккхуш болу ког дин тӀе а тевжина, динаца баккха безаш бу. Иза ду вай дуьйцуш дерг. Вай радикалаш хила гӀерташ дац, я крайностеш лоьхуш дац, однозначно дуй. Масала боху ас. А тахана ас юха а тӀаккха а боху, хьал 92-й годехь вай къоман юкъахь Россиял хьалха бовла вай конституци сиха яздина, царал хьалха вай аз обнародовать йича, вай, как бы, вай независимость первична, чем сама Россия дӀакхайкхийнаш хир бу вай аьлла, Жовхаро тӀе а диллина, шина-кхаа саго ара а ваьлла, прибалтийский конституци тӀера скопировать йина, нохчийн элементаш юкъе а хӀиттийна, дӀахӀоттийна йолу конституци тӀехь. Даха а даха, дала а ле боху аша хӀинца масала тхоьга. Цул тӀаьхьа оцу вай куьйгалхоша, оцу паччахьаша дӀабаьхьна болу некъ, цара оцу юкъахь примерно, я леррина полностью парламенто чекх ца йолийча, амма цара своими указами дӀахӀиттийна хилла йолу даже поправкаш, уьш а даже принимать еш ма дац шу. СубханаллахӀ. Аша оцу хенахь дӀакхайкхина, якобы къомо билгалъяьккхина, Ӏайиллина, вот конституци вай цӀа а дирзина, юха къомо референдум йина, юха опять по куфру дуй. Нагахь санна цара дӀаяккха олехь, дӀайоккхур ю вай конституци бахьаш. Ва субханаллахӀ, Дала вайга иза ма ца боху. Дала вай оцу хӀуманна тӀе кхайкхина ма дац. Вай оцу конституци дуьхьа тӀом бина а ма бац. ХӀинца аша шайн мел кӀел лесталуш йолу, на каждый митинг, на каждой встрече, миччахь вовшахкхетехь, каждый чонна хьалха Ӏайиллина хуьлу аса. Вот цунах Дела а вина Ӏаш ма ду шу, субханаллахӀ. Боккъалла доккха хӀума ма ду иза, валлахӀи ду. ТӀаккха оцу хӀуманах, конституци бахьана долуш белла ма яц шуна оцу чохь дӀакхелхина болу нах. Ца белла шуна? Дела а везаш, шайн мохк а безаш, дин а дезаш, цунна дуьхьа ара а бевлла белла бу шуна уьш. Ткъа цул тӀаьхьа Зелимха волуш, цул тӀаьхьа Масхадов волуш, мел хилла йолу изменениш, мел хилла йолу поправкиш, цхьаъ хӀума а примерно шуна абсолютно цхьаъ хӀума мегаш ма дац шуна. Вай цӀа а хаьчча, толам а баьккхина, вай къоме хатта а хаьттина, вай дальше муха дехар. Къомана-м сом дӀаделлачу агӀор дӀадоьрзина ма ду къам дукхох дерг. Тахана оцу чохь а гуш ма дуй аса. Тахана вай хьалха а дийцина, аса юха а баха. Тахана, можно сказать, цхьаъ а хозяйство а ца лелош, цхьаъ а шен цхьа по профилю шена дойуш долу хӀума открыть ца деш, Нохчийчохь ша дерг а пенсии, пособий, маткапиталли, инвалидности и всё остальное, на допинг ховшина, наркотик тайпа, оцу тӀе ховшина нах, мел долу хӀума дита а дитина, ков, керт, беш, Ӏаж, помидор, наьрс, ша дерг забросить дина, цигахь кхин хьагучу суртехь конкуренци лелае цхьа а аьтту болчох тера а дац. Просто оцу Ӏедал бога а хьовсуш Ӏаш ма дуй тахана цӀахь долу адам. Иштта Европехь дӀа а бахана, дукхох берш тоже иштта оцу кафираша хьалуш долу оцу напакъан бога а хьуьйсуш Ӏаш а. ТӀаккха хиг ду дера вай, тӀаккха лай ца хилча, кхин хӀун хиг ду вай? СубханаллахӀ. Ва Дала куьйгаш, корта а, куьг, юьхь, батт къа а хьоьгуш, вай латтанах хьадина ду, оцу латтанах дажа дезаш ду. Вай къа а хьоьгуш, вай корта вайга баккхалуш ца хилча, вай маьрша муха хиг ду, вай даха муха дехар ду? Постоянно вай цхьаммо кхаба дезаш хилча, цхьаьнна бога хьежа дезаш хилча, цхьаьнга ладогӀа дезаш хилча. Нагахь санна иштта постановки, иштта принцип елахь, ас юха а боху, валлахӀи, цӀа а дахана, цӀахь йолу божик примерно, Хамбиева понял раньше, мы только что поняли, аьлла, шу дӀа цӀа дахча, аша кхин тӀе тоха, кхин дӀадаккха, аша абсолютно кхин 30 шарахь а богу йоьттехь, аша кхин тодан хӀумма а ма дац. Аша кху арахь болу бусурба нахана юкъахь деш дерг доккха зулам ма. ХӀунда аьлча оцу нахана юкъахь барт ца хилийта, тӀекхуьуш долу чӀор Ӏехадан, уьш тилдан, аша хьан мел беш болу болх вайн гуш ма буй. Кхеташ верг кхета оцу балхах, ца кхеташ верг ца кхета. Масала боху. Тахана да, маттана шера а ду, болх бан а хаьа, компьютер, интернет, кхидерг шайн хаза кара а дерзина, нах тӀом беш, балаллеш лелачарна, Шу дуьненан говзаллаш Ӏамош ара а долу, дой дӀа а даьхкина, кху метта Ӏийна ма дуй, масала баху. Соответственно, в этом вы, да, преуспеваете, я не спорю с этим. Амма в конечном итоге никогда шуна цунах толам хир бац. ХӀунда аьлча, тахана ас юха а боху, Трампас, Маскас, Путинас хьаъа а, хӀуъа а бохехь, АллахӀа Къуръан чу даийтина аят ду-кх: «До судного дня шен лай хир бу», аьлла. ТӀаккха цуьнан лай дӀабахалуш ца хилара, иза 100% вай цунах тешаш цхьа а шеко йоцуш дуй. До судного дня АллахӀана тӀетойжина йолу тоба хир йолуш ю. Вай Дала мукъалахь а тоба дӀа ца хеца, цунах тасаделла а ду, иншааллахӀ. Цундела аша тахана латтош дерг зулам ду шуна, къаьсттина арахь болчаьрга баху. Доккха зулам ду шуна аша деш дерг дуй. ХӀунда аьлча хӀара тӀом а кхин 10 шарахь дӀабаха тарлуш бу. Тахана дуьненан юкъахь долу хьал ас специально хьалха Ӏа деш долу къамел тӀехь, шу кхеттехь, ца кхеттехь, иштта специально билгалдоккхуш ма дуй ас. Деллахь, кхетахьара аьлла сатесна. ХӀунда аьлча тахана дӀа чу а хьаьдда вайна неӀ яла, кечъяла цхьаннахь меттиг яц шуна. Вай кечам ша бега Дела вовзар, дин довзар, АллахӀан муьтӀахь хилар. Иза бу-кх вай ша болу толам тахана, вайна юкъахь Дала вайна тӀедиллина долу низам дӀахӀоттар дуй, кхин цхьа хӀума а дац. Аша лелош дерг тахана керста, хӀинца яра керста, вукху керста ву, эшорг ву, тӀаккха цигахь за рулём со хаа верг ву бохуш, оцунна са а туьйсуш, шаьш Ӏехадо аша, нах Ӏехабо аша, вайна юкъахь и зулам латто аша дуй. Цундела вай, ас юха а боху, тахана Россиех тӀаьхьарчу хенахь тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа, я более чем уверен, вай Россия дӀакъаста езаш дац соьга хаьттича, вай Россия хьаяккха езаш. ТӀаккха АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла, Фатхьис ма баххара, оцу эггара лекхо йолу Кремлевский башни тӀехь шахӀадат долуш байракх юй, иза дӀайоха езаш ю вай. У нас других вариантов нам Россия уже не оставила, дуй? Однозначно. Цундела тахана цхьа вай лелош долу хӀума дуй, иза цхьа наскоком вайга чекхдаккхалуш долуш дац, цунна тем более окху кепара вай цициг жӀаьле хила вовшийн къийсалуш дуй, однозначно. Ас, валлахӀи, суна тӀаьхь-тӀаьхьа хьагуш долу хьалах, вай Россияс вай хӀинцалц вай завоевать динехь, вай Россия завоевать ян еза, оцел дикох территория для освоения, для распространения религии Аллаха и установления шариата, законов Аллаха. Суна даже кхин ган а ца го. И нас с большим удовольствием многие примут, дуй, ма-дарра аьлча. Так, цундела, иншаллах, Дела вайн реза хир ву. Суна да, цигахь долу къаьмнаш вайн шортта реза хир ду, однозначно. Тахана гӀазкхий вай дӀаилларх, гӀазкхаш вай дӀахоьцуш ца хилча, иншаллах, вай гӀазкхий Ӏа чу берза беза. Шортта бацо нах хир бу, болх байта нах хир бу, дин тӀе оьцахь, готтур дикох. Нормально АллахӀана хьалха вайн ял хир ю, масала бахьас. Так что бан болх боцуш вай дуьсур дац однозначно. А тахана вай вовшийн къийсадалархий, аша тхуна я ярлыки. Кутаевский программа ю кхойн зуьйсаг. Ибрахим, палнки баш, палнки баш баш. Ибрахим, палнки баш. Бюджетное финансирование мел ю вай, бан болх боцуш дуьсур дац ца бац. Иштта нисхийта иза. Болтать эцнахь, яц ца гӀе, цхьана хабар дийца. Ибрахим, вистхила? Бехк ма биллаш, звезда мила вара? Собар дела, собар дела. Во-первых, цо комментировать йина текст юй, вай опубликовать йина. Хьамзат варий. Хьамзат варий. Собар дела, со хезаш вуй, со хезаш вуй. Алло, алло. Хезаш вуй. Ву, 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 хезаш, ву, хезаш. Цо, во-первых, опубликовать йина текст, цо бо ас ЧДП чохь. От себя я единственное дополнил бы там. Ну, упущение. Так, типа, что на арабские интересы, я с этой хренью полностью не согласен. Никаких арабских интересов в чеченском будулачестве нету, кроме как через русских. Потому что ни одна арабская рожа в Россию в своей жизни никогда не посмелится залезть. Там подконтрольно всё русскому миру. И их интересы, они чисто через русских проходят. То есть вот с этим я не согласен. Тебя подкорректировать под язык. Цхьа хӀума арабский интерес, арабский интерес, говнюковый интерес у тебя, во-первых. Арабистан — это чисто ими нанятая среда. А вот дальше хӀокхо дуьйцуш дерг дуй цхьа, вай цӀахь шайла условия юй. Вай цӀахь 1500 маьждиг дина. Уже Будулайчи дина нах. ХӀокхо юьйцуш йолу мажмаш, хӀокхо мел дуьйцуш дерг полностью. ДӀачӀагӀа а дина, дӀахӀотта а дина, Дела цигахь. ХӀокху саган даже маршо хӀун ю ца кхетара. ХӀунда иштта цхьа башнаш йина, короче, цхьа, хӀун яра са иза? Цигара типа восстановление йина, иштта хӀума а дина. Цхьа хӀума ду моьтту, короче, цхьа оцунах гӀоьртина ду моьтту, хӀара маршо, цхьа иштта хӀума дац. Ну, чисто как, и они через свои взгляды это пропускают, хӀокхеран маршо просто и будулайчество дӀалелале, дӀахӀоттае кху дуьненца. Вот и как раз и хӀокхо юьйцуш йолу будулайчество уже ша Нохчийчохь реза вац, цхьа Ингушетия дӀа а вахана, цигахь дӀахӀоьттина йолуш ю, кхунна хӀара хӀун деш лелаш ю, цхьа Турция волуш, хьан кхеташ вац. Оцу Ингушетия официально ваххабизм лелош ю, цига ваха а хиъна, шен хаза дин дӀа а Кадыровский подвал чу, а подкоп яьккхина, вада ведь, бо? Ну, цига хӀинца, короче, пока ещё перекинуть не яц цара официально Нохчийчу, это только в стадии разработки. Ну, например, Ингушетия уже давно можно шен ваххабизм лелош дӀа а. ХӀара, как обычно, среднестатистический цхьа. Ша вон саг вацара, но, короче, ца хаьа хӀокхунна. Ша кепаш хӀокхунна вуй. Выбор шайта хьакъ болуш нах бац баккха, цо къам вай чохь долу дац. Голосование. Муха хетар шуна, Левок? Нормально, дуьйцу. Хьан веанера халиф ахьа гӀерташ? Шен ваша вара цигахь халиф аьлла. Нохчийчохь вац хабар дуьйцуш. Выборш я ловзош хьан йиш яц, цо дийцарехь. Массеран суьрдика юьйр маршалла ду шуьга. Во. Ма хаза хьехам бу, ма хаза хьехам бу, бина цо. Касса арван. Маршалла. Аг дӀагӀотто вов веза, хӀо товса новкъа вац гӀоттош. Тхов тӀе флаг дӀагӀотто веза, точно хӀинца. Хьо цхьа жима занятый ву со, со хӀинца тоже прокомментировать тоже дийца ву. Ибрахим, йо Кремль тӀе Трамп реза валахь, хӀунда аьлча Маск, любойниг реза вац, а дац и байракх, и шаьш кхайкхош болу дуьнен джихад дац. Нохчийчу освободить йина аш Кремль тӀе а дахана, цу тӀе и шахадат тӀехь долуш байракх той еза бах цо тӀаккха. И Сайга дара лоьха, ту и конституци, вай бусалба динахь принять е, на государственный уровень, если элари ту. Ца бац, цхьа вай хила езий, ца езий, конституци вообще пайда боцуш ма ю, церан вайхна. Къуръан, сунна хила еза бац. Да, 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 да. Конституци е яц, нах хӀумма яц бац. ДӀа хӀунда ца догӀуьйту аша, хала лаьтташ дарий, дӀа хӀунда ца догӀуьйту аша? Ахь дуьнен дӀа а лаьцна, лаьцначу цигахь байракх тӀе а ца тухуш, вон, эт Эрдоган волчуьнга дӀатоьхна, цига дӀаволалла мегаш ма дара цунна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, де да элира-кх цо, хиджаб шоьх зударий мичахь гина шуна, цхьа гиний шуна дац, Ӏаьрбой йоза а долуш, де дайша иштта хьадахьаш, ислам дин. Мичахь гина? Цуьнан иштта Сирияхара бу царна лелийна хир ду. Цхьа хӀума айтинаш, и накъост, и звезда мила вара эр дара иштта соьга, и цхьа новкъа некъа тӀекхачахь ду, цо бохучунна, хӀаъ, реза ву эр дара, сан дуьхьалгӀерта бесполезно ду моьтту цунна къамелца. Иц Турция вон, ведван кхушур, как будто в кадыровский подвал сбежал, ведван. Отправить агент, новый агент. Совне, вай кафиршкара хьаоьцуш ду и ахча пособиш. А хӀара Ататюрк сурт кӀел яхийна Ӏаш ма ву, да, Турция, да. А я, яхь ца хетал, на, да, вообще. Яр вообще, яр ФСБ-гара хьаоьцу хьуна, цунах лаьцна чу хисан метте, молодой пацанаш подставлять деш, вулелле, шона, хиши. Полезный кафирш бу, полезный кафирш. Березовский дийцинарг дицделла ма дац цунах кхана, дац, 2,5 единиц хьалха ара боху, Березовский дехарш дара шаьш. Клубна тӀе а хӀоттина цхьа а ваха мегар дац, тӀом болуш наха хӀокху Россия хьожа бистхила баьхьа а бац цхьа да. Ма тешалаш, кӀентий, суна со хӀокху Россия вина ву, суна хаьа, цхьа да а аьлла баьхьа бац, я татарш, я казахш, я суьйлий, я цхьа да нохчичунга айлах аьлла, просто шу гӀуллакх хууш ду шуна, шу собаре хилалаш аьлла цкъа а дог леза нах бац уьш, вообще уьш шаьш, уьш вообще ледара нах бу уьш. Ца баьхьа уьш, гӀорехь теша нах бу уьш. Вайн дуьхьал бевлла Ӏийна нах бу уьш. Милт йогуш ю шуна царе, вежарий. ДагӀостий. Яра милт йогуш ю царе, цундела хӀинца уже хӀун дийр ду ца хууш бу. Меттах чӀогӀа бойла, удар хилча тера ду царна чӀогӀа, да? Масса болбелаш. Къам кхета а дина, къам кхета а дина, къоман бакъдерг дӀа а довдита, маршонан царна, иштта паччахь я Ӏеман нах бац. Каждый раз хьан боху, хьо ФСБ-но герз хьалуьцчу герз деш, нах инкар хӀиттош. Иштта и даим герз хьадала а Ӏамийна, хӀинца юха шайн герз хьалур дуй хаьа царна, иштта юха и труп использовать яра. Хьо дагахь а дац, муха хаза цхьа а хӀума тур эш чубовда дийр нах да, по закону цхьа а хӀума дойту дац. ХӀун дан вац? Сайн хетарг элира аса, иштта дуккхачунна. Даим герз дӀа а лой, нах инкар хӀиттош, чу идис бу. Телеграм Аллахо создать йиней. Дера, хьуна ца хаьа, ю дера. Аллахах тешаш волу хила еза. Халяльный майор, тӀаккха дийца мегар ма ду дерриге. Нохчийчохь и бусулбал хьалаайбделчий цхьа да вац гӀо дайтуш, цхьа да. И хьалаьллий аьлча, дац суна хӀун дагадеана, иштта до, цхьа ролик яра-кх до телевизор чохь. Мала вара хьан, таджик вара, узбек вара. Яйца, чтобы были яйца халяльные, надо мусульманина бахар цо. Цхьано комментарий ца йо, петух мусульманин муха хуьлу алаш. Ерриге садолу хӀумаш ма ю бусулба Аллахьан Ӏамал еш. Массо а растений, садолу хӀума. Ну, цара дийцарехь, цхьацца долу хӀу оцу? Шаьш динарг дуй, и первый тӀом дӀабаьлча динарг дуй шаьш. ХӀинца ган а ца гуш, хӀинца дицделча санна нахана дуй. Ахьа, горит у них получается. Кху чохь вай дуьйцург дуй, бакъ, хьан ма дуьйцу, кхара лелийнарг, кхара дешнарг, хӀинца деш берш, цига Ӏа а хойшина Турцехь. Яра хӀун деш Ӏаш ву цига дӀа а вахана Турцехь? ХӀокхунна оьшург халифат цӀахь йолуш ма ю. Этот раньше понял, этот позже понял, боху. Яра понятно, подвал чуьра ведда аьлла, подкоп яьккхина, ведча санна яра метте яра. Ведда дӀавахана волуш. Ма витан ма ву цара кхойкхуча, церан бело ма ву яра. Ахьа юха втирать деш нахана леба гӀерташ юха нах. Яра шун юххе йоьлу, хӀума ши массо а. Цхьаъ ма яц уьш, цхьа къомах цхьа хӀума сагатдеш. Къом хӀума яц боху цара. Къам хӀума яц, смерть пособиш тӀехойшина Ӏаш бу. ХӀума ца Ӏаш бу, уьш хӀума яц, церан кхетта гӀуллакх дац бохуш. Дуьйцуш дерг хезна ма дуй цо? Чу са дан кхоьру адаман ши бӀаьрг хьа а биллина, кхечанхьа дуьнен тӀехь адам муха хьажа а хьаьжча, уьш санна Ӏа а гӀолуьйла хьо дӀавахча, хьуна чу са а деана. Хьо самман дӀавахана кхоьру хьо даим лай хилла хьо вахьа а таьӀа. Хьуна кура хӀоьттина, ва Дела, ва АллахӀ бохуш, хьо велха а волуш, гойла лууш, иштта юкъа ша йолу история яц. Мартан тӀехь кхара лелийнарг хууш ма ду вайн. Мартан тӀехь шай-шай тюрьмаш йина, Ӏа а хойшина, бандаш йина, Ӏа а хиъна, Ӏийна ма ю ерш. И подкоп яьккхина, и ведда боху, баккъал цо дийцан, иштта дуьйцуш видео я и, интерес кхетар суна. Подкоп яьккхина ведда боху дац, замкеш хьаиллина ведда ша, представить ден, Кадыров тюрьма чу ведда яра, цун цӀийнан боху, там тюрьма чу. Ну, представить ден. Леха, примерно, и тюрьма хир яц, суна хьахетарехь, 10 шарахь буро хьийзича пенах Ӏуьрг де доцуш, тюрьма чу ведда хӀара, хӀун эккхийтина ведда, пен эккхийтина те хӀун? Со хилла иштта меттехь чохь хилла со дац. Чу чуьра просто аравала цхьанне а возможность яц. Чу чуьра шаьш цара ара ца воккхий, ахь хьайн луъург де, бетонный ду уьш полностью, там неӀарш а ю, эчки ю, хӀун там ю. Чу чохь шу гершо боьттина нах бу, жизни чу чуьра. Даже самоубийство лур яц чу чохь, не то что вадар, самоубийство лур яц чу чохь. Так что пиччи цо нагахь санна ша ведда баха. Хьо чохь волуш цигахь хьуна метте массаж еш, хьуна физзарядка а йойтуш хьоьга, яа а хьуна ма е чохь волуш ма вац и цигахь. Цигахь хьуна ток етташ, массо дийнахь етта а етташ, хьуна луш яла еш, цхьа а яа ца луш лар тӀехь да, чохь валеш ма вуй цигахь. Правильно? Иштта дац цига? Чтоб пойти по-лёгкому, по-тяжёлому. Чу чохь волчу хенахь дуй, чу чохь волчу хенахь хийцам волуьй цу лар тӀехь. Хьуна чу чохь яа хӀума еза а ца еза, яа хӀума гича дог керча, чохь эццал вон хуьлу чохь. Плюс я бохург ду чу чохь, чу чохь хьоштагӀна вочу хенахь ятта а яц чу. Чу чохь хилчарна дика хуур ду, ас ца дийцча дац. Дойзар ду ял. Но чу чуьра вадлур ву бохург жизни бакъ дац. Цхьа а вадлур вац чу чуьра. ЛадугӀучара шина охраннико дехто къамел, йолу къайленца йовзна хӀокхунна, журналисто деш къамел хезна хӀокхунна, представить дой, цо чу чуьра хьан мел яра информаци. Дузала. ТӀаккха Алта палта масса, яра цхьа тарелка, цхьа десюкъа да, цхьа пена тӀе хьаьжжа, цхьа ладугӀу, и аппарат хилча, терда ту, параболический, яра, яра, цхьа. И хилча, терда. Цигахь лекхий керчаш ю. Лекхий керчаш ю, массо а ма вышканаш, цу тӀехь Ӏаш Ӏедал, уьш бу герш эцна нах бу, камераш ю. Цигахь да доцуш хӀума дац, просто подвал чуьра каким-то образом аравалавелча, кертара аравалур вац цо цигахь, сразу топ тӀе дӀакарчалур ву. Иштта вариант ю цигахь. Клубниг доӀа дича аравалур ву шу, ца теша просто. Аятал Курси дешча невидимо хуьлу ма боху. Тумсон коьрта жӀов тоьхча хӀума ца хуьлуш долу, цу чуьра аравала шеча кхоьссича проблема яц. Просто цунах тешаш хир ву-кх Ӏовдал. Цул тӀаьхьа. Я запустил лайв в Инстаграме. После этого, может быть, момент был, ну, в нижнем белье, да, я спал. Я извиняюсь за эти подробности, да. Но я был в трусах. То есть эта вся борьба шла, он был одет, а я был в трусах. И я не знаю, может, после этого лайва я оделся, одел штаны, там, эту футболку. Может, ещё после. Я не помню этих подробностей, но я знаю, что я увидел скотч у себя на комоде. Я взял этот скотч, завязал ему руки сзади. Завязать их было очень тяжело, так как и его руки были в крови, мои руки были в молоток, ударить его им. Я, держа в руках этот молоток, я снова пошёл с ним в жертву ягнёнка. Вообще, чтобы вы понимали, всё это время такой привкус железа. Посторонний человек, держа в руках молоток. Я думаю, этого зрелища просто достаточно, чтобы умереть. А он сидел на мне верхом и очень интенсивно наносил мне удары, как потом оказалось, молотком. Может быть, я ошибусь, потому что эти события, они в моей памяти очень, очень такие туманные. Я не помню, наверное, 50% из того, что происходило. Но насколько я могу сейчас вспомнить и проанализировав свои раны, я думаю, что он был левшой, потому что основные удары пришлись мне на правую сторону. И вообще первые ощущения были такие, что ещё кто-то меня бьёт с правой стороны. А потом только я понял, что это он меня бил. Он был в чёрных перчатках кожаных, в такой плотной такой военной куртке, ну, типа военной бывает, и которую было тяжело схватить, она из такого грубого материала была, в джинсах и таких больших рыжих ботинках. В общем, он наносил мне эти удары, я, разумеется, начал как-то пытаться там защищаться, уворачиваться, что ли. Но я получил очень мощные удары по голове, были серьёзные рассечения, я сразу же стал терять много крови. От каждого его удара у меня во рту был такой привкус железа. В какой-то момент, я не знаю, сколько мы вот так, я лежал под ним там и пытался сопротивляться, не знаю, сколько это длилось, но я помню, что в какой-то момент я схватил его за волосы левой рукой и засунул свой правый большой палец, большой палец правой руки засунул ему в глаз и скинул его с себя таким образом. У меня не было вообще сил, чтобы с ним бороться, чтобы нанести удар. Я не мог нанести какой-то поражающий его удар. Не было просто сил. Я был на пороге отключения. Но вот бороть его у меня получалось. И сначала вся эта борьба шла на кровати. Я залазил на него сверху, я видел, как моя кровь стекает на его лицо, как она попадает ему в рот, он пытался её выплюнуть, он её глотал. Очень много было моей крови там. Кстати, в основном в комнате это моя кровь. Потом только, в конце только там появилась его кровь. И, в общем, с таким переменным успехом мы с ним на этой кровати боролись. Я не мог его удержать, у меня вообще не было сил, вообще. И он постоянно из-под меня вылазил, мне снова приходилось как-то, как желе, я на него нависал, я его борол. Просто за счёт того, что он в первые минуты боя он очень серьёзно выложился, вот интенсивность нанесения ударов, он из-за этого выдохся, и он очень сильно устал. В какой-то момент мы с ним упали с кровати. Он опять оказался подо мной, но я не смог его удержать. Он стал вставать, я унёс его как-то под себя, его голова была у меня в захвате, я держал его шею, и когда я попытался взять его на удушение, я не смог даже взять свои руки в захват, у меня вообще не было сил. И он, естественно, выбрался, он, наоборот, меня под себя начал уносить. И вот этот момент, вообще, чтобы вы понимали, всё это время он не говорил ни слова мне, и я не говорил ни слова ему. Мы вообще не разговаривали. Он просто мычал, а я просто взывал к Аллаху. Я не помню, делал я это вслух, громко, тихо, или это было про себя. Я думаю, что я это делал громко, мне кажется. Я только лишь взывал к Аллаху. И вот этот момент, когда мы уже были на полу, он понёс меня под себя. И в этот момент я увидел перед собой, прямо перед моей головой лежал молоток. Этот молоток, он был его молоток, он упал у него. Я не знаю, в процессе боя как-то, видимо, удалось его выбить. Это был такой момент, когда я вспомнил историю Ибрахима, алейхиссалам, когда Ибрахиму было велено принести жертву своего сына, и когда у него не получалось это сделать, Аллах даровал ему ягнёнка. Сказал: «Вот, Ибрахим, принеси в жертву ягнёнка». Вот так же Аллах подал мне этот молоток и сказал: «Тумсо, возьми этот молоток, нанеси удар». Я взял этот молоток. Это, субханаллах, это такой момент, когда ты не просто веришь в помощь от Аллаха, когда ты не просто её чувствуешь, Когда ты её видишь своими глазами, это просто непередаваемые чувства. Я понимаю всех тех людей, которые рассуждают с точки зрения логики, каких-то законов физики об этом и говорят: «Не может быть. Нельзя прийти к спящему человеку, ударить его молотком по голове, и чтобы он после этого ещё там сопротивлялся и кого-то обезвреживал». Действительно, вы правы, нельзя. И никогда в жизни это не поймёт человек неверующий. Никогда в своей жизни. Абу Тор. Абу Тор ву-кх, Абу Тор. Я включил сцене, он был подо мной, я на нём верхом, потом я внизу. Цхьа тамашийна сценаш ю шух. Собар де, Халиф, хьажа. Цо хьадуьйцуш долу хӀуманех и трусах ваша элира цо, и ваша хьавеанарг вац. Цо хьайийцу историяхь, и хьавеанарг трусица ваьлла, хӀокхунна дегӀ хаза а делла, хӀара изнасиловать ван гӀерташ хилла хеташ дерг ду-кх цигахь долу хӀума. Передумать дина хӀума ду цо, передумать, дӀаваккхийна волу, передумать. Да, всё равно. Собар, собар де, Мустафа. Вначале, если вы обратили внимание, он сказал, что руки были у меня и у него в крови, да? А дальше он говорит, в перчатках он был, говорит. Лёха, всё равно вуьш вушара веле насладиться дан деза ша, да? Чу кховдам хана, дагадеъна, аккуратно, ган, да, прическа ца йо яц, хотя бы, вот, аккуратно, нах ту, да. Цо хьайийцо ситуация. Он подо мной, я под ним, он глотал, я глотал, да, цо, вообще пал букъ это, буьйцу бен, да. Вот и цигахь шиш Ӏанийна бах цо, цул тӀаьхьа шиш Ӏани. Да, представь, Халиф, Халиф, хьажа, оцу ситуаци юкъахь дац, цхьа уста, хӀун яздина, беана устагӀа и хӀумаш дага а догӀуш, леча во, вуьш во, раз, коьртачу, явно пуьчу муха буттур бу, ала. Оцу кепара. Возьми молоток, аьлла, Аллахо элира боху, хьажа. Его руки были в крови, мои руки были в крови, а потом он был в перчатках, он. Оно вот, выясняется, он в перчатках был. Да, он ещё вспоминает Ибраима, юкъе. Баккха, да? И оцу кура юкъа, представь, драки, да, вуьш во, да? Да, хӀун дан деза ца хууш. Но суна подозрение кхеттарг, он подо мной, я под ним, я глотал, он глотал боху. Это чё за ситуация ю? Он был верхом надо мной. Это ИбрахӀим пайхамар дагавеана, резко киза хьаэцна, хьадис мичахь хӀун дара, номерш кега а эцна, дика тӀехка а везаш, хала лера хьуна, сих ца лур ду, полностью бух кега вац, дӀа а тухуш, хатта а хоттуш, хьела а, сих вела и дика. Галдейла ту. КӀентий, кӀентий, бехк ма биллайша. Этой ситуации уггар хаза делларг. При ударе молотка вкус железа во рту чувствовать, да, и вообще чӀогӀа хӀума ду. Микс баге шоун цунцуни. Хьосме деана хир ду цо дӀа муьжли. Аса дара, аса коьрта ца кхетча, эча примерно, вкус железа чувствовать, да. Принц, следственный органаш боху муха бу вайна хууш ма дай. ХӀара дегӀ чу а ваьккхина, вай сехьа чу а ваьккхина, кхоалгӀаниг дегӀ чу а яьккхина, полностью уьш лебина, полностью чохь хилла долу картина хаьа хьуна цигахь болчарна. И хӀун хилла, и муха хилла, хӀокхе ша мел болу луьтий, дика ду тӀаккха, хӀокхара ма-баххара иштта чекхдалийтина, вайна болх бойтур бу хьуна аьлла. Оцу шведский службашна болх беш стаг ву шуна уже цу хенахь дуьйна. Муха адам иштта цхьа бала хӀума тӀекхетча оцу моментехь Дела дага а вогӀу, хӀума хуьлура, хӀокхо дина куфар ма ду, пайхамар дагавар, куфар ца хуьлу, ширк ца дина цо. ХӀун бац хуьлу цо? Мустанг, цигахь дукха хӀумнаш ду эца, чӀогӀа подвох долуш дац, и багахь аьшка хьан ягӀар шен боху, и дар бу, да боьха инал долу хӀума дуьйцу кхо цо, боьха стаг ву и. Цо просто и леташ лаьтташехь до, цхьа ИбрахӀим пайхамар дагавеаний, цхьа муха вогӀур ву, алий, ситуация. Вообще, цхьа хӀума деш ма ца хуьлу. Маршал. Религиозный вопрос. Маршал. Могуш лаьттий массо, муха хьал ду вайгахь? Маршал, алхьамдулиллахӀ, дика ду, цигахь хӀун ду? Ӏаш ду, дика ду, Делан къинхетам. Иштта цхьацца хаттар ма дагадеанера сан, сан даг, иштта цхьа обсуждать дан йиш хир ярий те, хаа луург дара суна иштта цхьацца хӀума. Хьадис, хьадис. ХӀара хӀокху чохь вайна ша вегги вац хӀинца аса хӀунда, хӀунда аьлча вай чохь кхечу вега масийтта хилчи, тӀаккха тӀекхиа атта хир дарий хаьа цу хаттарна. Цуьнан жоп дала. Делахь а вай хӀокху чохь деш-деш хуур хир ду-кх и. ХӀинца эцу вайна ма-хаззара, сайн кӀезиг хаар цӀийний дола ду аса хӀара. ХӀинца эцу пайхамаршка вахьйи динарг Жабраил малайк, Делера маршалла цунна, и ду боху-кх. Шуна хаза хир ду-кх и. Цхьаберш гина бу, да. Аса-м иштта образно, ну, вайн хӀора цунна динехь иштта ду бохуш хилча, шуна хеза ма хеза иштта. Хезий шуна? Хеза, хеза. ТӀаккха эцу тӀера дара сан и дукхах долу хаттар. Цхьаберш гина, хӀинца гина боху уьш? ХӀа, иштта ду, цхьа искусственно хийла кхолламаш, кхин-кхин шайгара хӀумаш, иштта долу меттигаш ю дуккха. Ну, со цхьанница къийсалуш вац. Ну, сан хӀинца обсуждать дан лаьара суна и вопрос, хӀинца шайн хеташо, суна иштта хета, вуьшта хета ала, цунах дерг аьлча. ТӀаккха вайн ма-хаззара, эцу пайхамаршка вахьйи динарг Жабраил малайк ду боху, Делера маршалла цунна. Иштта шуна хезна хир ду-кх и. ХӀинца иштта хӀинца ала дашна, хьанна бен яц хьуна шоьх, ле соьх. Вахьа а доьссина Жабраил малайк, Делера маршалла цунна, цо шега хаьттича, ахьа и дин тӀелаца а деза, и тӀе ца лаца меттиг бац, Дала хьоьга иштта вахьйи дина ду хьуна аьлча, тӀаккха тӀелоцур дарий шуна и хаттар? И доьссина а доцуш, тӀелаьцна долу, и доьссина муха ца лоцу? Жоп хилирий хьуна? ХӀа. Нагахь санна, хӀа, ладно, хьуна доьсси-кх и. Бен яц хьуна, ас хьуна аларх, вай хьанна дохуш ду хьуна и хаттар. И доьссина, доьсса а доьссина, ахьа иштта и бусулба дин тӀелаца деза аьлла, и тӀелаьцча. ТӀе ца лаца меттиг хир барий хьан? Бехк ма билла, цхьа цӀендина дахьаш малик деача, тӀаккха лоцур дара, но хӀокхахь цхьа боьхалш ма ю, царна хӀун дийр ду вай? ХӀа, цуьнан тӀаьхьа догӀуш ду вуйш хаттарш. Со цхьана хӀуманна тӀекхиа, тӀевала гӀерташ вара со. Ин шуьца обсуждать дичи, суна сайн кхетар хир дара, хӀунда аьлча суна оццул кӀорге ца девза. ТӀаккха вай обсуждать дичи, вайна кхин цхьацца хӀумаш нинеш, иштта вовшех цхьаболчарна цхьаъ хетар, вукхунна кхин хетар. Малик гайта веана хир ву кхо. И малик гайта веана хир ву кхо, камера латийна гайта веана хир ву кхо иза. Вахьа а доьссина цо хьоьга, ахь бусулба дин тӀелаца деза, эцу Вистхилийта ша, вистхилийта ша, пусть объяснится, цо дуьйцург хӀун ду. Маршо, вистхила. Иштта доьсса а доьссина, цо хьоьга ахь бусулба дин тӀеэца деза, иштта эцу пайхамаре вахьйи дина долу, и ша дерг ахь тӀе ца лаьцча, хьан кхин некъ бац хьуна аьлча, да пошёл ты ала деза цуьнга, или Далла хастам бу, тӀелоцу ала деза и, эцу тӀехь вай хӀун дан деза вай примерно? Къаьстина хьуна цхьаьна доьссина и ала дашна. Ахь хӀун дийр дара эцу тӀехь? Ахь аьлчи, вайн массарна догӀуш ду хьуна. Жоп дала мегий? Жоп дала мегий? Сайх. АллахӀах тешар боху, я, полная, ма-дарра динах тешар. ДоӀа дуьйцургахь муха тешар ду? Хьа, цунах дерг ас хӀинца олу. Иштта хӀинца ала дашна, со хӀинца дуккха долу хӀуманашех со ца теш хилчи, иштта эцкепара сайн доса а доьссина хилчи, тӀаккха и цхьадолу хийла сайн хезна долу хӀумаш тӀеяздина хилла-кх уьш эцу пайхамарна аьлла, сан кхетам иштта хир бара цунах. Ну, со тӀе ца лаьцна, тӀаккха ваьхьар вацара ала дашна. ХӀинца вайна, шух а примерно хӀоранна, шуна муха хетар дара, шайна иштта доьссина хилча? Жабраил малик доьссина, и шо кхаьчча бераш Далла дарий, ши чой бала бара, вешин зударий бала бара, и доьгӀал къобалъе аьлча, къобалйийр яра аша боху? ХӀа, аса и уже тӀеяздина лорур дара, суна и нийса хетар дацара. Кхин цхьа хӀума ма ду, хьажал. Хьайга дийца ма дац хьуна. Хьайн дин дуьхьа, хьайн дин чохь болу нахе дийца, ян. ХӀа, цкъа вай ойланашна, цхьаволчунна иштта хета, вукхунна вуьшта хета бохуш долу хӀуманна тӀевагӀийш ву со. Хетар дац, ва дин вадиллина ду хьуна, даза дин, хьан хетарехь ма дац дин. Дин шен бух болуш, хьадисаш, аяташ, массо а хӀума долуш, вадиллина дин ду, хьан хетарций дац дин. Сказкаш ма йийца хьан вайца, Ӏаддална дин ца дуьйцуш. Хьан цунах дала жоп дац, хӀунда аьлча цуьнан тӀехь ас эр дерг. Со бага, ас атта алу. Лол, ас цхьа кхин атта алу. Давай хьадисаш хьо къобал деш волчу тера дац, де Къуръан ду вайшингахь. Ламаз муха дийр ду вайшимма, и объяснить де суна. Достоверный хьадисаш тӀера хьан оьцу-кх. Ва дан хьадисаш къобал деш вац, пайхамаран жизнь ма и, иштта долу бераш, шича вай ша де, ваша велча вешан зуда, ши накъост веш, дӀалуш ша ду цуьнан жизнь, вайн тӀеяздина хуьлуьйтуш ду хьан. ХӀинца хьуна кайфеш, хьан оьцуш цу юкъара уьш дӀакхуьйсуш, хӀума ма ца. Давай полный дӀадоху вайшимма хьадисаш, хьо реза ца хиларна. Цундела вайшиммагахь Къуръан ду дисина. Ламаз муха дан деза? Объяснить де суна, цхьа аят дала де ламазах лаьцна. Цундела байсан, тӀаккха вай, тӀаккха эцу тӀехь достоверный хьадисашна тӀе доьду вай. Вайн достоверный де, хабар де, хабар де, 700 тысячах отфильтровать де, 7 чем-то ду, 6 чем-то ду, хьадис охьадиллина ма ду, хьо хьайна ца дезаш, цу юкъара дӀа а юьстах ца волу, догга кастецкий ба ма бо, полностью чу довла бо вайн дин чу. Не часть, которая вам нравится. Полностью къобал дан ма деза дин. На, вас дин дуьхьал болх беш ву шуна дӀавай. Дин дуьхьал болх беш ву шуна дӀавай, араваккха. ХӀа, со цхьанне дуьхьал вац шуна, со цхьаннеца къийсалуш вац шуна. Суна оццул кӀоргера, суна шуьйна санна довза ца веза шуна. Объяснить дай иштта, хӀинца аш ма-дарра только дӀаваккхий, хьаваккхий ца бохуш, шайн время объяснить де. Цо шена гина, хӀинца хьажа, со хьуна къинтӀера валахь, как-то. ТӀе Жабраилам ца деана хьуна? Хьан соьга бу ахь? Да, да, хьоьга хоьттуш. Аха, сан эцу тӀера дара сан и хаттар. Оцунна делла долу жоп тӀера, эцу тӀера дара сан долуш долу хаттар. ХӀун ду вопрос? Жоп лора. Цундела бара, аш хӀун хаьтташ уже деш дара, дара уьш. Дистал, дистал. Просто иштта вовшах эхка ца беш, нормально. Цундела хӀинца ас али эцанах дег. Сайн иштта хӀинца доьсна а хилчи, сан тӀе ца лаца меттиг хир бацара, тӀаккха суна къаьсттина билггала чӀагӀдина хир дара-кх суна тӀаккха, и ша дегги и боьхо исс шо долу йоӀ, кхин дег, и шайга дениг лацаг богу, ша дег и мел йолу боьхо цуьнан тӀеяздина хилар суна тӀаккха къасталур дара. ХӀунда дара хаьий ас хӀинца олу хьуна? ХӀара Ӏалам, хӀокху Ӏалам чохь мел долу хӀума кхоьллина волу Дела, Далла ца кхоьлча, кхин кхоьллина боцуш ду-кх хӀара ша дерриг Ӏалам. Дела вац, ма ца боху. Цундела, цундела, эцу тӀера. Дала мара кхоьллина вай теш ду, вай теш ду хӀара Дала кхоьллина. Но Аллахо кхоьллина долчу тера дац хӀара. Норвегехь, Чукоткехь малх чу буьллуш вуй ца хууш. Хетий? Дуьнен гондахь малх хилча бу, чӀеран букъ тӀе охьадиллина ду бохуш. Аллах, и бакъо Делан тӀе харцо ю боху вай хӀокхахь яздинарг. Вай Дела вац ца боху. Цундела, цундела ас хьоьга и долуг, кхин дог и алийта бохуш ма дац и, ас олург со аьлла ваьлла ца хилча хьуна со хӀун ала волуш ву цкъа хаар дац. Ас чӀера Дала ца бохуш, Аллахо кхоьллина ду ала деза хьо, Аллахана тӀетойжина вохуш ма ву, кхузахь Дела вита, Дела Ӏад вита. ТӀаккха противоречеш дукха карор ю цунна. Дала кхоьллина. Противоречеш тӀаккха иштта хуьлу кхузахь. Хьо Дела хьехош ву, дуьйцуш дерг Аллахе дин ду ахь даздина, охьадиллина. Хьо уже Далла тӀе харцо кхуллуш ву, Дела Ӏад а витий, Аллахах отвечать де. Ас хӀинца Ӏалам кхоьллинарг Дела ву аьлча, реза вац хьо? Хьан цунна я дуьхьало ю? Дела ву, тхуна бу, тхуна цхьа а шеко яц Дала кхоьллина. Хьо Аллахе дин дуьйцуш ву тхоьга. Аллах хьехаве. Хьо сан тӀаккха сан хаттар, хӀун оцу соьга дицдалийта гӀерш ву, ахь дин со перебивать. Дера вац, хьажа, хьо кхузахь ши Дела вуьйцуш ву. Хьо ши Дела вуьйцуш ву кхузахь. Хьо Дела а вуьйцуш, Аллахе дин дуьйцуш ву. Аллахе дин дуьйцуш валахь, Аллах вийца хьо ша дукха вара. Цундела ас соьга алург алийта, Ӏа меттахь хьо нийса вацара хьуна, тӀаккха эр ахь соьга. Ахь соьга алийта, хьо нийса вац, ас уже дӀабоху, хӀокху хьо нийса вац. Ас тӀаккха сан хаттар соьга дала а ма ца ло, Дера дала. Ас хӀара Ӏалам, хӀара дуьне кхоьллина волу, хӀара дуьне чӀеран букъа тӀехь кхоьллина волу Аллах вуй, хӀара иза дуьненан гонаха малх хьийзаш, цхьана мутный источник чу малх бузийча, под трон, малх бойтуш трон тӀехь хиъна Ӏаш волу Аллах вуй аьлла, иштта вийца, Дела а ца вуьйцуш. И эцан са я ю, хӀун оцун шула чӀогӀа противоречие. ЧӀеран букъа тӀехь доций кхин ду, со реза вац эцан. Цундела ас хӀун бохуш ду, ас бохучун цӀа хьо Къуръанах тешаш вац, тӀаккха хьо Къуръанах тешаш вац. Поздравляю тебя. Приветствуем. Давай в клуб кефиров, Ӏавол. Цундела соьга хаттийтан тӀаккха хуур ду хьуна. Ахь со хатта ца вуьту, ша вайшимма эха сахьтехь хӀокху нехан хан и ваьшша. Хьажа, хьо чохь иштта там дуьйцуш хезча, тхо Дела вац бохуш дерш ма дай, хьо Дела вац, хьо чохь олуш суна-м ца хеза. Ас Дела ву, Дала мукъалахь вай тешаш ду Дела. Меги, ахь нис цхьа меттиг ялийхьа суна, хьуна Дела вац ахь аьлла, ас мичахь меттехь хьахийна? Хьуна хьо кхузахь ши Дела вуьйцуш ву, хьо кхузахь ши Дела вуьйцуш ву. Хьо Аллахе дин дийца веана хилча, Аллах вийца ма веза, Дала хьоьга а, соьга а хӀума а ца аьлла. Я пайхамар ца вайтана, я цхьа а да ца вайна, я маликаш ца дахкийтина. Со, цкъа соьга алийтан тӀаккха хьайна хетарг тӀаккха эр ахь, ну, ас хӀинца кхоччуш аьлла ца хилчи, хьуна со хӀун ала волуш ву хуур дац. ХӀинца и сийлахь волу Аллаха, иштта алла, иштта боху ас. ХӀара Ӏалам мел долу, Ӏалам чохь мел долу хӀума кхоьллина цо. И ша кхолламций эцу меттехь и галваьллера аьлла, сан шеко яц. Дала кхоьллина кхара ша мел йолу хӀорш, Ӏалам чохь мел долу хӀума. Сан тӀаккха эцу тӀехь цунах хӀун шеко хила еза? ТӀаккха эцу тӀера цо доссийна долу, соьга Джабраил малико, хӀара долу тӀелаца аьлча, со тӀе ца лаца, тӀаккха со мила ву, примерно? И хаттар ас хьоьга делла хилча, цунна хӀинца, со нохчи ву, тӀе ца лаца. Ас жоп дала мегий цуьнан хаттарна? Ло. Хьажа, лол, хьайна тӀедеана долу и малик хуьлий, кхин существо хуьлий, и Дала даийтина ял доказательство мичара хир дара хьуна? ХӀинца хьуна цхьа невероятно, цхьа ницкъ цийна вахьадоссана хилчи. Хезаш вац хьо, хезаш вац хьо. Хьо хезаш вац хьо. ХӀинца хезий со? ХӀинца хезаш ву. ХӀинца ала дош нах шайн цхьа яккхий билгалонаш цийна доьссина хуьлу-кх. Цхьа бешана шайн ницкъ цийна, ша Дала доссийна аьлла, цхьа билгалонаш цийна хуьлу-кх. Хьо тешар волуш билгало хуьлу-кх цуьнгахь. Но хӀара хӀун оцу нах, хӀинца и муьлха цхьа пример яьлли, Хьажалахь, эц описаниш цийна, ас эц описаниш цийна суна провалиться дан ца лаьа. Суна и описаниш я хуур дац. Ну, и хьуна хӀунда хуур дац, хаьий хьуна, лол? Хьуна хӀунда хуур дац, хаьий хьуна? Иштта описание я йоцу дела. ХӀуъа существо яйъина цо хьоьга, хӀуъа дийцарх цо хьуна, хӀуъа гайтарх, и Дала яйтина ю яц, и доказательство карор дац хьуна. Но вайн тӀаккха тӀелаца вайн хала вахар ду. тӀаккха ахьа Дела ву дика боху. Хьуна хьажа, хьан единственное хьуна хууш дерг хӀун ду хаьий хьуна, лол? Хьуна хууш дерг единственное хӀун ду хаьий хьуна, хьайн кхетамо хӀун боху? Кхетам хьуна Дала белла, хьайн кхетамо хӀун боху хьажа, нийса некъ айхьа лаха. И ю хьуна Дала елла йолу испытание, цунах чекхвала. Кхета со хьайна цкъа бохучунах. ТӀаккха ахь аьллачун тӀера хаттар дара сан тӀаккха. Сийлахь волу Дала вай хӀун бахьана долуш кхоьллина ду те вай хӀокху дуьнен чу? Юха Дала олу, сийлахь волу АллахӀ аьлла. Собар де. Не, не, он с этих позиций вас спрашивает. Он у вас нет, в данный момент он не утверждает о существовании Аллаха именно. Именно, куда кхоьллина? Делан цхьа бахьана тӀегӀуттур ду аьлла хета хьуна вай, кхолла цхьа бахьана тӀедогӀур ду, цхьа причина хир ду аьлла хета хьуна Делан тӀеда. Делан цхьа причина хир ма дац, Дела всемогущий, вообще всеконтрольный, несоизмеримый ма ву, и цунна цхьа бахьана цкъа хир а дац, бахьана хилла бохург уже хьуна тӀедеана цхьа внешний хӀума дуй, хьуна тӀе а деана, хьо цхьана агӀор дӀахьовзийта, короче, хьуна влияние еш, кхетий хьо? Цхьа бахьана хир а дац хьуна. Ва Дала вай хӀунда кхоьллина вайна хуур дац. Цундела кхечу кепара хаттар ас дуьххьара нийса ца хаьттина хила тарло. ХӀун коьрта Ӏалашо йолуш кхоьллина те вай Дала? Делан Ӏалашо хир яра аьлла, юха тӀаккха хьуна мичара даьлла, Делан, Дала сразу хуьлуьйтуш хилча цхьа хӀума, цуьнан цхьа Ӏалашо, муха Ӏалашо, цунна луург сразу хуьлуш хилча, цуьнан Ӏалашо хир ю аьлла хетий хьуна, вай кхетам, вай а веш, адамийн кхетам царна рассуждать деш, Делах лаьцна. Вайгара ошибка долу. Вай кхетар дац Делах, и дукха слишком доккха Ӏаламат ду и. Вайна, вайшна хьабелла болу кхетам царна дӀалела хаьа вайна, вай карахь дерг и ду-кх. ТӀаккха и Ӏалашо, бахьана, и шадерг, вообще уьш ду дац, хилча хӀун ду вайна хуур дац. Вайна хьаелла йолу загадка яц, и расшифровать я вайн кхетам хьабелла, хьайна нийса хета агӀо дӀалела веза, цо бел нийса некъ хир бац. Цунна тӀаккха дала жоп дац. ТӀаккха кхин цхьа хаттар дара. ХӀара вай хӀинца долу дуьне доцург кхин Ӏаламаш чохь кхин цхьа а существо хир ю аьлла хетий шуна? Хета дера, хӀунда ца хуьлуш ю, вай а хилча, кхин йолу существо хӀунда ца хуьлуш ю? Мел йоккха ю вара ша йолу хӀара вселенная. И хир яц аьлла хетарг вац, цунах цецвоху. ХӀунда аьлча хӀара хӀоцунна Делан кхоллам вайна цхьа представление йоцуш, вайна представить далур доцуш, доккха Ӏалам ду хӀара. Вай коьрта хьекъалш тӀаьхьа кхуьур доцуш. Делахь а цхьадолу хӀумаш шен кепара Дала вахьйи дина бохуш хилча, цхьа Ӏалашо хила ма еза хьуна цуьнан хӀуъа хилла. Дала ма И ахь боху цуьнан хила еза хьуна, мичара даьлла цуьнан Ӏалашо хила еза аьлла? ТӀаккха ара хӀун, цу Дала вай кхоьллина хӀун дора те вай? Просто так живите себе аьлла кхоьллина те, хӀунда кхоьллина те? Ну, Делан цхьа хӀума хьажа, собар де, хали, собар де цкъа, хали. Делан тӀулган охьатаӀа кхоьллина ду-кх вай цо, специально. Халиф, собар де. Хьажа, лол, Дела шен цхьа лаам кхочушбеш кхоьллина аьлла хетий хьуна вай? Цхьа бахьанца хила дезаш ду-кх ша мел долу хӀума. Ну, цхьана агӀор вай хилийта эшна-кх цунах хьадийцарехь, цхьа потребность хилла-кх цунах хьадийцарехь. И бахьана хьа дан ма дац, ахь юьйцу идеологи юй, цуьнца и бахьана дан ма дац. Это, чтобы мне поклоняться, это не есть бахьана. Следующий твой вопрос, какого хрена поклоняться, аьлла. Бехк ма билла. Ну, иштта вопрос ма хӀутту цигахь. А цигахь ахь дӀакъовлуш и второй уровень юй, хӀа, цунна уже ойла ца мега. То есть, ну, и снова закрыл этот вопрос. ТӀаккха кхин хӀумаш юкъа ца далош, олу ас тӀаккха. Дала вай хӀунда кхоьллина? И ца хаьа, и ца хаьа, связи ца ваьлла, связи валла ас. Ас тайпа связи ма ваьллина хьоьга дӀатухур ю. Лол, хьоьга хаттар дара ас, вай хӀунда кхоьллина Дала? Дийцахьа, лол. Ну, соьга хаьттича, Далла ша цхьаъ хилар тоьшалла деш кхоьллина ду уггаре хьалха. Иза Аль-Къудси хьадис чохь а далош ду. Хьо хьадис хьо къобал деш вац ваша. Делан вай. Хьадис да. Дика ду, дика ду, ахь хӀинца дика дагадайтан суна. Суна хӀинца и, Хьо хьадис шиъ къобал деш вацара, дӀадолуча шича ялар, йоӀ ялар, и хьадисашкахь ма ду иза, хьайна дешна хьадис хьал ма доккху. Ма муха ду, недостоверность ма дийца. Бухари, Муслим болу. Лол, хьажа, вай ша цхьаъ хилар тоьшалла деш хиларх кхин нах а кхоьллина, цаьрга и подтверждать ца дайча. Хьажалани, аса недостоверныйнаш хила йиш ю боху хьадисаш, достоверныйнаш ду. Муслим, Бухари, недостоверный хьадис хуьлий? Эцу юкъа эдина хила тарло. Дера тарло. Хьан эдина иштта? Нохча эдина иштта ю. Нохчий хӀунда бу эцу юкъа бохуш? Массо а дуьне даьккхина агенташ. Да, вай проблема, вай проблема. Цу динни дай буй, шаьш шайца разбираться без деза в своём дерьме, кхетий хьо? Сан хан яц и шайл дерьмо кего. Шайн дин нисдай, охьадилла деза тӀаккха. Ну, Реза, а буьйцу мо нехан цхьа пачхьалкх ю, оккхал жима долуш сан къам цхьа пачхьалкх кхолла ца дуьту, и хьан хаза дин дуй, цо гӀовше дой ит. Это тахана дӀахӀотто вай арадойчи дуьне букъ туху вайн. Цхьа халифат, шарикат, бурикъат ца яйта кху дуьнен тӀехь. Это седьмой век закончится, ца вахало 21 век, ваша. Это и ду хӀара шайл проблема, и ю. Кхетахь бохучунах. Ну, хьо мацвелчунахьа, хьо кедан тӀе ма воьдий, кад хьуна тӀе бац а боху. Ца боху Аллахо, меркел хьабоуьйту суна кад. Делахь, сийлахь волчунна нужда яц хьуна, ахь Ӏамалера. Абсолютно нужда ца деш вац хьуна. Ахь айхьа лаха дезаш Кад хӀунда буьйцу, а? Кад, кад ахь хьуна моза кеданам тӀе. Кад схьаэца. Вот, эцу кеданам тӀе воьду хьо, ну хьуна хаа ма беллий Дала. Шена Ӏамал яр, ша цхьаъ хилар тоьшалла дар. Мичахь белла хьуна, абаде, хьо Делан чай мел вогӀуш волу, сан къамел ма до, хьоьга хӀун аьлла Дала, хӀун аьлла цо? Дика ду. Ара хӀо ца, а аьллачунах кхийтар. Хьоьга цхьамма дас хӀумма ца аьлла, хьо пайхамар волу заманахь ваьхна а вац. 1400 лет назад цхьаъ хилла аьлла, Ӏарбоша яздинчунах тешаш лелаш ву хьо, хьо цхьа а Аллахах, цхьа а Делах тешаш вац, ваша, по факту. Мича тӀера хьалаьцна бохуш ду хӀинца со тешаш вац? Муха мича тӀера, хьайн еша а еш, цхьа хӀума Дала хӀара боху аьлла, цунах тешаш ву хьо. Соответственно, хьуна иша яздинарш Ӏарбой бу, хьо Ӏарбошах тешаш ву, хьо Делах тешаш вац. Иза цундела синци тӀаьхьа ма бу. Хила недостоверныйнаш ершо ю, достоверныйнаш ду. Ас и аьллера аьлла, ахьа со Делах ца теша боху. Ахьа и хӀунда олуш ду суна, ас хӀунда мичахь меттиг битина аьлла? Лол. Лол. Сура 4, аят 24, Къуръан тӀехь дона, оцу меттехь дац хьуна. Сура 4, аят 24, оцу меттехь Къуръан тӀехь дона. Лол. Цхьана меттехь. Цхьана кхечу меттехь яздина дац хьуна иза. Лол, Ӏарбой бойзу хьуна, Ӏарбош ну а хилли хьо, бойзу хьуна, и нах муха нах бу хаьа хьуна, лол. Ӏарбой, туркой, курдой суна чӀогӀа осал хеташ нах бу. Но хьуна и царна юкъахь хилли хьо, бойзу хьуна уьш, ва? Кхин юкъахь-м ца хилла, иштта сайн лелачухула хийла гина-м хир бу суна уьш. Но суна уьш чӀогӀа осал го-кх уьш, церан характерций, массо а. Уьш бац, точно, кхин хийцабелла бац хьуна уьш хьайла. Кхин хийцабелла бац хьуна уьш, 1400 лет хьалха. Дуьйна. ХӀинца и хьуна гина болу Ӏарбоша яздина хӀуманна тӀаьхьа а хӀоьттина лелар вара хьо. А? Цундела байсам, ас аьлча хьуна, чойни ма ларалахь хӀинца. Хьайла, собар де, со тӀевогӀуш ву, цхьа секундехь собар де, тӀаккха хьайн жоп лур. Хьайла, хӀинца а элира-кх, хьайн дезаш долу хьадисаш юкъара дӀа а догӀу, хьайн дезарг тӀе а лоцу ахь, дац. И муха хиъна хьуна, и хӀума? Хьо и дешна Ӏилма долуш стаг ву хьо. Муха хир, ас хӀинца сайн хетачу кепара аьлча хьуна новкъа догӀур дац и. ХӀинца ала дашна, хӀара Ӏалам кхоьллина волчу Делера ала дашна, муьлххала цхьа боьхо хила ала, хӀара достоверный ду ала, сан мича тӀехь хӀара ас и тӀелаца дезар ду. Хьайнца хьалхо ахь дийцинаш дарийнца, иза шо кхаьчча и боьхо алдашна хьоьга Дала хьуна билгал йийр яра, значит, и недостоверный ду-кх тӀаккха. Шеца боьхо йолу-м цхьаьллиг цхьа а ас бакъ ца до-кх уьш. Хьоьга хьан хета? Бакъдар ца дар дац, иштта цара лелийна шайн пайхамаро иштта хӀара а дина, важа а дина бохуш, цо лелийна ша долу хӀуманаш ду и дийцинарш. Ахьа тӀелоций, ца лоций, хьох башха зависит деш хӀума дуьйцуш. Лолуш, КӀентий, цхьа минота вистхилийтайша. Борз, хьо ваьлча со вистхир ву, хьо вистхила. Соьга бу а вистхила. Ал, ал. Дени, Дени вистхила. ХӀинца бехк ма билла иштта. Лол, хьастагӀа и, короче, и Делан салам хуьлда цунна, Мухьаммад-пайхамаро иштта 9 шо кхаьчча йоӀ ялийна аьлча, иштта сан даго тӀе ца дуьту иза, со, короче, и цхьа канал йина, короче, иза бакъ дац аьлла, иштта сан даг чохь оцу хӀуманна тӀехь шеко ю аьлча, со цхьана канал чохь вийца а вуьйцуш, короче, цо шен бусалба динехь шеко ю бахара, иза бусалба вац бохуш, суна такфирш деш хиллера уьш оцу канал чохь. Иштта и хӀума аьлча, ахь ма дарра и дӀа. Короче, иштта дӀадерзош нах хуьлу кхузахь, кхетий хьо со ала гӀертарг? Связь хедаш хезна хьуна ахь цхьа тӀаьххьара олуш йолу моментехь. ХьастагӀа иштта и Делан салам хуьлда цунна вай элчано иштта 9 шо кхаьчча йоӀ ялийна аьлча, и сан даго тӀе ца лоцу, иза бакъ дац аьлла, цхьа и опровергнуть дан, и санна долу хӀума, короче, бакъдерг доцург для себя хаа, иштта цхьа канал йинера ас, нейтральная площадка бохуш. Йо, ас иза оцу цхьана кхечу оцу чат чохь иштта ас къамел деш хилча, сан сай иштта оцу хӀуманна шеко ю, иштта элчано иза дина хир ду аьлла со ца теша, и сан даго тӀе ца лоцу аьлча, юха цхьана кхечу канал чу а бевлла, нах хиллера сох лаьцна къамел деш. И накъост бусалба а вац, цо шен, короче, иштта оцу хӀуманах шеко ю бахара, и шеконаш егга иза бусалба а вац бохуш, къамелаш деш хиллера и нах. Ахь и санна долу и вопрос ахь и нийса дац аьлча, хьо просто наха бусалба вац эр ду хьуна бахара сан. ХӀинца ас алийта цунах тера долуш цхьа хӀума аса дийций, кхин башха дехий дац шуна. Со Грозныйхь болх беш волчу сайн, сантехник, сайн болх беш волуш, суна кхин белхалой эццахь бевзинера суна, дуьйцуш олуш. Цо Иранехь иштта ду, чӀогӀа вай бусалбаша иштта боху, вуьшта боху бохуш, и къамел деш вара и. Цхьана буса мах бан мегаш ду, шайн лаахь баттана мах бан мегаш ду бохуш, къамел дечу хенахь, ас элира цуьнга: «Хьуна хӀинца ас эр долчун новкъа ма далахьане, ас хьуна хӀуьттаренна олуш дац хьуна. Хьо цунах теший тӀаккха, иштта хир ду аьлла хетий хьуна?» аьлча, «Хир ду дера, хила йиш ю дера», боху цо. Цо и ойла а ца еш аьлла хила хир долуш дарий, суна тӀаьхьа кхийтира цунах. Ас и аьлча, ас хаьттира цуьнга: «Хьайн цхьа а йиш юй?» аьлла. Ас и аьллачу хенахь суна реза воцуш ву и. Ас боху, ас хьоьга делларг хаттар бен дац, иштта ала ас хаьттинчуьнга. Цо соьга элира, 16 шо долуш, 18 шо долуш шен шиъ йиш ю шен боху. Ас и сайга 16 шо дерг, соьга цхьана шина буса яла йиш юй аьллачу хенахь, тхаьшшинна дов делира, и суна лата чу гӀоьртира и накъост. И хилла хӀума ду и. ХӀетахь тхо дика нахала а девлира эццахь. И дика хьалха ду иза, масийтта шо хьалха. И шена изза хаттар шега ши чу делча, реза ца хуьлу хьуна, хьо бусалба вац бохуш болу нах хьуна тӀаьхьа хьуна и алахь, ахь изза и харцо ахь цуьнга шега алахь, хьуна тур даьккхина чу ма гӀерта и. Не, сайна чу тур даьккхина чу гӀоьртинчуьнга-м ас ала дезарг аьллера аса-м, дело не в этом. Лол. Суннат бохург хӀун ду ала? И вай кхетамехьа, и последовать дар ду-кх иза, тӀаьхьа вазвалар хуьлу иза, муха хуьлу? Хьан последовать дан? Вай эцу тӀера и цхьа исток ю-кх вай, пайхамаран хуьлу-кх. ТӀаккха хьо по сунне пайхамаро диннарг дан дезаш вац? Вац, маржий, мешший дичарна чекхдо. Ас цуьнан жоп лай хӀинца, бакъо лой аша? Дела, ма собар долуш нах ду шу, домой, я слушаю вас полчаса, у меня просто. Алла реза хуьлда, Альберт, Алла реза хуьлда, сатувалла. Ух, какой надолго. Хьацавен, Альберт, тяжёлый артиллерия, чу кхеттера хьо, конкретно. Дела реза хуьлда хьуна. Сан шеко хӀунда яц хаьий шуна, элчанах а Делера къинхетам, маршалла. Собар де, лол, а юкъ бехк ма бил. Собар де, ответ ло суна. Хьо цо диннарг дан дезаш вуй? Да, кхийтий со. А хаттал ахь хӀинца? Вай, ас хатта ма хаьттара, хьо суннат последовательность ду ахь, подражание, последование. Ахь цо диннарг дан дезаш дуй ахь? Ду, но хӀинца кхидӀа алахь соьга хатта. ТӀаккха и пайда боцуш долу хӀуманаш дан дезаш ду-кх ахь, ахь дийцар? Ду, ваха меттиг бацара цунах, дан дезаш ду, цо дегга выполнять дан деза. Ца дича, яра шена меттехь, яра суна мегаш дац, яра мегаш дуй, суна хазахетий, суна ца хетий боху. Шеца цхьа хӀумаш дуьйцуш ву яра. Хьо дин чохь валахь, хьо дин вега чу вала боху вега, хьан боху дона, Костецкий, Мостецкий царна. Хьо чохь вуй, хьо вега чохь хила веза, а так ты не принимается у тебя там. Хьо дин чохь вац боху цара. Дин долчара боху дона вега. Оста боху иза. Дин долуш буй хозяева. Цундела хьо метте юкъа хьа а веана, яра меттехь шорташ а йихкина. Так, яра хадис суна мегаш ду, яра минус суна мегаш дац, второй наг бо. Цунах гӀуллакх ца хуьлу цунах. ХӀокхунах лаьцна аят ду Къуръан чохь. Аль-Бакъара дац, чохь 170 аят ду. Когда им говорят: «Следуйте тому, что ниспослал Аллах», они отвечают: «Нет, мы будем следовать тому, на чём застали наших отцов». А если их отцы ничего не разумели, не следовали прямым путём, аят должна оставлять связи. Короче, И санна кхин вуьш дохкуш деши аша Бакъарат чуьра. Сура 4, аят 24 деши. Ай, къобал дойти лоти. Цун суна бакъдерг, суна цун тафсир муха дуьйцу, хӀун дуьйцу. О, тафсир хьажа веза кхо тӀаккха, Къуръан тӀехь ма дуй. Сура 4, аят 24, къобал дойти лоти. Со ас хӀинца эцу тӀехь дерг яздинарг хӀун ду ца хаьаш, цун тафсир муха дина ца хаьаш. Следующий раз хьан волан, деша, деша, конкретно, кхин хӀумма хӀоьттина дац. И хаттар хаьттина, тӀаккха разберёмся. А бохучунах. Не, хьоьла хьалха хаьттина шу хаьттина. Хьалха нохчийн маттарх деша а деш, хьажа а хьажа, хьан вогӀур ву аьлла, яро хьо. Цул хьалха соьга цхьамма. Сура 4, аят 24, хаттийша, Иза сомненишка. Лёг, сомненишка, вукхе, и лаз деза, я ца лаз деза, я, да? Вот, и конкретно, ше ван разобраться дина, хьала вез, да, ша, то мир вар китан бохуш, са вари кхуза, хӀокхун хенара чу веан. Кхаа сахьте, ах сахьте, къамел ди ца кирда, чу веан. Ша къобал до тӀе воцал. Цундела цӀоган кер мира тён, вагӀитар гойс. Иза хӀокху метте определиться дийр ду, хьан вохуш метте, яр шун къобал, яр мохь еш шун. Яс деш тӀе ца лоцу кхузахь. ТӀаккха ца лоцу, тӀе ца лаьцна, бусал бац. Шен дин долчара боху, ас бохуш дац иза. Хаза нехан санна груз тухуш ву и накъост чохь да. Иза да, и санна кхидерг деша а деши, ясно цхьа билгал долчун, эцун и ма ца го шуна цкъа а. Хьадерзиш, кӀанти, вежарий, баккхий, кегий, оцундайн, мила ву. ХӀокху накъосто и къамел дӀадолуш, иштта Жабраил малик деъча дешар дарий шу туда-сюда, сан цхьа хаттар дара, аша гена даккхале. Со ваша, хьоьца связи ваьлла цхьа а вуй цигахь, просто интерес яра суна. И вообще и къамел хӀунда долийна, ца кхийтира со просто. И кхидӀа цунах дерг ала со меттиг биса ма ца биси, цунах жоп дала ма ца дели цхьамме. ХӀунда ца дела ас али, цунах кхидӀа, ас кхидӀа дехьа, со хаттар дала волавелча, цуьнан жоп хир долуш дац шу. ХӀун хаттаран жоп ца делла боху, хьа? Собар де, ца делла, ца делла боху, ца делла боху. Цхьа хӀума хаттийта, Жабраил маликица, малик тӀедеъча иштта, тешар дарий шу туда-сюда бохуш, хьо хоьттуш вара. И юха а хӀотта ас иштта, хьоьца связи ваьлла, ца го. Юкъа велар хьуна, Ибрахим. Кхийтарий, со хеш вац, вац. Хеш вац, хеш ву, юкъа велар. Ас хьан ала ма аьлла, дола ма денна хьо. Ас хьан ала аьлла, дола ма денна хьо, хӀу чохь масийтта вистхиле, цуьнан дала жоп ца хуьлу. Цхьамма вистхиле алуш, тӀаккха хӀокху чохь цхьа очередь, иштта цхьа латто ца мега вай, цхьа низам хила ца мега, цхьаъ вистхуьлучарна вистхила, цуьнан шена хаьачо жоп дала. Ибрахим, вистхила. Со цуьнга вистхуьлуш ву кху чуьра цхьа икать деш, зевать деш, цхьа гӀолмаш вообще. Перезапуск йо шуна Госдепартаментара, вообще цхьа гӀурт бу, тислуш ву. Да, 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 да. Хаттар ду, со дӀаволу шуна просто, хаттар тӀехьа кхиъна. Ахь къамел долуш, Жабраил малик шайн связи делча, иштта боккъал тешар дарий шу туда-сюда, къамел дара кхузахь. Хьоьца связи ваьлла сага а вуй, и хьаьша вуй, хаьттина вуй. Просто и тема вообще хӀунда йолийнера, тӀаьхьа ца кхиира. Ас иштта шецийна мнение екъа, иштта цундела долийнера шецийна и обсуждать. И цхьа, ас хӀинца и прямо хаьттичи, и вопрос ас прямо дӀаделчи, и цхьа кхетам хир бацара цуьнан. Ас цхьа по ступенькам аьлчи, тӀедалийчи, тӀаккха цхьа лар хир яра цуьнан, шуна тӀаккха цунах жоп дала атта хир дара. Ас иштта долийна дарий. Но суна цунна дуьхьал хӀинца жоп ца карий суна хӀу чохь, масийтта шох цхьа острый берш бан ма бара шу шуна. Ваша, ваша, дукха ваха. Ас хьуна жоп делчух лур дарий а жоп? Хьайн хаттар юхаделла, ас жоп ло, например. Иштта и Жабраил малайк, Делера маршалла хуьлда цунна, и хьайна доса а доьссина, и дин тӀелаца деза ахь аьлча, ахь цуьнга хӀун эр дара? И бусалба дин ахь тӀелаца деза аьлча. Ибрахим, соьга алийта, секунду. Жабраил малико. Цхьа хӀума дуьйцуш ма вуй со кхуьнца. Юха а юха вопрос дӀададдо аша. И хьажа, и Жабраил малик дуй хиъна. Жабраил малик боху хӀун ду, и шадерг объяснить, цхьа иштта цунах кхета, просто цхьа сайна цхьа сурт хӀоьттича иштта хьалха. И хӀун ду ца хууш, цхьа чувак ван веана, ша Жабраил ву аьлла, цхьа двойной сальто йина иштта дӀахӀуьттича. Сразу сужде а вахана иштта хӀума дойла ма дац и цигахь. Кто такой Жабраил? Что это вообще? С чем это едят Жабраила? Как? В каком положении? Хьо вообще, хьо цхьа фокусник ву, я мила ву, я хӀун ю иза цхьа, маг ву хьо, я разный, короче, цхьа хӀумаш, цхьа наукаш Ӏама а йина, короче, коьрта чу цхьа проникать деш, хьо хӀун ю иштта цхьа объяснение хила ма еза цу хӀуманна, цхьана керста варакко Жабраил вуй, или цхьана поппо ван веана, или цхьана иудейский цхьа хӀун ю иза, монахо ван веана, хӀара хӀун аьлла дина, иза варий, важа варий аьлла. Цхьа иштта а доцуш, сайн билгал иштта мила ву аьлла объяснить дича, и Делера связь юй хиъча, тӀе муха ца лоцу иза, да? Просто на месте 10 круга а боккхуш тӀелоцур да. Отец и сын. Да, да. КъорӀанах тешаш вуй те, накъост? КъорӀан къобал дой ахьа, таба хьадисашна, хьала ваца къобал деш вацара? Бакъдолу хьадис гурда ца дезар, охьагоьхчун шайна ФСБ карта хьагайтар, тӀаккха тесар дира те, бакъдерг гурда ца дезар цигахь. Охьа вуй, дӀа ма ца вогӀу, КъорӀан къобал деш вуй? Собар де, собар де. Оцун жоп хиларе хьуна, кху чохь вуй иза, мичахь? Ламаз йоьдуш ма вац цунна. Хьуна нагахь санна аса аьллачо жоп хилла, хӀинца хьоьга просто хаттар дара, хьоьца связи ваьлла сага хӀума дуй цигахь иштта. ХӀунда аьлча цхьа Жабраилов заходить дан хьо волавелла дела. Цунах кхолладелла ду сан иза. С козырей пошёл, да? Да, да, и Жабраил боху хӀун ду, и мичара даьлла? Архангел Гавриил ву шуна. ХӀинца, например, соьга ноль ю, со ноль тӀехь ву. Суна цхьаммо хьан тӀе а веана, Къукъраил ву ша, короче, аьлча, и хӀун Къукъраил боху, и хӀун ю я вообще? Хьо мичара даьлла хьо, хӀун ю? Къукъраил суна цӀа жизни хаза хӀума а яц иза. То есть сан цу бухахь цхьа база хила ма еза цӀа хьалха, хьо Жабраил хӀун ю йовза. А база хӀун ю предыдущий цхьа посланниши, предыдущий идеологиши, предыдущий легендаши, короче, цаьрца сан цхьа кхетам хуьлу, например, вообще малик боху хӀун ду понимание, откуда это пришло, например, ну, возьмём верблюд, да, вот верблюд. Ты с детства изучал по книжкам, своей жизни, а маситтаза гина суна и эмкал. Ну, суна галле, иштта по книжкам изучать до, а так, хӀара верблюд ду, и потом примерно хьагича уже, ага, хьажал, хӀара ю верблюд. По фильмам, по книжкам уже тӀаьхьа кхуьу хьо иза. ТӀаккха вот любой цхьа хьуна хьан гучуяьлла йолу хӀума яц, хьо и верблюд цхьа какой-то цхьа гӀунчӀур-пӀунчӀур ю аьлла, цхьа хӀума аьлча, суна хӀун ю ца, хӀун ю аьлла хоьтту ма воллу со, и хӀун ю гӀунчӀур-пӀунчӀур, хӀун ю иза, мичара яьлла иза, и мичахь юьйцуш ю, откуда вы вообще взяли это? Цуьнан бух мичахь бу аьлла, цхьа иштта. Вот и хӀума ма дуй цигахь сразу вопрос хӀуттуш. Что это такое, Жабраил, что такое Малик вообще? Откуда это? У язычников, тем более, у многобожников, которые сотнями камнями камни поставили, им поклоняются, царна, ну, Жабраил, ну, как, что это вообще, откуда это взялось? Кто это сказал, что такое даже есть? Кхета цхьа. То есть иштта цхьа связи, цхьа контакты, цхьа ваьлча, раз, цхьа аномальный, цхьа хӀума хир дара, но Жабраил ву хьо, я Алауди ву хьо, я не знаю, но цхьа божественный, цхьа хӀума а дина иштта. Я тебе послан от Бога, аьлча, конечно, там уже, короче, или цхьа проверка йир ю ахьа, Дела, цхьа уже ехать дан ца волийла те со, может, там уже в голове что-то с возрастом или как-то уже переключилось. Хьайна цхьа проверка хӀума йина, иштта хӀума дийр ду ахьа, если всё нормально, если ты потом осязать можешь это, как какие-то действия, я не знаю, посредством которых ты можешь воспринять вот это, хьайца контакты йолуш йолу чудище яц. Цхьа иштта раз аьлла, цунна цхьа белгалонаш хилча, тӀаккха, конечно, тӀе а лаьцна иштта хӀума дан вариант, проблема яц иза. Примерно иштта ду кхунна жоп. И хьадийца хӀинца, дош. Хьоьца контакте ваьлла, иштта Жабраил ву иза, я Къудуз ву иза, я Ӏисрудди ву иза, мила ву? ДӀавахана моьтту суна иза. Окей, дац, по ушам ехать аьлла сегодня. Массо суьйранна чу волуш по ушам ехать деш вара. Цуьнан деш долу жоп дац, цуьнан деш долу жоп, цо дӀаделла долу вопрос дац, шена деш долу жоп дала лаьа цуьнан. ГӀур ду хӀинца, гӀур ду. Кхарна дезарг. Хьуна карахӀиттина лаьтта доху, ша гӀуллакх деш. Цо боху, Жабраил малик иштта дуьхьал даьлла хаьттича, хӀун эр ду бахара цо. Ну, цо дуьхьал даьлла, со архангел Гавриил ву, но почему-то арабы меня называют Джабраилом аьлла. Шенаг дийца волуш, тӀаккха хӀун эр дара цо? 12 стульев, служил Гаврила хлебопёком, Гаврила булку испекал бохуш, цхьа стихеш яра цу чохь. Пекареш дукха. Шена дин хууш валахь. Дин хууш валахь, цхьамма дара. И достоверный ду аьлла, дӀататта ву, и ма чӀогӀа Ӏамма кхана. ТӀаьхьа заметить дина аша, принимать деш бац кхо. Принимать ца деш дин чохь бац уьш. А принять деш, вай принимать беш бац уьш тӀаккха. Нохчаша принимать ца бо. И цхьадерш недостоверный ду, лоьхург вуьш достоверный ду, уьш цара муха хоржу уьш? Бухариг ца харжаделла долу дац, хӀокхара муха хоржу уьш? Муса, со самый сильный из них Бухари ву, потом Муслим ву. ХӀокхара шайн вывод леладо цигахь. Цара шинга ца къастаделла долу, уьш хӀокхарга ма ди цӀа дешна а боцуш, я деша хууш боцуш болу. ХӀокхара шайн луъург хьакъасталуш. Иштта лело мегаш дуй и дин тӀаккха? Ялий хӀокху чуьра? Шайн луъург хьа а оьцуш, хьайна ца луъург эца а ца оьцуш, хӀара нийса дац, хӀара недостоверный ду бохуш, хьайна хаза ца делларг дац, иштта лело мегаш ду-кх и, дуй ду? Оказывается, можно так. 770 тысяч юкъера выбрать йина вукхо хьадаьккхина ду уьш, 1% из всего этого. ХӀокхарна шайн лаам дӀакхосса, схьакхосса, шайн дӀататта, хьататта йиш йолуш ду уьш. Достоверный дуй, недостоверный дуй бохуш. Иштта сан мама боху, хӀинца дин лелийнарш буй вай дайчу. Цхьана 10 секунда вистхир вара со. Ибра, со хьан вохуш вара, туькна ладугӀуш Ӏаш хьан вохуш, цхьа чӀогӀа интересный тема яра, иштта видео гойтуш, и обсуждать деш, и шадерг. О, вавен, да, чӀогӀа чиъ йоккхун, Жабраил юкъа а кхоьттина, полностью развернуть тихто и оцу докка ваши, и бахт развернуть дӀавоху, нормально, хаза хьалавелла. Юха видео хьалагайта, хьалагайтал юха тема, юха интересный яра. Юха зин чу а дац, чу яккхар ву шуна. Каждый раз даш ду шуна цара. Бехк ма билла, юкъ яккхар вела шуна, ас тидам бира хӀуманна. Уже третий, четвёртый раз хила. Да, я раз за вопрос задать ничего. По сунне лелаеш ву, а повторять ца дези цо динарг аьлча. Цунах ответ ца дели цо. Цхьана гӀаллакх гу ду хаьий шуна, вай хӀинца лаьтта боху болу вай дайшах белар ди, Дала и марха даьккхина, суна и ду кхузахь гуш. ХӀорш иштта дӀайира хӀумаш йий, жахӀилий йий, муртадаш йий, бидӀатчикаш йий бохуш, и хаза цӀена Делах теша, и ламазаш а дина цара, шаьш баккъала Далла ду бохуш ма диний цара, вайн хаьа ма хаьа дерг. ХӀорш яц цхьанне Делах я АллахӀах, цхьана хӀуманах теша, буй хьакхарчий йий, неблагодарный. Цхьа адамал хьасабоцуш я дегӀан сица. ХӀара ублюдкаш цундела бакъволу Дала иштта ваьхьарш хилча, цундела цхьана дас, цхьана къомо хӀорш хьакха ца хьокху, я даго къобал ца йо. Цундела иштта изгойш юьйлалла йоцу ю хӀорш. Цхьанна веди, цхьанна пуьташ вуьтуш, вукхунна веди, вукхунна АллахӀ вуьтуш, вукхунна веди, Дела вуьтуш, вукхунна веди, Жабраил малик дуьйцуш. Это нереально шу. Шу тхо дайша делар иштта Дала марха даьккхина шуна буй хьакхарчий. И гебестакс бийца буьйлабелча, и дин юкъурсе дац, и цӀан боккху цара, юха кӀелхьара боху цара. ХӀинца ФСБ-шникс иза кӀелхьара бен яккхий, доктор, ваши, да, да. И дӀаваханарг вац, цо хӀун боху, короче, ша Джабраил, цхьа вай гича, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй, тийшар дуй, дац и. Хорошо, давай, допустим, представим гипотетическую ситуацию. Аллах со своими ангелами, джиннами и со всеми своей гвардией, со всей своей свитой, он хьалха вахьавессина хьо, ша зал чу хьа шу хьая, короче, телевизор хьош. Мел вега хьа а веана, короче, вместе с Аллахом вахьа хьуна хьалха. Дальше что? Вот дальше что? ХӀинца хӀун де? ХӀинца цара боху, короче, ну, допустим, хьо тийшар вуй, то есть хьо не то, что тийшар, хьо гуш ма вуй, иза Аллах гуш хьуна, ангел гуш хьуна, джин гуш хьуна, иблис гуш хьуна. Мел верг цигахь, хууш верг, ца хууш верг, войзуш верг, ца войзуш верг. Дальше что? Не, собаре, шу ца кхетий, чӀогӀа вопрос ду шуна. Дальше что? ХӀинца, допустим, цара олу хьоьга, короче, хором олу цара. ХӀинца ахь ламазаш дой, допустим, олу цара, или хьо тешаш вуй тхох, короче, ну, я уже прям вот вижу вас сейчас конкретно, бас. Уьдар боху, а ламазаш дой ахь, короче, хӀинца ахь тхуна. Я говорю, а какой смысл? ТӀаккха ахь ламазаш ца дахь, боху цара, короче, хьо жоьжахати вогур ву. Так получается, ко мне приехали террористы, которые хотят меня нагнуть. Иштта хуьлий иза? Не, дальше думайте сами. Не, дальше что, я понял. Абсолютно. Абсолютно бакъ. Дальше думайте сами, там уже всё. Дальше знаешь что, Альберт? Дальше они поймут, цари нереали. Аллах Дела воций, они поймут, и всё. Да, мусор ма вац цхьаннена хьалха. Альберт, мел бийцинарш хьан чоьхьа а бевлла, эр ду: «Мы к вам, Альберт, вот по какому вопросу», аьлла, дӀабуьйлур. Шоана дера гӀар санна. Альберт, хӀокхарна баьхкинарш, иза ма вац стигалара охьавоьссина. ХӀокхарна веанарг до, иза Мухьаммад пайхамар вац, я цуьнан тӀаьхьенах стаг вац, цхьа мила ву ца хууш, цхьа хӀун а дина, бин Хаттаб хӀун а динарг вац, и ву шен бандитийн хьа а веана. Или ша тӀе а лоцу, или шу коьрташ доху аьлла, дац, иштта тӀеэцна ду и ша дерг. Смотри, кхин цхьа ситуация ю шуна, кхин цхьа ситуация ю шуна. Допустим, Ибрахим ву, со а ву, короче. Ас боху Ибрахиме, короче, ас цхьа накъост войтур ву хьо волчуьнга. Цхьа изо цхьа посылка йойтуш, цхьа хабар дойтуш. Я его предупреждаю один, я напрямую его предупреждаю. То есть я с ним связываюсь напрямую, голосовой звонок тухий, и цхьа накъост вогӀур ву хьуна, цуьнан цӀе иштта хир ю хьуна, и цхьа хабар дахьаш хьавогӀур ву хьуна, короче. И там примерно в такое время. Всё. Я с ним напрямую договорился. И к Ибрахиму приходит какой-то человек и доносит мою вот, ну, то, что я хотел донести. То есть по телефону я не мог это сделать. То есть теперь вот контакт есть. Мухаммад и Аллах, и Аллах должен был сначала напрямую связаться с Мухаммадом и сказать ему: «Смотри, Мухаммад, вай ши связь а вуй, вуй, со Мухаммад ву, со Аллах ву. Ас хьуна цхьа Жабраил войтур ву хьуна, цо хабарш дойтур ду хьуна в течение там 20-40 лет. Ну, там, сайгара. И сайгара стаг вуй хаалахь. Хьо теша цунах? Теша, соьх теша, хьо теша, вай ши накъост ма ву, ву. Ас и Жабраил войту хьуна. Цу Жабраилса хьоьга хабар дӀакхийдо хьуна. Ага, окей. Всё, всё, никаких вопросов, нет вопросов. Я тебе доверяю, ты мне доверяешь, мы закадычные друзья с детства. Всё отлично». Всё, Жабраил хьавогӀу, цул тӀаьхьа Мухаммад цунах теша. Но ситуация как получается? К Мухаммаду приходит какой-то Джабраил, его никто за него, за слово за него не заручился, о нём никто ничего не знает. ДӀасахьаьжча, Джабраил вуй шу? Ца вуй. Направо посмотрел, Джабраил вуй шу? Ца вуй. Хьаьнга хаттийша, и кто такой? Ты почему пришёл ко мне? Ты от кого пришёл? Ты от авторитета пришёл, от Аллаха пришёл, от кого ты пришёл? Хьо мила ву вообще? Соьга хабарш дийца, ца дийца, со хӀунда теша ву хьо а дуьйцучунна? Логично? Логично. Вот, к примеру, христиане считают, что Мухаммеду пришёл никакой ангел, а сам сатана, потому что в христианстве считается, что сатана — это ангел света. И сатана, он не такой, как мы себе представляем, какой-то чувак красный там с рогами. Ну, имеется в виду, если основываться на религии. Нет, это я понимаю, Альберт, алло. Киркоров летает. Не-не-не. Сюда, сюда, блядь. Альберт, он параллельно свой комментарий делает, он не про твоё говорит. Да, да. Да я не про это. Если вот даже основываться на этого Джибриля, и Мухаммед видел в нём такого там прекрасного ангела там с несколькими там крыльями, изумруды, алмазы, которые усыпали с его вот крыльев, то христиане не отрицают, что сатана, он красивый, потому что в христианстве сатана, он был ангелом света. И вполне по их версии к нему мог прийти сатана, а не какой-то ангел другой. Если они воруют чужую религию, вот мусульмане своровали же у евреев, христиан, у зороастрийцев, там много чего. Если и воруют, они брали то, что им интересно, и то, что они хотят. Вот в зороастризме пять намазов нужно сделать, пять молитв, как и в исламе. Нужно обязательно брать омовение перед молитвой. Вот мусульман это тоже. Заратустра учил, что будет мост после смерти, по которой должны пройти люди, чтобы там попасть в рай. Вот в исламе это тоже мост Сират. То есть много чего они украли у разных религий. Маша, Зороастрийцаш хӀун деш хилла те, понятие есть они? Хьо, цхьа фатва деш. Шун интересно дала дац, ца гойтуш ду, керла фатва даьлла вайн, русскоязычный, массо а Ӏайши возрастан, нохчашна магийна чош ма буй уьш, сказкаш дуьйцуш, ца мегий хууш. Кхечарна нормально дуй, Ӏарбошна кхечарна. ХӀара гӀазкхи мотт мел буй ца бу, чӀогӀа сагатдеш Ӏайши возрастан. ХӀара вай ваша, иншаллахӀ рахьман, обычный русский парень, который принял ислам. Почему ваш пророк взял в жены Аишу в 9 лет? Есть несколько моментов, которые вы должны понимать относительно этих вещей. Во-первых, то, что приходит в хадисах насчет возраста Айши, есть такой нюанс. У арабов вообще был такой обычай, они вообще девочек, да, своих дочерей, они вообще убивали. То есть они их закапывали живьем. И поэтому у них даже не было такого обычая считать, сколько лет девочке. Если вот она выжила, начинали считать ее возраст с момента ее полового созревания. И поэтому, если брать, что это вот 9 там лет, то Айше было где-то там 19, может быть, 20 лет. Второй момент, даже если это было реально ей 9 лет. В те времена, значит, это было абсолютной нормой, потому что уже до пророка Мухаммада, алейхиссалам, к Айше сватались другие люди, и это достоверно известно. Третий момент, ее выдал за пророка Мухаммада, алейхиссалам, ее собственный отец, Абу Бакр Сиддик, радиаллаху анху. И вряд ли кто-то из ныне существующих людей больше ее любит и заботится, чем ее собственный отец. В-четвертых, Айша, прожив после того, как пророк Мухаммад, алейхиссалам, ушел с этого мира, никогда ничего не высказывал против пророка Мухаммада, алейхиссалам. То есть никаких жалоб и так далее, ничего не было. Пятый момент. Никто из тех безбожников, которые были в те времена, никогда пророку Мухаммаду, алейхиссалам, не вменяли вину то, что он женился на Айше. Критиковали и пытались фитну сеять, да, совсем за другие вещи. Но никто никогда не задавался вопросом по поводу Айши. А поверьте, безбожники тех времен, многобожники, которые сражались с пророком, они бы не упустили такой шанс, как упрекать пророка за это, если бы это было что-то не в рамках нормы того времени. И вообще, вот этот момент с критикой по поводу пророка Мухаммада, алейхиссалам, он всплыл в последнее только время. Буквально, наверное, последнее десятилетие. Это что означает? Что даже враги ислама, которые были там, 100 лет назад, 200 лет назад, они прекрасно знали об этих хадисах, да, насчет Айши. Но никто не критиковал пророка насчет этого. Это означало, что даже не в мусульманском мире такой возраст был нормой. И вы можете это загуглить и посмотреть. В той же Европе во сколько там 100, 200 лет назад выдавали девочек. И что вы теперь хотите всех предков, и европейцев, и россиян, и во всем мире всех хотите обвинить тем же обвинением, которое вы пытаетесь приклеить к пророку Мухаммаду, алейхиссалам? Ма чӀогӀа умна хӀума дара цо аьлларг, Ӏалла, вот это да. Ой, муслима, ай, та. Ши гури тӀекхосса. Аллаху акбар. Цуьнан и бат ца гира шуна, цу ман дац, и хӀумаш юккъе уьш дац, и оправдать дан гӀерташ, шаьш и шайн цӀий чохь и хӀума, и цамгар шайца ца хилча дац, охьа а хиъна, и хӀума мегаш и ду, и нормально ду бохур дац адамо дац. И ша и хӀума ца хилча дац, и вай юьйцуш йолу, и цӀе ца йоккхуш йолу хӀума, и ша яцахь, и хӀума оправдать дийр дац цхьана дас. То нынешнее время миччу хенахь 10 шо кхаьчча бер далийна йолу хӀума ша егги педофил ю боху ас лично. Оцу накъостана ответ дала лаьара-кх суна ас. ДӀабаханарш, хьабаьхкинарш, биснарш, тӀебогӀун берш, тахана 53 лет долуш, даже 70 шо долуш, стаг 10 шо кхаьчча берана тӀекхойдина йолу, и боьха хӀума ю боху, и муьлхачу динехь ялахь, и дин доцуш ялахь, разница яц. Арсен, со кхузахь важнаг и дац, и массо а предкаш-м хьан хир-кх вай, нохчийн предкаш бу-кх, и гуьйгӀа нах бу, и реза ца хуьлуш болу. И тӀе ца лоцуш, да, и тӀе ца лоцуш. Туркеч, россиянаш, Ӏарбой, яхка йолу ю, дуьйцуш вайнга. Тхан варий дайша хиджабаш лелош. Абу Хьамза йо, хӀу йо, Умаров, хьуна мичахь гина Нохчийчохь дац, варий дайша хьайн хиджабаш йоьхна лелаш дац, хьо хьайна и Турция хьайна хьалха хьийзаш долу и твараш дац, хьайна иштта гагина, хьо всю жизнь история нохчашна юкъахь и хӀумаш хилла моьттуш хир ву хьо дац. Шу я мукъа. Турцехь бац уьш, и хӀумаш йогӀун хьийзаш суна-м ваханчарна ца гина уьш. Редко где-то там, где-то ближе к деревне где-то увидишь, а так в Стамбуле вообще не видел. Сом сигарнаш гича дац. Нахана хӀун а гахь, и тӀелелха кийча Ӏаш ма бай уьш, дац. Веший, йиший, нений ша разница йоцуш, дац, хетий? Шайнаш буьйцу хир бу-кх. Шайнаш бийца а буьйцуш, Ӏад Ӏайш дац и шайнаш бийца а буьйцуш. Нохчийн къам кхаж тасий выбораш ян хьакъ долуш адам дац боху, хьажахь, Дела. Да, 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 я вообще наглец. Дукха суна дагах кхеттарг дац, это. ХӀорш, хӀу я? Йош бу определять деш. ХӀокху, ду хӀокху дац нохчийн къаман, къоман боху дац хӀинца. Не, доверять им нельзя доверять, цаьрга хӀумма харжийта мегар дац бохуш. Бира идига ви ери ер гезер яц ле. Аяхкан да, гӀастий. ГӀастий. Халимов Ислам хӀоттийна аьлла дац, иза-м ца хьахий хьуна цо, ИбрахӀим, дац? Это, и цунга ладоьгӀуш Ӏаш вара со, и Закаевс и хӀоттийна аьлла дац, и-м ца хьахий хьуна цо, уй. ХӀинца хьахор ву цо, чохь вай дийца ву. И гӀазкхичо алар дац, цхьа а хӀума тӀелацийначу дац, и гӀазкхий борша те, вообще, честь, достоинство, хӀу ю ца хууш йолу хӀуманаш ма ю уьш. Цхьанно тӀелацийтина цунна. Не, не, вы с этой, я вам говорю, вы доиграетесь. Прекращайте эту русофобию. С этой русофобией вы, русофобией с этой вы доиграетесь, это прекращайте. И мотоциклиста напоминает, да, это вот? Вы прекращайте, да. Честь, достоинство цари хилла яц. А путинофобией можно заниматься? Можно, можно, это он во всём виноват, русские не виноваты, Путин во всём виноват. Российская империя воевала, Путин виноват там. Во времена Ельцина воевала, тоже Путин виноват. Одного Путина можно винить. Русский народ не виноват. Мы ж ни в чём не виноваты. Какие ваши доказательства? Русский народ тоже жертва бая. ГӀер бехк бац цхьанне, ша болу бехк нохчий аьлла. Селхана маршо ас дӀаваийтина ца гира хьуна? Адам, Хьавас буьйцуш берг нохчийн мотт хилла бохуш, дац, вайна хьан тӀе базбеш бу-кх уьш, дац? Ас олуш ма ду, тӀаьхьа вайга хьаделлаш, ца буьйцуш бу уьш. Арзаза, Костекский вац те? А ты ручник-то снял, балбес, блядь! Вот дурак, блядь! Ёбаный. А я думаю, что не получается. Да, это тебе не иномарка, тут думать надо. Сийсара чу иккхинарг вацара. Иш аш хӀун до доьлуш гиртис до, муьш барцоц, суфиша прикалываться деш вара иза бохуш. Вай, и цо аьлларг ца гира хьуна, лоьхург, Костецкий оскорблять веш ду шу бохуш, дац, и защищать веш чу иккхина вара-кх. Он суфистов прикалывается бохуш. Шух прикалываться деш вара. Шу дейш бац, царех прикалываться деш вара бохуш. В этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом. И хӀун дара? Клин клином вышибает бохуш. Хийца ма делла. В этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом. В этом Хьамзат союзник маршо. Наверное, с распространением этой бачабази, педофилией они помогают Путину. Союзники Путина. Пармат. И вай дийцина Путина дӀакхетта моьтту суна, и Афганистане ца бахийта кӀелхьарбохуш ву-кх хӀинца уже, всё. Путиница ю и аьлла хӀинца. Отмазка ма хуьлий царна, дац, Афганистане ца баха. Тумсо-м хӀума аьллий, ша цӀа вур вац, шена моьттучу агӀор ца хилла цӀахь дӀахӀоьттина хӀун ду иза, шарӀ ца хилла, шагара вообще шен саьӀа тӀера гӀоли ду шена бара цо. Короче, цӀа вур вац ша бара. Вур вац, удугар цӀа вон моьтту, миллионами долларов ахча хир дерг суна дац. Удугар цӀа вон хӀинца. Аша цига хӀотта ма деззара, дӀа ца хӀоттадой, шена Швеция а мегар ю бах. Бар, бар. Кто вам позволил? Я, аш витам ца вуьту. Аш витам ца буьту нах, паргӀат Ӏа, Ӏа. Кто вам позволил жить в Европе на постоянной основе? ХӀинца и Абу Хьамза вац просто, цо деш долу къамел дуй. Ну, суна ца лаьа цуьнан, воккха саг ву иза, цхьа шен доьзал болуш ву, цхьа, как бы, грубо цунах къамел дан, иштта всё равно цхьа стаг оцу гӀурт юккъе волу, гӀурт кегабой, может, цу къуш юккъера хьалавелла а сахь дац, делахь. И кхетам буй, мел оццул Ӏовдал кхетам чу биллар дац, вроде совет Ӏедал долуш, я доьшуш образованный, там, образование ю, шадерг ду, нахана юкъахь лелла а ву, маршо боху, хӀун ду, хаа дезаш ву. ХӀинца хай Хоси-Юртара хьавеана, дӀавеана, не знаю, я тоже, короче, не хочу и об этом, на это акцентировать. Ну, просто ша укхо деш долу къамел дуй цхьа, хӀинца цу цӀахь а кхара бохург ду-кх, шадерг хӀинца дӀахӀиттина, цхьа хӀун яздина. Ва цу цӀахь нам надо шариата аьлла дӀа а хӀоттийна, 1500 маьждиг а дина, ша йолу маж дӀа а яхийтина, ша йолу хиджаб, ша йолу полностью условия дӀа а хӀоттийна, латентный ваххабизм дӀа а хӀоттийна. Ша век этот же Кадыров куьйгаш ийдеш, ламаш деш, хӀинцалц куьйгаш айдинарг сразу дӀа ма таххора хӀара, сразу разборкаш, движенеш, иштта вычислять беш дац. Жима маж ерг, хи верг, щас это поменяли там полностью. Но кхин дац Ингушетия. Ибрахим, Делан мосса деш, аравала ахь стаган вацара маьждиг чу. Да, да. Щас это поменяли, щас Ингушетии уже официально обкатывают Ахлю-Сунну. Ахлю-Сунна шайга, ну, имеется в виду ваххабизм, салафизм. Как он приживётся под русским флагом. Потом это потихоньку уже будут и туда перекидывать, только для этого как бы обкатывать деш а ду иза. ТӀаккха хӀокхо хӀинца там маршо, то есть в его понимании хӀинца маршо, он тоже не может его оспаривать, потому что окхо хьаяхьаш ерг кхара оцу бича юкъа хьаяхьаш ерг маршо ма яц. Это точно такой же Путин, только в другой руке, понимаешь? Даже ещё похлеще, потому что Путина ты можешь ослушаться, бисмилла. А Путина в халате там или шаршу веллан, в дерьме, в качестве ваххабита ты не можешь ослушаться, потому что тот, кто хозяина ослушался, даже если он голубой, если ваш правитель, ты не можешь против него выступать, ничего. Наоборот, ты должен за него дуа делать, понимаешь? Ткъа окхара хьаюьйцучул и гӀурт юй, цхьа маршонан хӀума ма дац цигахь. ХӀинца вай дуьйцург до, хӀун аьлла, хӀун ю цо бӀовнаш восстановить йина бохуш, иза а дийци, цо нохчийн духарш леладо, иза харц дерг ду, цхьа а нохчийн духар дац цига лелош. Но гӀаьскхишна хьалха представленеш еш, и цигахь и культурный, и хӀуманаш леладо, но это ещё временно только. Это пока как бы уже, муха эр ду, там начальный этап был, теперь там полностью Арабистан потихоньку будет. Ну, на уровень арабистанских вот этих там культуры и так далее, одежды. Цу тӀе потихоньку хьадохуш ду иза. ТӀаккха хӀинца окхунна и маршо боху хӀун ду ца хаьа. ХӀинца хаам хаьара кхарна, просто Турция Ӏийр ма вац хьо, Турция, Европа, Турция демократическое государство. Вторая статья Конституции Турции, первая статья: Турция демократическое, секуляристское, хӀун аьлла, государство. Вторая статья, Турция основана, первая статья: Турция тире республика, вторая статья: Турция демократическое, секуляристское, хӀун аьлла, государство, создана на основе национализма Ататюрка, то есть цигахьа маршо ю цу Турцехь. То есть там есть даже ЛДПР парады, там есть ша йолу хӀокхарна, Турция относится к демократии. Да, там есть амбиции, там есть, присутствует имперскость, там присутствует в культуре ещё арабское вот это движение. Там есть много мусульман, большинство, которые проживают, там есть мечети, там это всё есть, но при всём при этом Турция — это открытая почти в Европу, они хотели уже войти, в Европу, юкъа ца бахкийтира из-за вот этих имперских взглядов. А так они уже стремительно, и их уровень у них европейский, то есть если мы о демократии, о свободе говорим. Цигахь хаза ду, Абу Хьамзин хаза хета цигахь. Афганистан ца еза цунна, Пакистан ца еза, Бангладеш ца еза, Судан, Мавритани, уьш а ца еза кхарна, понимаешь? Кхарна иштта хаа ма хаьа, всё равно чуйка яц, иза дика ма юй. Человек чует, где ему по кайфу, где ему свободно, и туда он тянется. Ну, и шадерг и хуушехь, всё равно ца хууш санна, ца кхеташ санна, хӀинца вай юьйцучу Конституци чохь единственным источником власти в чеченском государстве является чеченский народ. То есть и нохчийн къам дац единственный источник власти, оцу къомо бохуш дерг хуьлуш ду цигахь. Путиний, Хренутиний, по-русски, там, пехотинеций, я Абу Хьамзий, я халифий, я Бен Салманий, я любой цхьа кхин кхоьшший, под видом Корана и Сунны аьлла записать дина, иза дац вай юьйцучу маршо, иза яц. Вай юьйцучу маршо, и нохчийн къам дуй, он устраивает свою судьбу. Не устраивает там никакой-то педик нохчашна юкъахь яьлла йолу, не устраивает это ни другая какая-то одна личность. А нохчийн къам дуй, вот цо шен судьба установить еш, шен къомаца, шен гӀиллакхаца, шен культураца, шен маттаца догӀуш долу хӀума дӀахӀоттош ду цо шен махкахь. Оцу Конституци чохь меллаша прописано ду. ХӀора сага цу махкахь вехаш волу шена лууш долу дин леладан йиш йолуш ву. Шена ца лаахь, цхьа а дин ца леладан йиш йолуш ву. Абу Хьамзой, цуьнан будди, Ӏудди, валбалади, цара уьш ӀункархӀиттина, цара ши ког ирагӀ бахийтахь, нуьцкъалх цхьаммо динаш леладойтур дац кхуза. Тем более шайна а ца дойуш долу. ДӀакего волавелча, хӀокхунна вообще ни тӀитт ца хаьа, гур ма дуй вайн, я динаца, я цхьанна хӀуманца. Иза ду вай маьрша къам дац, оцу маьрша къомо шена хьаэцна болу кхаьржам шен. Иза вай, и ца бичи, и кхара, и конституция, и выработанный, международный, всеобщий. Массо адаман 21 веке, массо адам тӀедеана хӀума ду иза. И бакъонаш хилар, и маршо хилар, и цхьатерра массо дукха дика кхета шу цунах. Турца Ӏийр вацара, хьо цунах кхеташ вацара. Хаза Афганистан шаркъ долчу дӀавахана хир вара, Мавритани кхечанхьа, иштта кхуза хьабаьхкина Европера будулакаш бац. ХӀунда аьлла къаьхьа де, ас хӀунда аьлла тӀехь ши тилнаш кетӀур ма яра сан зарас бохуш. И къамелаш дарах и 4144 кхоьссина дӀа а дахийтина. Теттина, короче, ах хьадийш кхоьссина дӀа а дахийтина дац. Я бари, я не из вас, короче, бохуш, пайхамаро, кто живёт всегда среди многобожников, хӀунда аьлла. И ша дерг и кхоьссина хьара дӀа а дахийтина, прекрасно дика дойзу кхарна, маршо хӀун ю, ша дерг хӀун ду. Просто оцу бигдал юккъе олуш хаза бехк ма биллаш. Оцу юккъе а бахана, цу юккъера хьал ца бовлуш Ӏаш буй кхета тхо шу. Тхо а хилла шуьца оцу гӀурт юккъехь, аша мел чӀогӀа цу чу назад юха дӀаийзабарах, цунах гӀуллакх хир дац, цу бича юккъера хьалаваьлларг цу чу юха воллур вац шуьга. Шу а Дала мукъалахь хьаладогӀур ду цу чуьра шуна, иштта шуна а лаьа шаьш спасти дайта цу юккъера. Но просто шайн вовшах уже оцу будулакашех ийзалуш, аша мел бийцина болу гӀуртий вовшах, аша мел кегина болу паллий, аша байина болу нахий, подставлять байтина болу нах, дӀалийцитина болу зударий, аша къоман тӀехь мел лелинарг, шу задний йоций кхета вай, цунах а кхета вай, да. Уже оццул и гӀурт кега а бина, хӀинца ша дийцинчун бӀостанехьа дийцалур доций а хаьа вайна. Ну, ничего, иштта потихоньку гӀоле хир ю шуна а, Дала мукъалахь. Шу оцу юккъера хьаладогӀур ду. Шен хаза дечо ламаз дийр ду, шен ца дечо дийр дац, шен хаза нохчий и вовшах йолу марзо, адамал, и ша долу вай хаза гӀиллакхаш дац, уьш а хьан меттахӀоттур ду вай. Дала мукъалахь, Дала аьтту а бийр бу вай цу тӀехь. Вот иштта в этом направлении, иштта интерес ю-кх кхузахь ерг дац, кхузахь лелош дерг дуьйцург. Остальное, хӀокхара и цхьа тӀекхуьйсуш долу хӀуманаш, и цхьа хӀун аьлла, кхарна цӀа хьорш цӀа хӀунда ца боьлху, и вот цхьа хӀун аьлла, цӀа муха воьду цигахь хьо шишанаш тӀе а хийшуш. Хьо полностью, и шишанаш, аша хьахьоьхуш дерг, иза шишанаш дуй шуна прекрасно хаа ма хаьа, царел даккхий шишанаш ду аша дуьйцург дац. Цигахь дерг, цигахь долчул а в два-три раза доккха шиш ду аша дуьйцург. В принципе, цхьатерра жимма а доккха а цхьа шиш ду-кх иза. Иза шиш ду аша дуьйцург а, шуна а хаа ма хаьа и прекрасно. Только шу шиша, шу акъидаций, аша дуьйцучул и бурда яц, цуьнца догӀуш дерг ду. Типа, иза бен ма яц шуна разница. Ты хочешь то же самое, только хьайн идеологи, хьайн оцу хӀуй, улемаший, и кхоьшший цара дуьйцург, под это подогнать динарг, иза деза хьуна. А так сама идеология, само вот это образ жизни, само вот это насилие, насильственное там принуждение, оно никуда, это всё то же самое. Иза шуна мегаш, как бы, оцу идеологин мегаш ду, шуна мегаш дацара иза. Тот же Тузик никогда в жизни, я шу цхьа и Коран, Сунна дӀахӀоттор ду бохуш, и бурда юьйцуш дерш никогда цига оцу бурда юкъахь Ӏалур ма дац шу. Ӏаш хилча, аша хьагойтур дара иза цхьаммо хотя бы, цхьа къонах ваьлла хир ма вара, ша дуьйцучунна тӀехь чекх а волуш Афганистане или Мавритане дӀа а вахана, цигара селфи а яьккхина, Алхьамдулиллах, братья, вот настоящий шариат. Чё вы там сидите на своих задницах? А ну давайте все сюда, кхуза хьа а дуьйли, вместе будем отсюда устанавливать, закреплять нашу религию Аллаха аьлла. И хӀума гойтур дара аша, и дийр дара, шуна прекрасно хаа ма хаьа, и цхьа цигахь дерг, я шуьга такхалур доций, я лелалур доций. Иштта и нохчийн къоман оцу гӀурт юкъера хьалдаьлла цхьа надежда, цхьа шанс хӀитта мукъана дац. Цхьа жимма кхетам чу, хотя бы просто шайн и балаболить ца деш, Ӏатийча шу дац, тӀаккха гӀуллакх дора-кх аша. Оха шу потихоньку цу юкъера хьаладогӀур дара, спасти а дина шадерш. Шаьш спасти мукъана дайтийша дац, оцу юкъа и, как бы сопротивляться а ца деш дац оцу хӀуманна. Бетош дӀа а совцийна, кхин хӀуманна-м цхьа а кхуза пайдана вацара, уже Ӏовдал ваьккхина вахана дац. Короче, иштта вот такой комментарий дистхила. Маршалла ду, массаьрга, суьйре дика, цхьа ши ду, вистхила. Вистхила, вистхила, вистхила. ХӀу, цунах ац исламизатор вара иза, радикализатор, Абу Хьамза бохуш. Цо даритара шегара вай конституци, цхьа ши-кхо стаг эцна дӀа а ван, цаьрга скатать хьайа иза, кафиршка хӀун яр даг аьлла. Абсолютно цхьаллига, цхьан дешица боху дац иза, иза Латвичара, цара тӀаьхьо яьлла и конституция. А масийтта комисси кхоьллина, цаьрга Латвияг, Эстонияг, массаьрчарна юста а дуьстина, вайн мегча агӀо муха хир ю хьаьжна, иштта вовшах тоьхна конституци ю бахара оцу эксперто, Латвия Жалимус бохучо, конституционного суда хилла эксперто. ТӀаккха юха дукха пачхьалкхаш, гӀар яр окху дуьнен чохь развиться дина пачхьалкхаш яц бахара вай санна йолу праваш, чу язйина йолу. И вай санна права, вай санна конституци хилийта, референдум шаьш конституци юкъа цхьана хӀуманаш хила ца хуьлуш, усовершенствовать йиш ю бахара нехан, оцу европейский йолу, мировой пачхьалкхаш вай санна и хилийта. Вайнага хӀинца еш хила йолу дела, ма хуьлу усовершенствовать йина, шайнаг тӀехь даже яц бахара цара вай санна и конституци дика тайина. Массо а агӀор, массарна мегаш, массо а агӀора нахана атталлачу агӀора, дуьненна юкъечу меттиган гергарло леладан, кхин леладан, аттачунна усовершенствовать йина, вай санна конституци яц бохуш, и Жалимус бохуш вара. Баркалла шуна ду. Ца дара цхьа хӀума. Абу Хьамза бохуш верг воккха стаг ву ала йиш яц сан, хӀунда аьлча сан хенара стаг ву иза. Цхьа шо далахь, ши шо далахь, кхин хан яц тхойшинна юкъахь. ТӀаккха сан и баха цуьнга бакъо яц, хьан везал, цуьнан цӀе ца хаьа суна, Абу Хьамза олу-кх цунах, Умаров. Йицъелла-кх суна цуьнан цӀе. Харц дерг дуьйцу ахь. Харц дерг ахь муха дуьйцу? Тахана ахь боху, шуна еш йолу меттиг ю оцу цӀахь. Яц. Хьуна еш йолу меттиг ю цигахь цӀахь. Хиджабаш ю хьуна лелош, маьждигаш ду хьуна деш. Путин, и воккха паччахь хьан вогӀучу хенахь, о, гу буьххье, нам нужен шариат бохуш, ахь бохуш долу. И шариат доьхуш меттиг ю хьуна цигахь. И хьан меттиг ю? И цхьаъ ду хьуна. ШолгӀа, нагахь санна, нохчийн къам иштта хатта оьшуш дац, уьш иштта бага кхоьссина хӀума аьлла иштта. ДӀааьллачунна реза хир ду бохуш, сан къамел де ахь. Хьо а реза вац, оцу нохчийн къаме хаттийта дац, и тӀом дӀабаьлча, и дӀадуьллуш иштта, и кхаж тасийта реза вац хьо. Хьо хӀунда вац? Аша хӀинццалц варидашкахь дуьйна шарӀат лелош, хиджабаш лелош, хьан деана къам ду ма боху аша иза. Шу стенах кхоьру? И нах бусулба бац аьлла гӀерташ ву хьо. И нах бусулба дин, шариӀат цара тӀе ца эца кхерам бу аьлла ма хетий шуна? Хетий шуна цаьрга аша кхаж тасийча? Шуна и къам довза ма девза, цундела ду аша дуьйцуш дерг. Шу къамех хӀумма хатта гӀерташ дац, шу къам юха а цӀийла чу карчо гӀерташ ду. Шу цуьнан гӀуллакх хир дац. Шаьш лелийнарг, шаьш динарг хьовса а хьовсий, дохко а довлий, оцу шайн АллахӀе шайн къинхетам бар деха, шайн ламаш а деш, таппале шаьш долччехь Ӏад Ӏе, ма довла нохчийн къоман бале юха, аша динарг тоьур ду, Ӏад Ӏе. Со вели шуна, баркалла. Тур дара, сан, буьйса дика, маршалла массаьрга. Абу Хьамза шегара тӀетуьйхира, аьшпаш олу цунна, суна воккха стаг валахь, аьшпаш буьйцуш верг вац. И суна воккха стаг эр дац, къанвелла стаг эр ду, къанвелла хьо. Ахьа цигахь просто дӀа а еш, любыми доступными методами аьлчахьа, хьажахь цара вай дай боху цара барахь. Абу Хьамза, тхо нохчашна нах байа ца мега, нохчашна цунах жоп дала дезар дуй хаьа, аша санна налево, направо нах ца бойу оха. ХӀета АллахӀана тӀе а тойжий. Тхуна Дала бакъо ца елла нехан синош даха. АллахӀе дин дӀахӀоттош, цхьанне дин дӀахӀоттош нах байа тхуна бакъо ца елла. Ахьа хӀун дайцалле, Абу Хьамза? Хьо чу чохь дӀахӀотто гӀерташ дерг дуй? Иза дийца и чохь болтать ца еш, Абу Хьамза. ШариӀат дӀахӀоьттуш, зудчун дуьхьал зуда ян езар дийца. Это АллахӀе аят догӀу: раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного. Ну, аш лайш мичара бойур бу суна шуна ца хаьа хьуна нохчашна юкъахь. Вай лайш а бу хьан, шу АллахӀо буьйцуш. Это, Абу Хьамза, дин ма-дарра дийца вахай. Хьо демократи, дуьненан хӀуманаш дийца йиш йолуш ма вац. АллахӀе дин дӀакхайкхош ма ву хьо, и дин доцург ша дерг дуьйцуш ву, чу вахай, кхин кучу буьйцуш ву, къанвелла саг. ДӀадийца нахе шарӀ муха ду. Это, аш хӀокхо до Литвари, аш мичара деанера? Суданскинаг мегаш, литовскинаг, и хӀун ду? Суданахь дерг Делера ду дуй. ЧӀогӀа хаза ду, хьастагӀа дийшар оха законаш. ЧӀогӀа хаза хӀума ду нохчашна юкъахь дийца. ДӀадийца и, Абу Хьамза. Это хьайн хӀуманна тӀехь хила. Ма-дарра шариӀат дӀадийца. Литвара машен, Литвас юкъаяьккхина продукци, Европа, Германино юкъаяьккхина Мерседес, БМВ. И мел дика ю иза юй, мел дика хийла нах къа а хьегна, ойланаш еш. Тысячами, короче, нах подключить ца дина. Цкъа иштта еш машен, юха вуьшта еш. Металлаш, калит дан Ӏемаш, разный электроник развивать еш, массо а агӀо дац. Кел-келгахь, чӀуг яла, резина яла, кхин яла, развиваться дин, там, поколениями. И нах хьа тӀе а баьхкина оцу хӀуманна тӀе, вуно дика ша дерг дӀанисса а дина дац оцу технологешкахь. КхидӀа долу продукция хуьлу иза, кхидӀа долу юкъе йоккхуш йолу некъаш дала, строительная система яла, таможенная система яла, хӀуй, здравоохранение яла, и ша дерг заточить дина, выработать дина. И ша дерг дууш Ӏаш ма ду шу, хье нах, оцу Турцехь, оцу Европехь, и ша йолу эмкалш ца хоьхкуш, я вирнаш ца хоьхкуш. Оцу мел долу хӀуманна тӀе а хевшина лелаш, иштта выработать дина, иштта выработать дина закон ма дуй, конституция хуьлу, это всем по кайфу, там плюс-минус, массо государство ши цхьатера ма ю иза, плюс-минус, чуть-чуть там кое-какие-то ништяки под себя заточить дина хуьлу, кхидӀа шайга цхьатера ма ю иза. А хӀинца ваха хин литовский, цхьа хӀун яздинарг юй. Вот нохчийн къоман полностью мегаш ма ю иза, нохчийн къам ду цигахь руководство ца деш, нохчийн къам ду цигахь закон дӀахӀоттуш дерг. И Литвагара вай перекинуть дина, кхана лам Мерседес, БМВ за основу хьаэцна. Вай цхьа пачхьалкх чӀагӀа йина дӀахӀиттича, ваьш машенаш выпускать ян Ӏама дезаш ду вай. Ваьш, короче, кеманаш, дронаш, о дуьнен тӀехь мел дерг развивать дан дезаш ду вай. Кхечаьргара хьаоьцуш, цунах пайда а оьцуш. ХӀорш иштта ваха а хевшина литовский хьаэцна, эй, хӀун аьлла, хьан тӀера бедар, хьан тӀера кӀади а цу бедарах, ахь хьокхуш долу саба хуьлу, ахь мел лелош долу хӀума мел чӀогӀа хьо шатухуш ву со, хӀун аьлла, самый святой мусульманин ву со бахарах, хӀокху хӀара юй, хӀара телеграмми, хӀара американцаш цара юкъаяьккхина интернет, оцу Ӏуьрга чу гӀолла ваха а хиъна, луьйш ма ву хьо полностью хӀокхунах. Пайда а эцна, хӀара дика а карийна хьайна дац, хьан а хӀара юкъаяьккхина. Хьан буьйцуш болу идеологаш буй, цара нитӀ-итт юкъаяьккхина дац. Хьо санна на этом паразитировать деш, Ӏаш бу уьш, шайн туьйранаш дуьйцуш кел-кел. И туьйранаш вайна кел-кел придумывать деш, вайна хьан юкъа а туьйсуш, хьо Ӏовдал ваьккхина, со Ӏовдал ваьккхина лелина. Ша долу вай къам Ӏовдал даьккхина, тахана а лелош ду цара. Вай и хӀума хават деш. И ду кхузахь буьйцург, оцунах кхета веза, цхьа берийн къамел ца деш дуй, цхьа хӀун аьлла, литовский юй, ца литовский юй бохуш. Бехк ма билла, маршо, юкъара ваккхар ца. ИбрахӀим, ИбрахӀим, бехк ма биллаш. Со цхьа гӀуллакхала иштта аравала веш нисделла, тӀе хӀума Ӏоттаделлера вайна. Со хьо юкъара ца ваккха, иштта ладоьгӀуш Ӏаш вара со. Иштта со аравала Маршо вистхуьлуш вара, АллахӀ реза хуьлда, вай шимма дийр ду къамел, ца маршо дӀа чу кхойла. ИбрахӀим, и динна кефиршин телефон чу гуях кефирский интернет, вай ваша Билл Гейтс, АллахӀ, Дела, Иисус, Кришна, Будда реза хила цунна, вацахьара йиш яцара, ялсамане хьаша вой цунна, цо чӀогӀа гӀуллакх ма дина. ХӀокху чӀогӀа дийца дезаш дац ахь, Абу Хьамза, динна кхайкхамаш, хьо вообще йиш ма яц ахь. Это цхьанне агӀор хьо интернет чу зло ма йо, даджал ю бохуш, дуьйцуш нах ма буй шу, интернет даджал ву бохуш. Цхьа бӀаьрг бен гора, и вуй бохуш, шу цхьацца тобанаш и дуьйцуш лелаш ма дуй шу, телефон, экран йолу телефон даже ца лелош бу. Хьалха и телефонаш лелош дара нах ма бу аша тхов дӀа а бахьана. Цундела мегар дац, Абу Хьамза. Хьо волчу чӀогӀа а хиъна, хаза ара а волуш, и дин дӀа а кхайкхош, вола а луш. Это до микрофонаш дӀаяха еза маьждигаш тӀе, хьоьжучу нах бийша а ца буьтуш. Нехан чохь бер а хуьлу, цамогаш стаг хуьлу, Ӏа, мохь йоккхуш, кхаа-деа ур нах бийша гӀовттар гучу бацеш. Это уьш охьаяха еза, хаза момсар тӀе хьала а волуш, дегӀ дика хир ду, зарядка ю, хаза голос дика хир ду, хаза хоьуш молуш, перепелиный дика ду, мела ца деза. Это иштта шайн хаза АллахӀа дин иштта дӀахӀоттаде, ма. Хаза аьмкал, хаза ишак, пайхамаран уггар дукха езаш транспорт ишак, верблюд хилла. Это хьан сунна соблюдать де. Мес ша юкъ дӀасахьакха. Это шича яле, хьайга нохчаш яле тӀанагахь. Ваша велча вешин зуда дӀа а йига шайга йига. Ну, шай хьовсий шай, шу, ша дагадийца ма деза я дина ваха, шу за хаза момент ши иштта кхин тӀе хӀокху чухула дийца мегаш дац. Ара а волуш дуьхьал кхеттарг сацавеш цуьнга иштта, цуьнга охьа а хууш, иштта дӀакхайкхо дезаш ма дуй. Это, Маршо, хьан дайша юкъа даьлла, къинтӀера валла, иштта, дуьйцуш яра. Хьажа, хӀара ма ву, хьо лам чуьра, например, хӀара санна ма кхера, кхуьнан нах бац, хӀинца оцу лам чуьра нах, вай шира хӀуманаш дац, вай нохчий шира хӀуманаш лардина, нахах ву хӀара дац, бо тахана мелхиш хьожу со дац. Вообще цхьанна метта хьокхуш яцара цаьрга будулайча. Тахана мелхи дӀахецабелла полностью. Нормально, и шадолу, и шира хӀуманаш лара а деш, хьабохуш бу. Хьан оьцу а майстой, вообще дӀахецабелла, короче, дац. Нормально, шира хӀума лара а деш, хьабехкина хир бу. ХӀинца хӀара Абу Хьамза, вот возьми его, тоже цхьа шира хӀуманаш лара а деш, хьабохуш болу нах бац. Абу Хьамз, это чё такое вообще? ХӀинца цхьа шен кӀантах бӀабулуш, Абушки да ву со боху, кхета? Вообще, эхь ма ду и дийца хӀокхунна и санна долу хӀуманаш Абу Хьамза вахьа а хи. Доккха хӀума ду иза, просто хӀара вообще, хӀинца хӀара волу нах хи, хӀара цхьана хьавел меттиге, цхьа и шира хӀуманаш лардеш болу нах бац, царна юкъера хӀара Абу Хьамза аьлла арабский котамаш яц, церан санна дӀо шен кӀант цӀе а туьллуш, представь, шен са кӀант бохуш, дац? До того Ӏовдал ваьккхина, и он не понимает вообще, цхьа хӀума, вай сунна ду хӀара, вай цхьа хӀума ду хӀара. Представь, оццул осал хӀума вайн юкъа, вайн нахана юкъа долу осал хӀума шен доьзал, шен хьастабари, баккхий бебари нахана юкъа дийцари дац. Абу Хьамза, я папа Хамзата. Ты русский, понимаешь? Из русскости только умноженное через арабский, Ӏуьргол чакха а даьккхина, аллахский, Делан, короче, ценности шош я. Ӏовдал ваьккхина, Ӏеха вина русский хӀума через арабскую дырку чакха а даьккхина, хьан тӀе ма дина хьуна. Дуьйцург цхьа дош а хеташ, цхьа, о, со хӀун аьлла, мина. Наиб ю иза, вообще мощный наиб ма ю. Хьайн шира хӀуманна тӀера, хьайн хӀуманна тӀера, хьайн къоман хӀуманна тӀера хьо кхоьссина дӀавахийтина хьо, дац? И ты думаешь, вообще ценностеш, яккхий ценностеш тӀе хьалавела со на следующий уровень. Мел чӀогӀа технично иштта наиб бехийтина кхуза, дац? То есть вообще там уже хуричить деш дац цигахь. Не понимают люди, что сан кӀант хӀун аьлла, Хьамзи папа ву со. Долу дуьнен дац Абу Хьамза, папа Хамзата, понимаете. Вот у меня сын, машаллах. Мне это по сунне не стыдно. По-русскому. Если бы я говорю папа Хамзат, это стыдно мне, а арабский бультул культул Абу Хамза, когда я говорю, о, вот это уже ценности. Иштта Ӏовдал бех бу вай, алло. Бехк ма билла, маршо. Висталуш. Вай нохчий къинхетам бац, вай сица деза бу. И бу вайн новкъа ваьлла, кху меттехь. Цхьа ду, ош цу тӀе гуьйцучу, дага ма догӀу, хӀора ни, ош юьртахь цхьа ши, ош халат, и чоьш да. Цхьа дела ши дӀа, къахетар кху хьан, бакъдерг, сен дукха болчарна къахетар кху хьан. Дела, хӀун дийр ду цуьнан олий? Ӏад тӀе совца аьлча, ва хӀун аьллиг хьой, Алла, шайна цхьа тобанаш буй, белар тӀаккха Ӏад бе. ХӀинца тахана шаьш типа цхьа алсам девлла, моьттина хан, хӀинца уже доккха дестан Ӏамал деш бу, дезахь, ца дезахь, хӀоттур дуй, Аллахьан закон. Ва, и вай къинхетам бац, и марха боху къоман. Вай и дог цӀаналли, тешамми, яхь, и Къинхетам, и хьойза къоман марха, а хьокъехь ца хета, Дела воккхалора тахана, и нуьцкъ шайга хьабагӀахь, просто бат хьалааттийта ма яц, цхьана а бат и хьал вай кхоьллина, Делора гӀаттийта яц, вай хьама. Цундела, и хӀинца а цхьа хаза дийца гӀерташ, иштта хӀумаш ду кхин уже, кхета хӀинца, хӀинцачул кхо-диъ шо, кхо шо хьалха дага ма догӀу вайн хьалха, муха дийца вай. Тахана уже цхьа жима лар баьхкина нет-нет, Делан пурбанца. Иштта цхьа ямаш насихьа ма ду кхарна деш хӀора дийна. Лар бохуш бу. Ну, вай хӀун боху? Нуьцкъ кара бахийта мегар дац. Бовла бохуш, забарна. Шу нохчийн къоман цӀий Ӏано гӀерташ делахь, шунаг, тӀаккха Ӏенар ду шуна и, цунна тӀехь цхьа а шеко яц, шуна и дагадеаний хьай, нохчийн къомо шу тӀедуьтур дац, шуна хӀокхо боху, муха элира, иццехь пуччаш биттара нах. Аьшпаш буьттуш вара хьуна къанвелла саг, Абу Хьамза. Ахьа нохчийн къомо тӀом ма, уьш беллаш, АллахӀан дин дӀахӀоттош, дин лардан белла элира. Шу нах, шу коьртана могуш дуй шу? Мила вара цигахь? Дера вацара, цхьа да, цхьа дин дойуш ма вацара. Иза пӀелгаш тӀехь багара балбан ламаз деш нах ма бацара, иза юха Абу Хьамза хьо. Хьуна эхь хета а хетий, видео съёмкаш тӀехь хьажа, цизерг шайн петтох, шайн гӀалгӀа болуш, нохчий обычный кӀентий бу-кх, уьш бу, къоман уьш. Это, хьуна мичахь гина цигахь? ХӀокху дӀа охьайиллина конституци, и шайн юкъара низам, шайн нохчийн низам, шайн мегаш дерг дӀахӀоттар, шайн къомо къобал диннарг, доцург отторгнуть деш, шайна ма деза шайн низам дӀахӀоттар, шайн маьршо дӀабелла бара и нах. ШолгӀа тӀамехь шу и шарикат-бурикат дича, хӀун дира шуна, Абу Хьамза? ХӀун хилар шух, нохчийн къомо букъ тоьхча, нохчийн къомо шу лар ца, шуна яа хӀума ца латтича, шу дӀа а ца лоцуш хилча? Хетий, шуна гӀортача опора нохчийн къам ма, шуна букъ тӀехь нохчийн къам дӀадаьлча вайна шуна хаьа ма хаьа шуна хӀун дира. А? ДагадогӀу, Абу Хьамза, шу леха а лоьхуш, дойтучий, доьлчий ца дуьтуш. И хуьлу къомо букъ тоьхча, Абу Хьамза, хьо харц вуьйцуш ву, хьо доцург дуьйцуш ву. Ма дийци ши туьйранаш, шуьга нохчийн къам кхин Ӏехалур дац, дӀаделаре. ДӀаделаре, АллахӀо бохий, пайхамаро аьллий, асхьабаша аьллий, пускай дӀа а гӀой цу Ӏарбаша, хьайн халат тӀе вон, йов, чу ваьшша, хьайн цӀонги кхаччалц, голаш кхаччалц даха, хӀума ца боху. Ну, нохчийн къоман ца деза хӀума, Ӏарбо цхьа а хӀума ца деза тхуна. Церан мотт ца бе, тхуна святой ца хета, тхуна тхайн мотт хета святой, Абу Хьамза. Суна нохчийн маттал безий, сийлахь, цӀений, чӀогӀа моттий ца хета суна дуьнен тӀехь. Это, суна нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, нохчийн дайша охьадиллина долу хӀумал святой хӀума деана аьлла ца хета кху дуьнен чохь, я догӀур ду аьлла ца хета. Иштта кхоьллина хӀара къам Дала. Тхуна мегаш ду тхайн дайшин хӀумаш. Тхуна тхайн дайшин цӀераш мегаш ю. Цара шайн юкъаметтиг лелийна йолу тхуна иза а мегаш ю. Тхуна хӀинца хӀара русский халиф дӀавахча, Абу Хьамза, тхуна Ӏарбо бидахуьйсу халиф ма ялийна тхуна тӀехӀотта, ца оьшу, Дела реза хуьлда. Вайна хаа ма хаьа цунах, хӀун фатва еана, фатва хьаяийтина бохуш, хьо тхо Ӏарбошна кӀел ду, хӀан-хӀа, Абу Хьамза, хьо кӀел вижа хьайна луъучунна дӀа а гӀой, тхо кхин цхьанний кӀел ца дуьйшу шуна. Некъаш цхьаьна ца догӀу. АллахӀ реза хуьлда, Абу Хьамза. Хьо гена ваха а ца веза, хьайн цигара гӀаш дӀавахча, шортта ю хьуна паччахьаш, дӀагӀо, Дала некъ табойла. Дала нийса новкъа ваккхийла, хӀан, Абу Хьамза. Давай. Хьан дика хуьлда, марша Ӏойла. Тамашийна хӀун ду хаьий шуна? Нохчичуьнга хьо нохчи хила хӀунда ца лаьа бохуш, объяснять дар ду-кх тамашийнарг. Цо мел дуьйцург, мел дийцинарг, нохчийн къомо цкъа а тӀелоцур доций, шайн, хӀоцунах, шаьш жима бале долу ма дуьйдалахь, шайн нохчийн къомо дендерг шалшер хууш ву и накъост. Этот разговор рассчитан на внешнюю публику. ЛадугӀур долчаьрга ду, дуьнен гергахь перевод яхь, спецслужб, турецкий спецслужб перевод яхь, американчехь, кхечарех, хӀорш къоман юкъ, вай къоман юкъ, вай къоман дакъа ду моттийта гӀерташ ю ваш, показухаш ю. Кхин цхьа хӀума дац, ша дӀа олуш дерг радикально, нохчийн къомане Москвахь байракх хьалто еза боху къамел лартӀахь хетий шу цхьанний? И мел чӀогӀа Россия вовшахваьккхича, цо цхьана регионан тӀелата ницкъ бу нохчашна. Я цхьа Ӏовдо нохчи гӀур ву цига, и Москва хьаяккха. ХӀун ю юьйцург ала? Когда поют деньги, умолкает музыка, боху, да. Кто платит, тот и танцует девочку. Цо иштта шега руссо гӀазкхи спецслужбаш ала аьлларг боху, цо кхин цхьа хӀума ца боху, цо а ца боху, я ЗКС ца боху, я Тумсос ца боху, я Финляндехь хиъна Ӏачо ца боху, я Францехь хиъна Ӏаш волчо ца боху, хӀокхара стопроцентный русский нарративаш хӀокху дуьненна дӀахаза дезарг дӀа а хозуьйтуш юьйлалла лелаш ю шу. Вай кхоьллина Делора шуна мархана дер ду шуна, шуна чӀогӀа балан дер ду шуна. Дела воккхавар дер ду-кх, Дала мукъалахь, и шуна гур а ду шуна. Шуна дукха дика хаьа, и дийца ца мега. Нам лучше Россию, ах, хуй захватить, хӀинца телла ахь, хаза дийцича шу кхечу Абу Хьамза, хӀинца нана бохкунарг телла, хӀинца и хьожа дӀайолуш яц Меркель. Это телла аша. Мы первый. Эцу Турцехь ву-кх хьо, гена ваха ма ца веза, удугал га а ца го хьо. Удугал вистхила, юха телий вай аьлла, вовшахкхетий. ХӀин Березовский меттан спонсор шайна лохур хир ву аша цигахь, Патрушев. Хьуьш вацар, вацарий? Кхочуш жима къоман кӀелдуьлча ца дуьтуш аьлча, хӀокху Абу Хьамзин видеош хьалайохур ю гӀазкхаша дуьненна дӀагайта хьовсал, хӀорш тхуна Кремль тӀе Ӏаьржа байкъа дӀатоха гӀерташ бу аьлла дуй. ХӀокхара Путино аьлла долу, они вот халифат строят бохуш, Путинан задача продолжать еш ю кхара. Кхин хӀумма дац. ХӀокхеран нис Путине хьадолу багара дош дальше дӀакхоьхьуш ю и Абу Хьамза, кхуза Европехь мел йолу и гезарий. Цигахь цхьа а хала ойла еш хӀумма дац. ХӀуман ду, и церан цӀе йоккхуш яра интернет, син цӀе йоккху. ТӀе а хоза, прям переводчик вуьллий ховшан, Ӏаш бу моьттан. Нохчийн маттан уже Ӏам хир бара Патрушевн бортникан хаа хир бу. И ма-дарра дийца волий, ша дӀайолуш ю хьан шайга. Ой, шу де уже гуш ма, шу дӀагайта йиш ма ю шу хӀора. Оцу нехан цхьа жимма кхетам хилчарна аша хьалха дийцинарг, тахана дийцинарг дӀагайта шу ма-дарра гучудолуш ма ду. Даже вист а ца хуьлуш. Шу видеош яц, иштта хьа а йохуш ю йора. Аша цу вайн дийцинарг, хӀинца дийцинарг дӀа а хӀоттуш. Шу халиф Путинс хӀун боху а, юкъа а кхуьуш нагахь халиф Путинс нисдо моменташкахь хӀун бахара. Просто картина ду-кх. Со вист ца хуьлуш соьга нахана дӀагайтур дара кхара, хӀинца и хӀума Ӏамадеш ву со, иза компьютер тӀехь Ӏемаш ву со. Аса ша, ну, аса кино йоккхур ю шуна. Шуна ла Абу Хьамза, хьо главный ролехь хӀоттур ву аса. Но Хосюртара ахколе, Турцехь хьалаваьлла подвал яьккхина. Латта маликаш дӀадаьхьна эр ду вайшимма. АллахӀан ницкъ ма буй, маликаш тӀехь мича даьхьна ца хууш, латта дан, латта дукха латта ма дийзи, но не суть. Нах ца Ӏехало Абу Хьамза хӀинца шу, АллахӀо. То в это не поверит человек неверующий. Ца теша тхо Абу Хьамза, вижина Ӏаш стаг вац, цунна тӀе а хиъна, цхьана коьрта жов етташ, самаволу багахь металлический, тхо шу дебил шуна ца вац, шуна нохчийн къам. Шуна ма чӀогӀа Ӏовдал хийти тхо. Аша хӀун йийци, шуна действительно, хӀара къам шуна бакъал атта хета. ТӀаккха кху къомах хуьлу шу, шайн къам иццал атта а хеташ, кху къомах муха хуьлу шу? Дела воккхалора дац шуна цхьа а нохчий шайн къам иццал атта хеташ, иццал туьйранаш йийца мегар ду моьттуш. Шу ша дӀахаьттича шаьш дац шу цу АллахӀах дезаш я тешаш, динах вообще цхьа хӀума соблюдать деш, цхьа аят, цхьаъ вац шух. Мила ву шух? Афганистанехь, бусалба дин долчохь Ӏаш цхьаъ хьан связи валийша, мила ву? Дера вац шуна цхьа а АллахӀо бохург деш, тхоьга-м де боху, хӀара къам-м хьийзош ду, хӀара де боху, шаьш цхьа а деш вац шу. Хьан деш юкъа делахь суна, окху таханлерчу дийнахь, окху нохчашна тӀе а хӀоьттина, нохчийн маршонна дуьхьа цхьа дош аьлла волу керстаг вуй, и хуьлийла Новодворская, и хуьлийла кхинаг, хуьлийла кхинаг, кхарел нохчий бу-кх суна уьш, валлахӀи бу-кх, кхарел нохчий бу-кх суна, и гӀазкхи балахь, кхечу къомах балахь, американ валахь, Ӏаьржаниг валахь, нохчийн маршонна тӀе а хӀоьттина, цхьа дош олуш верг. Бац хӀорш. Вай стойка до литовец ву-кх, вай къоман хӀума ша дерг хууш, дойуш, охьа а хиъна, Закаев, ах сахьтехь, шен цхьа бериг санна объяснять дича, хӀара чӀогӀа вай хьекъал, отец шарикатской демократии ма ву хӀара вай. ХӀокхуьнга охьа а хиъна, литовецо шен суд ваь волуш, шен массо законаш дойуш, дуьнен тӀе мел долу низамаш дойуш, лелаш волу стаг шега иштта аша дийцахь цунна гӀуллакх хир дац цунна аьлча, хи-хи-хи-хи аьлла, вела а велла, хӀокхо кхидӀа гарза волуш ву кхара типа. Вукхунна гарза вала ма ца ло, Закаев, хьо хӀун юьйцуш ву цунна, хьан бат хьалааттош а ма хаьа, хьо саннарш цунна тысячами ма хезна. Это, Закаев, хьо мила Ӏехо гӀерта? Хьо хьо Ӏехош ву, Закаев, хьо нах Ӏехош вац. Хьо хьо Ӏехош ву хьайна успокоение цхьа. ХӀан, цунна гӀуллакх ца хуьлу. Просто 20 минут, 19 минут шега. Цхьана эшшара, иштта ду, хӀара ду, хӀара, шу конституци дика яра, шу цу тӀе юха ца деза, аша исламский хӀумаш дийцахь, цунах гӀуллакх хир дац хӀума бохуш, воллуш ву и леррина. Представь, вай къоман бала ца хилча, цхьа дӀаяьккха, шаьш цхьа дийр дара. Шен нехан хан драгоценный ма ю, охьахиъна. Хьайда, кхин проблемаш йоцуш ма ваций. И гӀиллакх шега хӀоттича, хӀара ваша а ца веш, и вукхо 20 минот яц шега дина къамел. Вообще ваша а ца веш, и кхо. Маршо, хьажа, хӀокхеран хӀумаш мел цхьатера ду, хьажа. ХӀокхеран байракх хьалай йиш йолуш яц хӀокхара бохуш йолу дуьнен тӀехь. ХӀокхеран динна хьайн доьзалчу охьахиъна дийца йиш йолуш дац, хьайн охьахиъна, хьайн дега ялсаман ам яц, ялсаман ам яц. 92-й годера конституци литовский ялахь, и любойчу хьалха йилла йиш йолуш ю, но 97-й годера хӀокхеран уголовный кодекса хӀокху дуьнен тӀехь цхьана дена хьалха йилла, адам долу адаман хьалха йилла уголовный кодекс, цхьа хӀун яздина, головкаший, хӀун яздина, мин яздина, медицинский йолу терминаш юкъахь яц и терминаш, дац? Вот хӀокхеран хӀо дуьнен тӀехь адамех тера мел доцуш долу хӀума чу а деана, и хӀокху нохчийн къоман тӀехь хилла бохуш дац, и эхь ца хетар, и дукха суна новкъа дац, и хӀумаш вай лелийна, и хӀумаш вай дийцина бохуш. Тахана охьа а йиллина, шайн уголовный кодекс йийца йиш йолуш бац уьш, шайн дин дийца йиш йолуш бац уьш, хӀокху дуьнен тӀехь и шайн байракх хӀара ю аьлла, нахана юкъахь дӀахӀитта йиш йолуш бац уьш. ТӀаккха и адамаш хила баккха цара нохчийн къомех бах и тӀаккха? ХӀа, дика ду. Лицемераш хила боху аса, шаьш санна лицемераш. Кефираш цхьаъ дуьйцуш охьахуу вай. Юха нохчийн маттахь вай хӀун аьллинг, вай всё равно вай ицци ду 2002 год. Кефиро хаьттича, Закаев, вы придерживаетесь Конституции 92-го года? Абсолютно, олу. Юханера дехьа нохчашка вай, иншаллах, 2002 год Конституци вай юха доьрзур ду. Вай, Закаев, хьо тӀаьхьа хьо поддержать муха ву иза? Хьо хӀара ву тхо нормальнаниг муха ала деза аса цхьамма хаттахь кефиро? ХӀара чӀогӀа хьекъал долуш ву тхо. Иштта, короче, хӀокхо цхьаъ дийр ду боху. Дера дийр дац ахьа. Хьо аша йийца, аша мел динарг дац, цул а нана боккхуниг туьйхуш ву хьо. Последний шанс ю, и утопить еш ву хьо, Закаев. Долу хьадала дезаш долу ахча дуй, миллиардами долларов, нохчийн къам 50 лет вообще хӀумма дан а ца деш, хьан дезаш ма ду. Шайн психологаш балийна, шайн садаӀа а, шайн книгаш йоьшуш, лингвисташ беш, учёныйш беш, инженер, врачиш беш, нохчийн къам восстановить ца дан дезаш долу, хьадала дезаш долу ахча дуй, и ца далийта гӀерташ лелаш ву хьо, къам кога а хӀоьттина, Закаев, хьо кхин хӀумма а деш вац. Хьо кхин цхьа хӀума деш вац, хьо а вац, я Абу Хьамза, хьо а шу ша деш ду цу гӀазкхаша дуьйцург. Хьо Абу Хьамза бохург а ца хеза хьо. Просто и муха эр ду ала, тӀе хача ю, голаш кхаччалц охьаяьккхина. ХӀара Россия хьаяккхо гӀерташ ву, как бы нам другие народы с нами согласятся, мы лучше сделаем из них мусульман, построим. Хьо хӀун построить ву гӀерта, хьо мичахь ву? Это хьо мича хьолехь ву? Дохий а Ӏаш верг ю иза юьйцуш. Кадыровн рекламина вели, вай тӀе хьо Европехь Кадыров ву моттар ду, Россин президент. Это Кадыров, Кадыров, личный враг Кадыров. Юха Кутаев хьавеана, мы хотим алмазы, якутский газ. Собар дайша, нах, къомах нах ма белабайша, придуркаш шаьш ма ярал цаьрша, шу хӀун эр ду? Шуна тхо ма дӀайойла хӀумаш хетий. Собар дайша, хӀара корта тӀе а лелийш йолуш къам дара муьлххачу къаман хьалха, шу нах йоцу хӀума совцахьара. Собар дайша, цхьа а шарикат яц, бури къат яц, цхьа а Ӏарбой законаш дац, цхьа а Ӏарбой мотт бац йоцу. Аша яхьа а яхьна бесплатно хьуьжарш йина тхуна, нохчийн мотт шина сахьтехь луш бац тахана а кӀирнах школехь. ХӀета. Шу тхо мотт а, тхо гӀиллакх а, тхо массо а хӀумане садукъ дина, шу къомкъарге кхаьчна шу къоман. Къам ша муха даха деза а ца хууш, просто ша Ӏуьйранна араваьлча сарахь чу гӀоле ша сена тӀехь лела веза ца хаьа цу стагана. Цхьанхьа конституци ю гӀазкхийн, вукханхьа Ӏарбой Аллахьан закон ду юккъерчу, вукханхьа нохчийн, стаг муха лела веза? Собар де, цунна хаа ма ца хаьа ша хӀун дан деза. Просто хьера ма даьккхина аша нохчийн къам. Кхин цхьа хӀума тӀетухур дара аса хӀинца дицдалле. И цо аьлла долу хӀума дарий, и конституци дуьхьал тӀом ца бина аьлла долу. Первый тӀом болуш. Хьан везал, Абу Хьамза? И конституци, оцу Маршо Ӏусман бахар лартӀахь, лакъад джаакум деша стаг ца карош, ламаз деш, ца деш, шайн уьш сигаьрка йолуш, юха боху аса, шайн тега долуш. Маршонна ара а бевлла дина дара шуна и хӀума. И тӀом дӀабелира, и тӀом дӀабаьлча, Ӏаьрб махка кхаьччи, хӀокху дуьнен тӀе массо а махка кхаьччи, нохчаш баккхий а беш, чечен, чечен бохуш, массо а меттехь оцу къонахаша и хьадеара. А хӀинца шу бусалба вежарий буй, юха шолгӀа тӀом болуш шуьца хилла болу. Цара хӀун боху хаьий шуна оцу нохчашка? Баха моьтту-кх царна. Шу оццул даккхий дина долу шу нохчий хӀун дина, шайн ден хӀун динарг хьалаца боху-кх эцу хьан Ӏаьрбоша. Кхетий? И дина-кх аша нохчашна. ДӀабахана нохчаша шайна цӀе яккхийтина хьуна дуй, нохчийн хӀума хьалха а даьккхина лелаш болу. А аша ден хӀун динарг лаца алийтина-кх нохчашна. И алийтира-кх цара. Действительно, цара добиться дина. И ду на весь мир цхьа бидӀа хьожа йогӀуш, вообще хӀун ю ца хаьа, цхьа къотӀалгӀа хӀума яц, цхьа маймалах тера йолуш, цхьа хӀума ю халат а, коьрта йовлакх а тина. БидӀа хьожа йогӀуш, суьйли ю кхуьнга и хеттарш луш шега. Это, что вы, и алийта деш ма дуй, ваша хаттар, хӀара суьйли ма буй, шаьш ала ца баьхьа, шайна и бага хӀума тахана а тохар йихуш. ХӀокху хьокхуьнга олуьйтуш ду-кх. Чоьш святой ма ву яра, Ӏарбо ма ву, веза стаг ву, шу варе ден наӀалт яьтира. Шуна, шу Бану Хашимашна, шу къурайшичашна обратно дӀахьажош ду, и тахана чу хьаваца, вай Ӏарбо маттахь, иншааллахӀ рахьман. Вай хӀора дин царна чу деттар ду кхин Абу Хьамза. Хьо реза вацахь, хьуна а деттар ду-кх вай царна детташ дерг, хьо цаьрца вахахь. Это, дӀаделла шуна тӀера бохур ду-кх оха. Иштта, аша муха ду охьа а ховшина, оха нах йоцурш, аша муха боху, дин, къом, къам хьахош, пускай хӀун я дин. И шу вообще лартӀахь йи шу, нах йи шу. Вай кхоьллина Дела вара, аса и багахь мел йолу церг охьатосуьйтур ма ю цуьнга со тӀекхачахь. Это аша и циггахь шуна и мотт хууш яц, шаьш къахьде, Аллахьа леваш, лоьмаш, цицкаш, шаьг ма яра шу, дӀасаенца шу цигаш юьйлалла лелаш ма ю шу, хӀора дин. Сом цу агӀор лелаш вацара, и тӀулган дан охьайилла оьхуш ду шу, и вола окху нахаца, тхо хӀун юьйцуш ву, тхо къоман цӀий йохуш, гӀалгӀай къоман цӀий йохуш, вистхила цхьа а вац шу цигахь. Нах яц шу, кхин цхьамма дац шуна ала хӀума, нах яц шу. ТӀаккха шу нах ца хилча, шу нохчий дац бохург ду. Нах яц шу. Шаьш дацахь дац аьлла, Ӏа тӀе шу кожа, хӀокху къоман дукъ тӀе дӀадовлиш, хӀокхунах цхьаъ дийр дара дечара. Это шу, нах ма Ӏехабайш. Микрофон дӀае, микрофон дӀае. ХӀума хазахеташ ший, ца везаш ший дуьйцуш дац, цунна Дела воху, да, доггам эца. Шу къомах деш ца, шу нах яц аьлча, суна цхьа иштта хӀума ду аьлча, суна ца хета, шу дин къомах деш дац. Шу дин къомиг хоттуш хӀума доцуш, шайна луъург юьйцуш дуьйладала лелаш ду. Да, шу нах яц аьлла, суна сайн магги иштта нормально ду моьттуш ву-кх сайн, сан хьекъалехь. Шу сан полностью, сан роддах, сан тайпанах, тхо нехан, шайн уьш гӀиллакх долуш, шайн дин тайпа тукхагӀа долуш ма хуьлу, шу цхьанне тайпанах тукхагӀа деш дац. Тхан ала йиш йолчо шуна ала мега моьттуш ву-кх сан, шу нах яц, шен ала йиш йолччуьра. Возможность йолччуьра ала еза сайн, хотя бы шу нах яц. Шу кара власть яхьа догӀу, цкъа охьахиънарг санна вистхила йиш йоцуш Ӏан везар ву. Маршо, маршалла ду массаьрга хьуна. ГӀо деш аса эр ду-кх уьш нах яц аьлла. ХӀунда аьлча шайн къам духкуш йолу хӀумаш юй? Нах яц уьш. ХӀунда аьлча Удуговга хаттар хир дара-кх вай. Удугов и Березовский секретарь Совет Безопасности волу стаг вуй? Совет Безопасности хаьа-кх вай. И хьуна декхар вара, я ахь цуьнга ахча деллера, я товар доьхкинера? Я цо лаалуш дарий цо? ХӀун доьхкинера, къам дара ахь доьхкинарг? Я хьуна ахча хӀунда луш дара? Тем более до дӀахӀиттийна герзаш цара нах босуш. Хьуна тхо кица догӀун дӀадогӀу хьуна, хьалой ахь ахча аьлла дуй, иштта ма дай. Къам доьхкар, аккха. ХӀара Сулеймановга. Комбайнаш доьхкар, хӀара ю, комбайнаш. Сулеймановга, ахь цхьа гелганхой бийцира-кх, гелганхой жамаӀат бу. Гелганхой жамаӀат хьоьца тӀом бина а йоцуш йолу, цхьа хьан первый тӀем, цхьа тӀом бина а воцуш йолу. ХӀара тӀом дӀабаьлча, первый меттах бойла бара уьш. ХӀара тхан юьртара и нах, и дош, хӀара мел и хӀумаш вер и цхьа. Эцу Сулейманов тӀе а хӀиттина, Новолак, эцу границехь тухучара чу а бахана, тухучара юкъа эцу прямо граница кхин дехьа а ца бахана, тухучара чу а бахана, цигахь йина хӀума а йоцуш, трактор а, машен а хьаяьллина, хӀара Сулейманов оцу тӀехь, хӀокхара къийса а къуьйсуш. И ши машен а, цхьа Ауди, семёрка а, поле тӀера тракторист ван а воссина, трактор до цуьлкаш еш волу. ТӀаккха хӀокхара къийса а къийсуш, и хӀунда яьллина аша аьлча, и трофей ю бохуш, хӀара ма ву къийсина, суна дага ма доьцу. Юха тӀом баьлча, и трактор, трактор меца, и ши машен ю, кхо машен ю. Кхин дӀахӀоттий цхьа пекъарш, но цхьа могуш боцуш болу, цхьа нехан тупик еш болу, церан уьйтӀе а хӀиттийна и машенаш. Юха и суьйре Ӏедал да а деана, и нах цара дӀабига а хьийзош, юха нах гулбеллуш могуш бац. Гуш буй шуна, хьовсийша кхаьрга бохуш, уьш дӀа ца бигийта дуй? Питана бу уьш дӀа ца буьгуьйтуш? ХӀорш действительно могуш боцуш болу хӀара нах а, уьш лачкъа а йина юха церан уьйтӀе а хӀиттийна, нехан уьйтӀа дуй? ХӀара джихад деш нах бу уьш. Цундела бах ас и, эцу Березовскийн декхар вара те Удугов? Цхьа гӀуллакх, я пополам 50 на 50, я декхар волуш цхьа хӀумаш хила ма дезий? ХӀун яьккхина кхо? Но вайн цхьа хӀума хаьа къам доьхкиний. Турцехь ву иза. ХӀара Абу Хьамза. ХӀара эцара хьо доьналла долуш, ахь цхьа дӀа а ца вийций, мотт а ца тоьхна, хьо дика чекхвелла хӀинца. Хьуна мире а туьйхира оха, лелла хӀинца дӀаваха мегар ду аьлла, дӀавахийтина ву те хӀара? Адрес муха ду те? ХӀокхара тӀемаш деш, соьмаш деш, нах кидать беш, вайна хууш ма ду, и ахча да а дууш, уьш цхьаболу наха дууш а долуш. Шайн доьзалш мел йолу агӀор дууш а долуш, цхьаболчунна патарма эца а доцуш хила ма ду хӀара. ХӀара гина ма ду. ХӀокхара да а дууш, действительно, дуй? Юха бовда а бойду, юха циге бовда а бойду, и канал юй ахчана тӀе а кхочуш, и ахча хьа а ца кхочуьйтуш, но жима ца даийта ца болура шуна, хӀунда аьлча вообще кхочуьйтуш ца хилча. Гучудер ма дай, хӀокхара лелийна хӀумаш хууш ма ду. ХӀара Абу Цамзи, хӀара Сулейманов, хӀара Зака, хӀара Тумсо, 800 дуй, миллион мичара даьлла хьуна? Хьуна чӀогӀа удачный ву стаг ву хӀара, коьрта жов кхетча хӀума ца хуьлу кхунна, 800 ду, миллион доккхо. ХӀара чӀогӀа хьан ван кӀентий бу. Вац, со кхаька хьаьжча, ва вац вообще банканаш а дехьош лелаш волу. Дера вац суна. ХӀара гезий. Но цхьа хӀума ду, суна угӀа дийр дарий хаьа суна, сайн къам ца дохка. Горгамаш хьакхур яра ас. Горгамаш юй, хӀунда аьлча суна кхуьнан тӀехь туху къам доьхкинчарна со хир воцу де. А горгамаш хьакхар суна, делахь, и ма доцу хӀума ду аьлла, суна цхьаммо тӀехь туху ма дац, яс хӀумано бен тӀехь тухур дац. Но къам дохкар дуй, непростительно хӀума ду. А уьш къам духкуш, уьш къахьега лууш нах бац, уьш болх лууш нах бац. Аппетиташ яккхий ю кхеран бакъдерг аьлча, но кхана ахча деза. Керста пачхьалкхашкахь Ӏаш шариӀат деза, кхана кхеран цхьа а хӀума. Со вешан нах бац ас, марша, ахь бохучун дела хьуна поддержка, со вешан нах бац, уьш нах я яц. Эцу къоман юкъехь уггар яс йоьллу хӀумаш юй, уггар яс йоьллу хӀумаш. Кадыровна тӀехь хӀиттина хӀумаш, хӀара хӀумаш юй, къам духкуш йолу хӀумаш. И къам дохка а дохкий, цу тӀехь хене йолуш йолу хӀумаш юй, уьш. И духкуш дацара, хӀокхеран цхьа хӀума хир яцара, шу ма хир яцара. Просто им повезло, и до, и къам дуьхьал мостагӀа а ваьлла, цо хӀокхарна ахча до. Вуьшта хӀокхеран мах бацара, хӀокхеран 3 рубля хир дацара кхеран. ХӀара нах и дийна, дина ма ю хӀара хӀумаш. Ас тхан юьртара элира ас соьга, иштта, ваду, и дош шена гуш яра, ша двухэтажный подвал шена Ӏийна ма бу, чохь наручникаш йо. Ша Сулеймановна уллехь вега гуна. Тхан юьртара адамаш и дош илларг вуй. Двухэтажный подвал чохь наручникаш йо. Сулеймановна уллера стаг. ХӀорш цхьаьний ма бора, Сулейманов хӀорш буй. Къобалдой ахь, Сулейман? Сулейман, нах идбар муха хета хьуна? А? Сулейманов, муха дуй? А? Нохчий яц хьуна, гай. Аллахе къурбанца. Аллахе къурбанца, дукха шаьш. Нах идбаш ял. Ар уду госма, цхьа завод, фабрика, заводехь, фабрикехь цхьа нах болх бийр болуш барий? Аша ца бахь цхьа нах болх бийр ма бара шайн цӀерах хене болу дуй? А шу цӀен лела хӀумаш яц, аша нахана а ца бойту болх, гой хьан шу гезарий. Ахьа эхь эр дац, аса а эр ду, марша, хьо цхьаъ аьлла Ӏийр вац, аса а эр ду. Дакъа суна а доху, газ, газ ю аьлла дуй? ХӀокхара нах баха ма ца биту, хӀокхара Делан неӀалт шуна хиларш. Шу гезарий. Дала мукъалахь, хӀара сайн ницкъ ларбийр бу аса, но шуна дене са тӀе, са 67 шо кхачахь, шуна дуьхьал вала, Дала мукъалахь. Лета ницкъ бац, герз тоха ницкъ хир бу шух со шуна. Дала мукъалахь. Велис. ХӀорш нийса балахьара кхарна уллехӀиттам хала дацара, ветеран. Но хӀорш нийса боций гушшехь, Кхана кӀела вуьйжам маста яц сам лично. Дика ду аьлла, ас къобал дийр дац. Яц, Абу Замзи вид яц, цуьнан тӀемало хилла вид, юй, тӀемало цхьа хуьлуш а кепара, меттан шерий воцуш, шен цхьа дуьйцург, цхьа шерий нис ца луш, цхьа яхь-яхь йолуш, юй, шера верг хуьлу, но хӀара санна, хӀоккхул веста а виста, вид йолуш ца хуьлу тӀемало, хӀара тӀемало хилла вац. ХӀорш доцу тӀемалой бу бохуш, цхьа лелла нах бу, тӀем тӀехь ган ма гина вайна. Суна дукха гина, соьццал лелла вац, ган ма гина суна. Хьо цхьанна хьоьдучеран вац а вохуш, кхин хӀума дочеран вац а вохуш, доцу цхьанна лелаш дуй, ган ма гина вайна. Доцу цхьа дӀаваха хьоьдучеран, кӀадвина кхераме долчеран. Мила воху? Мила воьду? ХӀорш гина ма ю, доцу цхьанна тӀе а хойшина, Ӏийна ю хӀорш. Дуккха ма Ӏийна хӀорш, до, мажош шина лечкъаш Ӏийна, цхьаберш кхера а кхоьруш, хӀунда аьлча шолгӀа тӀом баьлча кхоьруш дуй, хӀун дийр ду ца хууш леллаш бу. ТӀемалой бош лелла а бац уьш. До гӀазкхаша къеста ца вина. Хьо до рекламаш, шолгӀа, первый тӀем тӀехь рекламаш йина, шолгӀа тӀом балале до рекламаш еш, и жамаӀ мажош шина тӀехь нах, и спискаш, сарташ, съёмкаш дӀаелла. Юха, юьрташ прочёсывать дочеран, аша харцо лелийна, цхьа наха шу дӀадийцина, шен тӀехь харцо лелийча дуй аша, дӀадийцина шу хӀара вара, аьлла, шен тӀехь ца дуьту, мостагӀчунна делла шен ницкъ бац, цхьа мостагӀчунна кӀолле дӀа олу цо, хӀунда аьлча ахь харцо йина цу тӀехь. Хьо еха маж йолуш волу, хьо бусулба волу, хьо махкара беш волу, цунна уже бир-бар хуьлу, хӀунда аьлча ахь шена йина йолу харцо го цунна. Хьо цхьана стагана харцо еш ю, хӀокхахь нийса а хуьлуш, хьо лелар вац. Шу иштта хьалаьцна ду шу. Шу тӀемалой хилла лаьцна а дац шу. Хеташ, хӀара тхан юьртара Яхьъя боху тӀемалой хилла лаьцна вац. ХӀара тӀемалой хилла вац и. Болтать дина стаг ву и. ТӀом баллалц болтать дина, тӀом баьлча ведда лелла юха кара вахана. Шен уллехь беш байийтина, шен карах герз а долуш кара вахана хӀара. Вай эццал ялсамане мерза а хилча, ахь ма йиццара, ахь ткъе маьждигехь дуьйцуш дага ма догӀу суна. Ялсамане совгӀатана, аьлча и тӀом совгӀатана ду, джихад ду бохуш, хьо хьале совгӀат делча хьо кара хӀунда вахана? Юха цаьрга мире беттича, турма чохь хьан мире беттича, хӀун лелла? А? Юха хӀетахь Турци хьаена дуй? Шайх, какой ты шайх? Хьо санччан шайх ву, хьо санччан. Хьо къонахошна хӀумма а яц. Хьо санччан дуй, хьо цхьа шаьш хӀумма а йоцу хӀума ю, царна цхьа хьалхавала, цхьа стаг веза, хӀунда аьлча хьалха йовла хӀун е, билча агӀор ерза еза а ца хууш, цхьа гезаре хуьлу. Царна цхьа хьан мила ваьлла хьалхавала, ай, юкъа цхьа тӀех аьлларг, хӀун мега хьалха волу, сом лой, хьалха воккху цхьа шайн цхьаъ. А, олий. Эцу гезаре шаьш дӀакхе, хӀумма а яц, царна хӀумма хаьа ца, я доьналла дац, хӀун дан деза а ца хаьа, цхьа хӀума олий, тӀехь хӀуьттуш. Вот эцарна ву хьо, но хьо къонах нохчийн кӀентарш, хьо хӀумма а вац, хьо цамза а вац, хӀара зака а вац. Эцу уллехь волу Ӏели-Паш подвал чуьра араваьккхина стаг ву аса. Суна уьш гина бу. Эцу уже кхоалгӀа позици ве, шина дукъ тӀехь Ӏийна кхоалгӀа позици воьдучийн, хӀара подвалашка Ӏаш бу цхьа а хӀума дина а доцуш. Уже шина дукъ тӀехь Ӏийна. Уже и шолгӀанаш я дукъ ца бохуш, первый дукъ тӀе цхьаберш ца бохуш, шолгӀачу тӀе кхидерш ца бохуш. Вай хӀокхаца, со хӀокху лелалур бан вац со. Уже йо эцу третий позици дӀавахча, цара шайн подчинение, делахь, шун подчинение, шоьга использовать вайта. Со шун уллехь ву шуна, со кхе дӀавер волуш вац. ХӀара подчинение хӀара бохуш, аша лелош йолу ямартло суна кӀорди, начальник сектора ву, хьо начальник сектора вуй? Ву. Со хьуна накъост ду-кх, аьлла. Соьца долу берашца со дӀавер волуш вац, хьуна тоьй, аьлла. То подчинение, не подчинение, нет, уже надоело, со уже кхоалгӀа меттиг ю со хьавена, аьлла. Суна накъост хилча тоьй, аьлла. ХӀумаш дац уже, тӀем кӀорда дина хир хӀуманаш юй. ХӀара, уже кӀордийна хӀара хӀумаш юй, товарищ. Юха и болтать деш. Ахча мичара луш хилла Удуговна, секретарь Совета Безопасности. Уьш нах лечкъош, арш хьоькхуш, дикарш летташ делла нах ма бу уьш, гуш ма ду хӀокху лелийна. Цара завод, фабрика мичара луьр ю? Цига завод, фабрике цхьа пекъар балха гӀур вара, шен доьзал кхаба. ХӀокхарна ахча долу, хӀокхарна луш догӀуш бохкабелла дела, хӀокхарна завод, фабрика ца еза, нехан бала бац кхера, хӀокхарна луш ду, хӀунда луш ду, шу йохкаелла дела. Кхера халкъ бала бац, халкъ цӀарах къамелаш дан ца деза. Велли со. Мела ветеран. И мел дийцинан чул тӀе иштта комментарий дац, мел еса хӀума хила еза, ша бахьанехь дац, нах беллий хууш, нахана зулам хиллий бу хууш, паргӀат дац кхидӀа вехаш волу стаг ма чӀогӀа дӀаяьлла ма лела. ХӀо Давид, ю кхин цхьа тӀом, джихад юьйцу тӀем, хӀо Давид. Аш шу тӀом бина нах ма дац. Шу тӀом бина нах ма дац. ТӀем хӀо Давид, ю шариат дуьйцу, Швеце ваха вуй, кхечара ваха вуй, эхь ца хета кхарна. Шу нах, шу нохчех бешаш бац, шу нохчийн Мотт бу, но нохчех цхьа а хӀума дац кхеран, связь яц кхеран, къомаца дог лозуш бац уьш. Цара гӀиллакхаш ца деза, эцу Ӏарбойн гӀиллакхашца и дохуш дац, ахь нохчийн гӀиллакх ца деза. Суна Ӏарбийн гӀиллакхаш, ас сайн гӀиллакхаш цкъа дуссуш дац. Дохуш долу дац, со сайн гӀиллакхаш лело дезаш ву, со нохчи ма ву. Хьо муьлхачу къомах ваьлча, ас нохчи ву эр ма ду. Я бусулба ву, я араб ву бохур ма дац ас. Со нохчи ву. Юха ас цхьамма шега ледар хӀумаш яьлла, и до нохчийн яьсса хӀума яра эр ду, бусулба вара эр дац цхьаммо, и нохчийн яьсса хӀума до, вот идиот. Чеченец. Мусульманин эр дац, чеченец эр ду. Любой чу, немцо вала, гӀазкхи вала, украинец вала, чеченец. Ахь хӀокху бусулба хуьлуш, вукхунна нохчи хуьлуш, шу цхьа хьан йоцу хӀумаш юй? Нохчи цӀе бехъеш, цунна вистхилча. Ну, жима ала олуш ца хилча, дуй, хӀокхарна хаза а дуьйцуш, хӀара хӀумаш яц. Юха шайна иштта хӀунда олуш, вай шу, аш шайн ка даьлча дийр дерг гуш ду-кх шу, арш хьоькхур долуш, тӀулгаш детташ, шу деш, аш лелийнарг гуш ма ду. ХӀара тхан юьртара долу автомат дитинарг гӀала юккъехь. Конечно, юха цхьа ваша дӀавуьгу, хӀара юкъ, хӀорш го бе, хӀорш байина, хӀорш тӀемалой хилла ма бац, дийцахь дуй. Юха до цхьаъ трактор хьаялийнарг юьйцур ву-кх шуна, трактор хьаялийнарг вуй до, туька тӀехь юш хьаялийна, тахана Кадыров балхах вара. Уже 10 шарах шен отслужить дина, шен ахча хьа а етта, Кадыров балха вахана хӀара юха. Новолакхе а вахана юха, тӀом баьлча, тӀемало хила ма ду чекхвала. ТӀаккха юха Кадыровчу дехьа болуш. Оьцу вертолетана тоха ца ваьхьнарг цхьа а, хӀорш ялх стаг. Масийтта Кадыров балха вахана ву. Цхьаъ до гӀали чохь. Дела, ветеран, цхьа цӀена нохчий дог долчу къамел а тера ду. ХӀара и шадерг, гонахь дерг, и шадерг лама хала хир ду хьуна, да. Дагна ницкъ чӀогӀа хир бу. Иштта хӀумаш хиларх. Йохкалуш йолуш дукха хӀумаш хиларх нохчийн къоман. Буьйса дика хуьлда шу. Делера салам маршалла хуьлда шу. Хезаш ма ву со? Хезаш ву, марша вогӀийла. Ша дерш могуш-мегаш Ӏаш хир ду шу. Дала Ӏойтийла. Массара аша дуьйцуш дерг хаза а ду, дика а ду, юьхькӀам болуш а ду. ХӀинццалц а вайна муьлххачу агӀо вешан нохчийн хӀума дуьйцуш делахь, цу тӀехь вайна харцо а ца гина, вай юьхьӀаьржа а ца хӀиттина, вайна тешнабехк а ца хилла. Вешан нохчийн хӀуманна тӀехь Бехк ма марший, могуш вогӀийла. Делера салам маршалла хуьлда. Вай цхьаьнгге хӀума бохуш лелла а дац, цхьанне керта хӀиттина а дац. Вешан Ӏадаташ лардан а гӀиртина, вешан дайшах деш а ду, вешан наношах деш а, вешан йиша-ваша а, вешан лулахоший массо а агӀо ларам а беш хьа а даьхкина. Тахана цара хӀу дийца, вукхара хӀу дийчи, мукъа дийчи дац, тахана шуна шайна гуш ду иза дац, шаьш шайн нохчийн хӀуманна тӀехь дац арадевлча адамар ю иза, арадевлча эс тӀехь юьхькӀам хуьлий гу шуна. Га а гина шуна. Шу дайша а гайтина, шу шичош а гайтина, шу йиша-вашо а гайтина шуна и дац, и нохчалла бохуш долу хӀуманна тӀехь юьхькӀам хилли, хир буй, ца хуьлуш, ца дуьсий, и тахана эс дине тӀе а даьккхина, вукху агӀо даьккхина, вукху агӀо даьккхина, хьалха а дийцина, жима хьехавала мега шуна, гечделаш суна. Иштта цхьа гуттар чувалар ца нисло сан. ХӀокху хӀуманна тӀехь сан вистхилар дагахь сан хьелуш хилахь, гечдар доьху шуьга. И цхьа муха эр ду иза, цхьа со стороны цхьа хӀумаш тӀелаца, и хӀумаш тӀе а деана дац, уьццул галдевлла маца леллера те вай дац, цхьа со стороны вай наха хьехамаш бан маца леллера вай, мичахь хиллера вайна и дац. Вай цкъа цхьанне керта хӀиттина а доцуш долу, цхьанне керте, цхьанне лулахошна тӀе хӀиттина, тӀем хӀиттина вай. ХӀумма а дохуш лелла а доцуш долу. Вешан лула нах бехкача, и Дагестан, и ша егга а дац, догӀу персидский, хӀунех динчара, калмыкаш, малмыкаш, хӀунех динчу, и ша яра империш хьа а йохуш, цара шайн лайш буьтучу хенахь, эс лайшца а ларам беш лелла нах дац вай. Церан хӀуманна тӀе а ца гӀерташ, хӀунда ца гӀиртина вай? вешан Делах тешаш долун дела. Эс Дала кхоьллинарг ша кхоьллина долу хӀума нийса ду. Дехьа болчаьрга, сехьа болчаьрга, Ӏилма долуш берш, аша олу. АллахӀ Дела олий. АллахӀ вара шу. Тхан Дела ахь дуьтухьара аша. И санна нийса цхьа а вацара шу. И санна бакъ цхьа а вацара шу. Дац, шу шаркъа а деш, ширкъа а деш, вуй и цхьа хӀумаш юьйцуш дац, цхьа и хӀокхеран ширкъий а ца девза хӀокхеран, хӀумаш а ца евза хӀокхеран, хӀу ю а ца хаьа дац, цхьа нохчийн маттахь объяснить ца до хӀокхеран дац, хьала булю, буля, булю бохуш дац, и цхьа хӀумаш дац хӀокхе юкъе а яьккхина дац, и мажа кусокаш йина дац, шайн мохках жоп ца луш, шайн хӀумах жоп а ца луш дац, АллахӀ бохуш хьа а баьхкина дац, тхоьгара Дела дӀаваккха гӀерташ. Шу хьажа йогӀург ду иза дац, и бакъдерг дацахьара, тхо тӀехуьттур дацара шуна, и бакъдерг ду тхайниг, адамалла ю иза. ТӀаккха и Делах тешар тхан чӀогӀа ду. Шуна ца хаьа и Делах тешар муха хила деза. ХӀунда аьлча шу АллахӀ уццул чӀогӀа ца хиллий дела. А тхан Дела чӀогӀа ву, и маслахьте ву, цунна шадерг девза цунна, шадерг хаьа цунна. Цундела тхо цуьнан вортанаш ю, тхо цуьнан лайш дац. А шу АллахӀина лайш беза. А эца АллахӀо хӀунда ца кхуллу? Кхуллур бац аьлла хета шуна и лайш, шу шортта кхоьллина цо, шу АллахӀо. Шу шортта ду тахана, дахьа дилла меттиг йоцуш дац. ТӀаккха, кӀентий, муха эр ду иза? Хьаста, хьалха дац иштта цхьа дуьйцуш Ӏедал дара сан и дац. ИбрахӀим, дехар дара сан, со хезаш стаг волу массаьрга дехар дара шуьга. Делахь дуьйгӀа шуьга. Бу суна ца го, суна ца хета, сайн и 92-й годера конституци санна, сайн адам маьрша дер ду аьлла а ца хета суна. Я кхидӀа Ӏар дахар церан цӀанлур ду аьлла а ца хета суна, и ца хилча. Эс тӀехь мелла а и пропаганда делахь, и хӀуъ далахь дац, чекхдолу хьовсахьара, тахана тӀе вешан тӀе мухӀар а тоьхна хӀума дара вай иза. Антитеррор, ахьа юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, вукхо юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, и вешан хӀума чекхдаккхийтахьара аша. Вайн юьхькӀам хир бара эс тӀехь. Эс хӀуманна тӀехь чекхбевлла бара вай нах, беллаш, хӀаллакьхиллаш, чубоьхкинаш, Ӏесапе хиллаш, кхиберш эс хӀуманна тӀехь. И хӀума маьрша ду бохуш, тахана цхьаъ вац цунах вешан. ХӀора бусулба ю бохуш хӀара хӀумаш, вайн нохчийн мотт буьйцуш йолу хӀара варраш, хӀорш а ца беша эцу хӀумах. И вай баккъалдерг дара иза. Вайн кхана Ӏуьйрина, вай берийн берашна карор дерг и дара. Эс тӀехь чекхдолу, Дала ницкъ лур бу вайн, хӀунда лур бу вайн? Вай нийса новкъахь далахь, ца лойла дац цо. ТӀаккха и нийса некъ, и цхьаъ и бан я суна ца го, тӀаккха и сайна ца гуш хезаш дац, шуна гахьара бохург дац сан и дац, суна и ца гуш хезаш, кхин агӀо гайтахьара суна, кхин агӀо ца гох суна. Я эца агӀо ца го суна, вукху агӀо ца го суна, суна и цхьа агӀо бай ца го суна иза дац, и гахьара, аша гайтахьара дац, тӀехӀуттур ма вара со. И бусулба дин тахана дуьйцуш арабевлла лелаш берш, и цуьнан боршалла, цуьнан деналла гойтуш далахьара, цу тӀе а хӀоьттина дац, тӀаз аьлла яккхар ма вара со. Дац-кх и борш. Дац-кх и къонахалла. Дац-кх цигахь самукъадала я боршалла царний, я ийман царний чекхвала агӀо яц цигахь. ТӀаккха и тхан Дела ву. Эс тхан Далла тхуна мага а мегаш дац. Хьажало, хӀара тумсо гӀер, хӀара мумсо гӀер. Тахана тхан Дела яккха ца лаьа цхьацца болчарна. АллахӀ олу цара. Тумсос олу АллахӀ олу. Шу АллахӀ, шуна вовза а вовзале. Шу АллахӀ, дӀо, Мухьаммад пайхамар, ва валле хӀокху дуьнен чу тхайн Деле а волуш хилла нах ду тхо. Тхо ду иза, тхайн бӀовш йолуш, тхайн маьхьсеш йолуш дац, тхайн татолаш долуш, тхайн ирзонаш долуш Ӏийна нах. Тхо ду и, тхайн хӀуманна тӀехь чекхдевлла нах. Тхо ду и, лайш ца хилла нах. Тхо ду и, милла верг бер цхьана элий долуш, хӀокху дуьнен чохь дехна нах ду тхо. Дехар ду тхо кхидӀа. Аша тхуна юккъе мел юкъ, мел даккхий лайш, аша юккъе баржа барх дац, цец а девр дац тхо. Тхуна хаьа, тхайн Дела вуй, и бакъ вуй, и гӀарчӀел вуй, тхо цуьнан лайш доций, тхо цуьнан вортанаш юй хаьа тхуна. А шу шайн АллахӀе лайш йолуш дац, чекхйовлийша, борш хилийша, эс тӀехь чекхйовла, и борш шу муха хир ду, лайш шу хилча дац, шу догваллий лайш хилча дац. Дога, шолгӀа тӀом болабечу хенахь Турци дӀаяхана, шоьга баьхна шуна, дехьа хьаяьхкина, Европе хьаяьхкина, шоьга баьхна шуна дац, и мажош, и татолаш дуьйцу дац, вахьа кхиссина, йойда дӀайса а йойла, хӀинца тахана шу бераш ду, ара а девлла дац, и маж кусок шиттина дац, цхьа кӀентий хила лелаш, тхан кӀентий, тхан шишой, тхан мехчой, тхан лулахой. Байийтира аша, хӀаллакам бийр бац хьуна аша уьш никогда в жизни. Тхуна уьш дагарбевр бац хьуна, тхуна хуур ду хьуна, муха тхайн берашна объяснить дан, муха лела деза хӀокху дуьнен чохь дац, хӀунда аьлча тхо тхайн Делах теша. Шуьх, шу АллахӀах тешам бац тхан. ХӀунда бац? Борш хӀума аша цхьаъ хьагайтина доцундела. Гайта делира шу и. ХӀунда ца гойту аша и? Шу и доцундела ца гойту. Къана Ӏуьйрина, шайна хӀун юьхь къам хиллера дуьйцур дарий аша, шайн нохчаллий тӀера а девлла, шайн бусулба динехь ара а девлла, Европехула, Азехула, Западехула лелла долу дац, шайн нохчалла а доцуш дац, шайн бусулба дин тӀехь арадевлла долу хӀун юьхь къам хилла шуна? Мичахь хилла шуна, маца хилла шуна? А? Шуьга дийцина дер дац, ну бакъ ду, кхана Ӏуьйрина дац, шуна моьтту, хӀара иштта чекхдер ду, шу керта догӀур ду шуна хӀара. Шу керта яцахь дац, шу квартире чу кхочур ду шуна хӀара. Шу квартира яцахь дац, и догӀу унитаз чу кхочур ду шуна хӀара. Шуна дуьтур ду моьтту хир ду хӀара, дуьтур дац шуна. Жизни бакъ дац шуна шайна дуьтур ду. Тхан берийн бераш дуьтур дац шуна. Тахана тхоьгахь ницкъ бацара, тхоьгахь ницкъ бу шуна. ХӀунда бу гӀайгӀа шуна? Тхо тхайн Делах тешан дела. Тхайн Дела хӀуманна тӀехь дац, адамалла ю иза дац. Тхо Франци гӀолла чекхдовлу шуна, тхо Германи гӀолла чекхдовлу шуна, тхо Западе гӀолла чекхдовлу шуна, тхо Украина, Мукраина, мел йолу меттехь тхайн адамаллий царний чекхдевлла ду шуна, девр а ду шуна кхидӀа а. ХӀинца тахана Украинехь вахьа а хевшина дац, оха итт чу а даьхкина гӀаза, и догӀу селхана мажош вахьа кхиссина йолу церан кӀезий дуй, уьш ду тахана хьалакхиийна, цхьа а гӀазот йийр яц, цхьа а хӀума йийр яц, тахана Ӏа тӀе, шайн цӀа го ца бойуш дац, Ӏа тӀе а вале дац, тхан нах халкъ ца беш, гуттар а тхо ду аша дойуш, шу цӀа леш дац шу, шу бераш дац леш, шу дайш бац леш, тхо ду аша гуттар а дойуш дерш дац, хӀунда дой аша? Тхо борш долу, тхо борш хилар хӀун ду хаьий шуна? Тхо майра хилар хӀун ду хаьий шуна? Тхо Делах тешан дела. А шуна ца теша. Эцу шайн АллахӀах ца теша. Шайн АллахӀах теша далахьара дац, шу майра хир дара шуна. Дац шу майра. Хир а дац шу майра. А тхо-м ду. Тхо дала а майра ду тхо. ХӀунда? Тхайн Делах тешан дела. Тхайн Дала тхайна юьхькӀам бийр буй хаьа тхуна, цундела тхо дала а ца кхоьру тхо. Тхуна и кӀезиг ду. КӀентий, шуьга массаьрга ладугӀуш ву шуна. Дехьа-сехьа дац иштта, муха эр ду иза? Ара а ваьлла дац, ара галдаьлла, дехьа-сехьа чам боцуш ду хӀара. Ну, факт ю шуна, вешан хӀума бай, чекхдер дац шуна, хӀара дац, хӀокхаьрга мел оьздангаллаш лелаяхь а дац. Шуна массаьрга дац, шуна Дела реза хуьлийла. Шайн нохчий хӀума дезаш делахь, шайн нохчий хӀуманна тӀе а хӀиттина, шу арадевлла делахь, шуна хаа деза шуна, кӀентий. Йохьарий, шуьга а боху шуна дац, шу цӀа а хӀуьттур дац шуна юьхьӀаьржа. Шайн марзхошна хьалха йохьарий шу юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна. Шайн кхечарна хьалха шу шайн нохчий хӀуманна тӀехь арадевлла делахь, Западехь лелаш делахь, Европехь лелаш делахь, Ӏаьрбошна хьалха, американцашна хьалха шу юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна. Шу французашна хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна хӀокху дуьненна тӀехь. Шу ша верг, нохчи ша ву бохуш верг, шу юьхьӀаьржа хӀитта меттиг бац шуна хӀокху дуьненна тӀехь. Шуна массарна а Дела реза хуьлийла, шайн нохчаллий тӀехь дац чекхдовла. Дала ницкъ лойла шуна, Цо лур бу шуна, шу нагахь санна шайн нийса некъ бу аьлла, ара а девлла лелаш делахь, и нийса некъ бу шуна адамалла бохуш дерг. Дела реза хуьлийла ладогӀарна. Нашо, вахархо. А хьо чӀогӀа дӀатесира тхо, стенга лелаш вара? Марша могуш волу, вахархо, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, аьлла дешнашна. Массо а хӀуманна реза ву. Я конкретно. КӀентий, шуна массарна Дела реза хуьлийла, иштта цхьа агӀонаш нисло дац гуттара а, иштта цхьа чувалар ца хуьлу, иштта вистхилар ца хуьлу. Факт ю шуна, дац, шуна шаьш чувствовать деш хир ду аша, аша арабаьккхина болу некъ юьхькӀам болуш бу шуна. Вешан нохчийн хӀуманна тӀехь арадевлла ду шу. До селхана томар вай бийцина болу обургаш бац вай, хила болу. И вай геройш шайна приписывать беш, арабевлла уьш. Царна моьтту, и санна кӀентий хир бац я бац. Бу шуна уьш. Шуна юккъехь бу шуна. Шу лулахь бу шуна, шу кертахь бу шуна уьш. Ши хӀуманна тӀехь чекхволуш волу адамаллица вай юьхьӀаьржа хуьттур дац шуна. Шуна хуур ду аьлла хета шуна. Суна хета-кх, Деллахь хета-кх. Шуна массарна юха а боху ас, Дела реза хуьлийла шуна. Одежду перед отцом. وأيضا ينبغي على البنت ألا تلبس لباسا فاضحا أمام أبيها. Некоторые молодые девушки с красивой фигурой носят обтягивающие брюки и короткие топы. Выходит к отцу так одетой. Отец тоже молод, может соблазниться, не дай бог. Если он её обнимет или поцелует, дьявол может искусить. Призываю девушек не носить неподобающую одежду перед отцом. Хоть он и отец, нельзя носить обтягивающее и не оставаться наедине, не сидеть вдвоём в комнате. Пусть рядом будет мать или братья, пока девушка не выйдет замуж, даст Бог. МашаАллахӀ, чӀогӀа хаза хӀума ду дийца, миччанхьа дийца мегар долуш. Хьехам бара цо бинарг, я хӀун дара цо, в общем, хьал ца бийца цо. Сиа ду. И дений, йоӀанний юкъе даже веший, веший зуда йолчо, ваша волчо, и шер дуьйцур дацар вай. ЙоӀ, да цхьаьна Ӏан йиш яц ца бах цара. ХӀара шуй я мукъа дац. БидӀа жо Ӏарбой ю-кх. ХӀин шен Делан неӀалт хила шуна, Дела дац. Ас хӀокхо аьлларг аьлла. ХӀоттош ву. Дела кхел яйта. Уважаемые россияне, скоро я стану президентом нашей страны. ИншаАллахӀ. И вас ждут очень большие перемены здесь. ИншаАллахӀ. Мила ву, хӀара вацара, Тумсо вацара, и нийса хета суна хӀинца, и бохуш Ӏаш ву-кх со, хӀокхо боху. Дуьххьара нийса дерг элира. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. ХӀара кхетта ма вац цо. Я, кстати, в тот момент был. Кхетчо тера ду и Тумсо, кхетта ма вац цо. Цхьа акхунаш, обезьянаш нах бу моьттуш, бу-кх и нах, да? Запустил лайв в Инстаграме. Каждый дийнахь гал мел даьлла, гал мел даьлла, да, цхьа чу тухуш. Аш хӀинца ша дерг гучудаьлла ма дац и вайн, да. Запрещены ваши матери, ваши дочери бохуш, дийца ма дуьйцу цара. Свободе цецдилла сих ма ло, цецдилла сих ма ло. Кхин и цецдалла шорта. Хьакхожур ду шуна. Он был подо мной. ГӀазкхаш ца дуьйцу и хӀума даже любой меттехь. Оццул и адам цхьа вай, цхьа хьакхарчий ю, уьш дӀайуьйлу хӀума ши бохуш, да, цара ца дуьйцу оццул хӀума эхь ду и Дела. Оцу хӀун нах бу те Ӏарбий? فاسقا يشرب الخمر ويزني ويلوط ويظلم ويفعل كل منكر إلا الكفر، فإنه لا يجوز الخروج عليه، بل تجب مناصحته ودعاء الله له. Диччан девлла а вай, тӀаккха девллай. Суна ца лаьа, хӀара, короче, суна мегаш дац, хӀара суна мегаш ду. И каждый, короче, создаёт свой ислам. Так, Ткъа ца хуьлу до хӀара дӀатоттуш, хӀара схьатоттуш, на следующий день важа хьан воху, так, хӀокхо дӀатеттинарг юха хьа а тоттий, хӀара дӀатеттинарг юха хьа а тоттий, хьатеттинарг дӀа а тоттий, так, третий день важа хьан воху, короче, так, хӀокхара шиммо, короче, дӀатеттинарг, схьатеттинарг, хьатоттий, схьатоттий, раз, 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 короче. Иштта ловзуш Ӏаш бу-кх уьш. Каждый по своему усмотрению. То есть, хьайн воспитание юй, хьо чу диллина цхьа кхетам буй, диканиг, вониг, кхидерг, хьайн нохчалла дуй, хьайн нохчалла санний, короче, в каждой семье кхин цхьа нюансаш, цхьа моменташ хуьлу, короче, иштта, уже тонкости, уже пошли такие детали, тонкости, атомы, на атомном уровне. Иштта кхетам санний, короче, хӀара тӀелаьцна, хӀара по-любому, цара хӀун боху, цара по-любому хӀара тӀелоцуш ду, уже тӀелаьцна. Они не собираются отталкивать её ни в коем случае. Кху муха дала иза. Но цара хӀун до? Хьан тӀелаьцна, но цигахь, короче, цхьа пал бу, короче, ну, и тӀелаьцна, цхьа хӀуманаш дӀадаха деза. Цара хӀун до, короче, боху, боху, стиральный машина юй, цу чу кхуссий, цхьа ши, короче, ши пачка порошок чу кхуссий, цӀана а дой иза. И дин дуй, и хьан оьций? О, хӀинца суна мегаш ду хӀара дин. Иштта понятие шу церан. Хиъний шу, аса? Иштта ду-кх церан, ца хаьа суна. Как-то так.